Wanau o mātou loto I le upu o le ola. Whetalai mai le alie Ia mātou langona. O te alu pea Te whinanga loai. O te whaia le alie Whetalai mai. Ua nau o mātou loto I le upu o le ola. Whetalai mai le alie Ia mātou langona. O te alu pea E whinanga loai. O te whaia le alie Whetalai mai. Whetalai mai le alie Sei whaaro molongo lau whanau I le upu o le ola. Le upu o le sa o tonga. O ai se o mawhatia Ua na o e te silafia O le tamata poto E whaalogo mataia. Tatala I o utalinga Ia o langona. Tatala mo ule loto Ia o utalia. Whaailoa mai le ala O te samaliai. O aulei le alie Whetalai mai. Whetalai mai le alie Sei whaaro molongo lau whanau I le upu o le ola. Le upu o le sa o tonga. O ai se o mawhatia Ua na o e te silafia O le tamata
O te whātara whātu i le tunu ule nei tai au fau o tātua ulia le whaai unga o nei fo i masina o ke topa lo nā so muni muli tolu sutasi. I o le si ufonga neo lo mua na mtali fo ila na tautua le nei tai au. Lo mai au tātua sānu ngā lotu o le ataita ia le sunga i le whaifiauto ina sunga le whawhirenga Reverend Aufanga Whawhia ma wala i wau mai le kalesia whapotonga ki Usiano Samoa Cannon Creek i Polirua. Ia leo na usi mai loa le whafonga. Ala maia Samoa, tātou atu whatasi lumo le atua, ala le tātou tāpo inga whale ainga o le nei fuitai au fau. E alofa fua mai, ma alofa muti muti vale mai, le ali. Te lingese lona tō sā, te le fo i lona alofa. O lo anga le mai le li i mea uma, lona alofa muti muti vale fo. Ua iana mea uma na fai. Tātou pesi. Ua o vivi ma Whawhetai Iesu i loa lofa mai. Lofa mai. O loa lofa wanauna o loa lofa e tu mau. O loa lofa wanauna o loa lofa e tu mau. Lo maliu pua puanga moa uia sawa i lunga e via e whawava o lo fa e tu mau. E wila wa mio e whai ua e sisila lo fa mai. Malo alofa wanauna lo alofa e tu mau. Malo alofa wanauna lo alofa e tu mau. Lo maliu pua puanga moa uia sawa i lunga e via e whawava o lo alofa e tu mau. Ua mutula walofa mai ua tu sama se punava. O lo alofa wanauna lo alofa e tu mau. O lo alofa wanauna lo alofa e tu mau. Lo maliu pua puanga moa uia sawa i lunga e via e whawava lo alofa e tu mau. Ua o fia lele atu nei Iesu ia mawai pea maoe. Ma o vivi e whawava i lo alofa e tu mau. Ma o vivi e whawava i lo alofa e tu mau. Lo maliu pua puanga moa uia sawa i lunga e via e whawava lo alofa e tu mau. Whaita wino le tusipa ia, mai le whengenga tuai, pe ona whaatulanga mai le tusi whaita wasa o le whakasa, lau tusi o salamo i se lau whas fulma le ono.
whaitawina le mua e whangata mai le whaupueono. Se la mo e se lau fast food ono, mua e whangata mai le ono. Whafunga maia, nisi nei o whionga pa ia le tua. I au tau vi atu i le lii, lo wanga ngai, i e vi atu i le lii. O te vi atu i le lii a o wola, o te whaipesenga i lo watua, a o tu mau le ola nei. A o tau te whātua tua i a lii, po le whānau o tangata, e le o iai se ola tanga. E alu eselo na nganga, e fo iatu i le ele na iai o ia. E whaamatia i le lava aso o na mana tunatu. A mui ali tangata o iai le atua o Iakopo e whai mona fisoasoani. O iai lo na whaamoe moe i le ali i lo na atua. O le na whai le langi a atoa ma le lalulangi. O le sami ma mea uma o iai. O le na te tausia le whaamaoni e whaavavau. Ia e whaamnuia mai le atua i le tātou. Whai tau ma whaalongo i nisi nei o nā whionga pa ia. Whai a te e pēr le vi inga e whaavavau. O se whasoa whale anganga mō tātou. I nei whuitai au fou. Lo whape mai le whai upule lima. A muia le tangata o iai le atua o Iakopo e whai mona fisoasoani. O iai lo na whaamaoni i le alii lo na atua. Mana tua utua o le nei aso. Whaamaoni o le atua. Whaamaoni o le atua. A muia le tangata o iai le atua o Iakopo e whai mona fisoasoani. O iai lo na whaamoe moe i le alii lo na atua. Alo iei peale na tua wao le vai aso. Sa vavali ma le atua i le loto maulalo. O le whaapupu ina lava o le au ma le whaisalamu. Whaingo fia lava ai malosi ma fia loto. Tātou mawhau maua lunga lava i le atua. Nei lo nisi mea. Tātou li liu ma fo iatu i ateia. E tū mau lo na whaamaoni e whaavavau. A wai lui tau ina lava tātou i le mau fola folanga. Pei fo na i ele pālota o lo whaatali so na whai unga. I le mau fola folanga na whai nei. Wai wha pe fea pe a whai. Tātou te le to e tali tonuina ni ngā luenga leo leo. Poni poro kiki. Se au whaasala lau poni polo ofesa. Poni scientisi. Ni whaasala launga. I maisi maumea. O leo pu moni lava. O fea tātou li liu mao iai. Pai atu fo il news ili nava yaso. Wa ave le whaasea nisi il metanga luenga lo lato whaita wina winga le tau. Ili se se o lato tala. Le foi o te maita wina le se se lea. A oaia tātou maua i se sao. Ai whai mele tala wha le wa ai tau o tū fue. Le tama whaasala lau o le si ufonga le lau mua. E ele suinga le tau i le luas furui tū la o iluma. Ai whaasala lau maitasi i le asolena. Ma na i le la i le moa vau. Ia la e moa vau ma istamo tū fue i fafu. Toi foi se manatu i le wha maoni o le atua. Mai lava le whanau mai, ma le o mai o le oti. Te tau lava na tātou wola i le tali tonuina foi o istangata. E mau ai le fisoasoani. I o tātou mana o masani wha leo langa. Pei tai e lava le taimi tātou te le maua mai ai.
Le lau fai mai le fai salam. Ua fua ai mai le atua o mea umalava. Tātou te mana na o ai. Lupule ale fai salamu. Ua fua ai mai le atua o mea umalava. Tātou te mana na o ai. Na te fafanga. Ma whaasa o loto. Ma au mai le alofa mo i tātou. Lea ua whaasoa mai le fai salamu. Lona poto maluna iloa whale whātua tua. Mo i tātou. A wau fuafuanga whale tangata. E mou atu lea. E lea ise fisoasoani e mou ai. Peitai. Le wha moe moe ma le fisoasoani. Tātou te mou a mai lea i lea tua o Iakopo. O Isara elu lava ia. O ia o le wha maoni e wha vavau. A whai o lea fo i lea nganga o lo i tutonu o le nei pese a le whaisalam. O aise a le fia pese. Wa o lea ua whai mai. A ua tau te whaatua tua i alii. Po le whanau o tangata. E le o iai se o la tanga. O lona winga. Ua tali lea tua. Ma ua whaatumu e lea tua o me uma. O tātou vai ma titi vai. Wa o le ala fo i leo pesenga ma vi inga. Whale tapu inga i lea tua. O mea uma. Wana whaia mo i tātou. Wana folfolanga. E tau nuu umalama. O le naolo ua whamatala mai le soifuanga o Yesu. Le alii o le folfolanga. Le atoanga o le alofa tu noa o le atua. I le lalolangi matangata. I lona maliu malona tue tu mamalu. O le atoanga lea. I ola oe, ola. Lona wha maoni lea. Tātou te sāwa vali ei ma le loto maulalo. O na alea. Wai mail fai salamu. Lo wangangai. I evivi atu i le li. Si o tātou te talo. E wha maoni lava la fio le atua. Mai lava le amatanga. E o mai le nei foi tae au. Mai o atu lava e le whavavau. A wā o lawa fio le mua ma le muli ia te i mātou. I lo mātou wola i aso uma. Le foi umoli mau ai le nei tae au. Ina ua e whafangu i mātou. Na le mātou malo longa o le pō. Wea o mai mātou, ili nei aso fōu e whaupopo le whaitauina o aso o mātou o langa. Wea mai le ola, wea mai le mālosi, ili tino, ili māwhau, mo o mātou wanganga. Wea mai fōu le fia ma le oli o mātou loto. Sa unia ma tā pena i mātou, mo le watu i whafo, i ona fuafuanga ma ona wha moenga. Au mātou wala usu atu i lau fio le li ie. E ofo i nātu pē i mātou i le nganga o le whaafatai. Ono o lo walofa sili lava lea. Vi ia lo wanga le leitau si mai lo mātou wola i le aso ma le aso. A wae tū maulava lo wha maoni i ante i mātou. A wae o lau fio lava e te whaatau nuina fuafuanga ma wha moenga whai. Le so mātou loto e whai, a lo fina ngalo le ali e, mātou te whaatalitali ai. Le foi ua e moli mawina, lo mātou watu i lau fio, i le neitai au fou. Wha leo se nganga vi ia e mwhawhetaia lau fio. A wā o lo walofa wa sili lava lea mo i mātou nei. Mātou whawhetai lau tau si ngā lofa, o le mawai lava lea i lo mātou wola. Wea mai lava le ato toa i o mātou tangata, e mawhai e ona whaatau nuina, a mātou fuafuanga whai o le aso ma le aso, nei o mātou a inga tau wātiai, i a whapea foi lau ngā ruenga pa ia. Mātou whawhetai le mōli mau o lau tala le lei o mātou o langa, o lo fina ngalo lava lea mo i mātou, pe ona mātou whaalongo fo i aile nei tai au,
e wha maoni lava lau fio le atua i o mātou tangata o manei. Mātou whaafitai fo ile, ngā luenga mana le nganga pa ia, o lo mātou mā losi dilo lava lea, pe ona mātou vii, ma whaamanu i nailo suafa, le li ia vi ia lau fio, ona o lo walofa ma lo wha maon. Whaafitai ono Yesu, lo mātou li whaola. Ne whaola tangana ia saunia mo i mātou, e ala i lona soifua pa ia, o mātou toi maua i nele mawhutanga whaatasi ma lau fio. Mātou langona pēr le nganga wha maulalo atu i o luma, mātou te whāto ese, o i mātou lava o le whanau e angasala. Tū mulava i mātou i, vai vainga whaalitangata o le neiola. Telefo ina whai o mātou loto, ai whātua tuana i pēr, i lofi na ngalo alofa. Neli ielo mātou atua, mātou te o atu pe o luma i le loto wha maulalo. Ia lofa mai ma wha mā ngalo mai ia te i mātou. Ia winga lava ia te i mātou le taulanga lea na saunia Yesu ilo na soifua pa ia. Toi fuata ina ma whanau fuwinai i mātou. Ia o mātou te talo le atua, tātou malau fio le nei aso. Le ta ape ato lo nuu, i lungo le fonga ele i ona whaiva mga alwenga i maasani e o le aso. Tangata malana i lona whātau nuina. Nei a mātou whanau foi i a lātou wao onga. O mātou mātua, mo lātou tiute whai ai te tonu o mātou ainga. I a tauto aluaina pē i mātou, e le mana o lo wanganga. Saonga li muwailo mātou wola, whaiva mga alwenga o le aso o ea mai. Ia tālu sia i lātou, e leo ato toa pele mālosi o le tino. Lo mai pē nisi tu tonu o mātou wa inga, tonu foi o fale mai, whea ngai ma tongu fitinga. Tonu foi o fale lau mātutua o lo tausi ai i lātou, e iai pele mana wha malo lo lau o fio. Wa lava tongu fitinga o saunia e au auna fo mai. Whalango lango me umai lo mana le li e. E tutupu ai wa venga le soifua ma leola. Toi whafo i sia lo mātou mālosi. Tālu sia fo i lātou o lo maua i whānoa noanga. Ono lau walau pa ia ni se pele mawhatango mo sia ono le malanga le maliu mo leoti. Pa i atu lau wha mai senga. Lo wha mawhana whana mo i lātou. Tālu sia na i o mātou ainga uma. Nofo malmalai pea mātou tama whanau tālu sia. Weo fo i olo au tauina mo lau ngā luenga mo atai au. Ie whamanuia foi. Lau e kāle sia. I le whata whaitaulanga. Ma lea whata whaitaulanga. Moli mau pea lau tala le lei o mātou o langa. Whamaoni lava lau fio mo i mātou. O le tausi mai, ma whanga mai. Ma leo leo ia te i mātou i aso uma. Tālu sia le ngā solonga al vai aso. I ona fuafuanga mo na wha moe moenga. Le lavo e tai mai mātou li whai ungol ni foi māsina. Ia lo fōtua i mai le māsina fōu le aso a tai au. O lau fio lava ia te i mātou. Mātou te au lia atua i le manuia. Le nā foi māsina fōu o lo a ngai mai. Ale nei aso le li eo e fōai mai. Ia tātou ia ma lau fio i fuafuanga ma wha moe moenga whai. Tausi ma leo pēlo mātou wola i lo fi le mū, ma lo saunga le mū. Ia mai se fōi o le fisuisu ia i mai o le tau, pa i mai o mātou tino. Ia mana tua pēa i lātou o lo ngā lulue, a wale manuia lau tele o utangata i lātou o nanga, pe i fōi o na iei nei le tio, ia wha pēo na iei lo manuia mo i lātou uma. Ia tū mau mai mo i mātou uma nei, ma lau whanau lau langi le loftu noa tele lau fio le atua le tamā, le anga leo Yesu Keriso lo mātou li whaola ma o pēle mawhitanga, ma lau fio nganga pa ia le neifo yaso o māso uma, ma i o atu le whaavavau e whaavavau lava. Amen.
Ale na ua whafonga le tunu u tātou sa mga loto le tai au na tai ia le sunga le whaiwhi autoina, Reverend Ufanga Whawhia ma wala i vau a mai le kalesia whapaptonga Kerisiano Samoa Kenneth Creek Porirua. Ia le nganga la wal whaftai e fia whaoatu i le sunga le whaiwhi autoina, whamanota pena mo le tai au, whapanuia fo i le tua i o whaiva le aso, mpuafuanga le aiai, le futfa le tua, e masi fo i tapo inga le kalesia, whaftai fo i tātou whaipese, ia manuia nei aso ngā luenga matiute o le awhenga iai whaftai te lava. O le si ufonga neo la mua taimi, o lea ua 22 minute ua te ai nei le fitu, ia afa le fitu por kalama le ata o le tai au. Ua o vivi ma Whawhetai Iesu i loa lofa mai, o loa lofa wanauna, o loa lofa e tu mau. O loa lofa wanauna, o loa lofa e tu mau. Lo maliu pua puanga, moa uia sawa i lunga, e via e whawava, o loa fa e tu mau. E wila wa mio e whae ua e sisila lo fa mai. Malo alofa wanauna, lo alofa e tu mau. Malo alofa wanauna, lo alofa e tu mau. Lo maliu pua puanga, moa uia sawa i lunga, e via e whawava, alofa e tu mau. Ua mutula walofa mai, ua tu sama se punava. Olo alofa wanauna, lo alofa e tu mau. Olo alofa wanauna, lo alofa e tu mau. Lo maliu pua puanga, moa uia sawa i lunga, e via e whawava, lo alofa e tu mau. Ua ofia lele atu nei, Yesu ia maua i pea maoe. Mao vivi e whawava, i lo alofa e tu mau. Mao vivi e whawava, i lo alofa e tu mau. Lo maliu pua puanga, moa uia sawa i lunga, e via e whawava, lo alofa e tu mau. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Ola mori atu au whaptai. Whaptai Samoa. Whatapa mai nei ata. Whatapa mai nei ata.
ile malokatas. Katote pa malokas. Katote pa Damai, ela vai. Amo e ela fala silitas. Amo e ela fala silitas. Aleluia, aleluia. Ela vai tanula, vai tanula fala. Male dei malo, Tayo la vela valaulia. Datu pa ma vai lo. Hop! Papetai. Papetai. Nice. Papetai. Ole ala la la ole ole. Na oto pa la la na ole malo samo. Papetai. Tesele na ale tu malofa sa leanga sa vea masui o le motu tele sa la faisa o to whawhonga mai na iai. Hi Samoa, it's Auntie Tala here. It's time to be falling. Ile ata o le tai au. Laugh of the morning. Ama te mai le apple feet to the van veal. Su fonga lo mua. Ata o le tai au.
Ia, patalofa atu ile tātou atunu o le nei tai au fau ia ile lofa maleanga le o le tua ia ua mo fu le tātou maftanga mafanafana ia ilungo pe unga ngalo le ia le tautua le fonga la mua ia ile tasi ona te sima le tasi fa mo ia fa pe fo ile tātou maftanga ilungo le tātou wala ata o le Facebook ia me se o le YouTube le fonga la mua ma le tātou app le Samoa Capital Radio app ma lo so fo manuia Samoa ma lo le langi ma lo fu le folau le o tātou tau no mai ia ile aso muli fo i o le masina o ke topa lua fe lua se forma le tolu o le tātou fo launga fo i le nei tau sanga ia taia fo ia tātou wha feilo ia tu lea ia le tama leo Novema ia e maa lor so i fo manuia maa lor le langi mama ia le pokalame le ata le tāru si fonga lau mua so se vaa enga le lau langi o lo e maa futa mai le nei taimo le taia au ia tātou tali ela ia le nei taia au fes tātou tala maana ia e wha whaingo fi fo ia unga luenga o le awhenga ia ili nei aso ia talofa ue maa loa le usu le nei taia au ia maa lor le so fua tasi tai le lofo le iwa mo wala no tato fe lo yai mo ka lo fo ile pa yo lo fa fonga te tono lo so lo le me o ma le tai o ma tai ia ma na il tai ia wa o le tato ila so muli ia wa uma ia va nga sa tato pe nga ia Novema ia e mai ai le so nei tato tu li matai lo le tai ia tato lulu lima ma le tama le Novema tai ia ai si faltua le ia o ke topa le ole amai ale aso le nei o se ma tua ke to ia o topa yo le faltua malo tatou fa ma vai le mo ke topa wa tau tere to e mo o ke topa luafe luas ful ma le tolu il tatou sa valinga le ala ia ia wa fa fita o ni fa ngata ma lo wa fo yo tatou malanga ia o ke topa ia mana tu fo ile ai ni vai nga fa pena sa tatou ia atonu sa ia na vai fo ia ma sani o so ifuanga ia o motsio maftanga mai pere ia inga ia pawana vai nga fo le pe taula i tātou le se fuanga foi ia sa le ia pe o le we ta o le maftia fo sa fera mo o le masina le ia le la toso uma te amato ia fu ia ta uma sa o mo yo o telinga ia te vai o le tuli di mali ile te ia ta ile yo fo ile ta ngata so finga o so ia na ia tātou uma ia fo ile lo afia ile vai ngor so ia fa te inu le inana fa le tonu le topa yo fo ile ta ngata le fiu so le ia ile se no ia ile sa oi ia ma tu fo ia si lo tu le ia por fa tu le topa ia ta fa ta lo fa Novema ta ia ma fo le lo fo le so ma ia ma o per ta malo si te tonu lo fa penale tu ia ai o suinga fo lo langa e nei tato matua po matua tau si ta ma le tila te va ta o suinga lo la to malo si ia mi sia fo ma tanga mai la to ka tonu fo ia fa pena fo ta u ta te ala i fo matua la ia e fo le suinga lo malo si la to ia tato lo malo si se metu ma io ta te anga i fo le tu ngol to ina ia fo le o te vai ia se ti pita muso te
Te vai mai anga il matua. Ya me tau tate anga i alto ina ia misia vile il maftanga manis. Ya. Ia sa le ia. Wale se solan belo lom tua mo tu te au mai. O le ale. Ia mo si ala fa ul tanga. E le so tu va tu fata. I wait wila. Io. Le na tu dia ia maua le manule tu dia wa manule mol malo se tu le wa. Nan manule. Nan manule. Ya, sei dato fatalo fa mo tato wa tunu le ni tai ao. Fatalo fatu le pa ia man malu se tato wa tunu ile suafa manu malo la volta tato li fa ola Yesu Kristo. E fatalo fatu ele por kalame ator tar si fonga la mua. Ya, mai se tato tu le ne yaso. Ia I au na le tu sunga I fa fe ngainga o fa la unga tala lei. Ia le ngata ile fatalo fatu mo nganga fa alo. Ia na yo tato tu ama tu asina sino le tanu mo tu tausi. Ia wa mata fo le lato tapo inga le yaso le apo fo le la le fala maula le mulla ia wa nga ia tu fo ia fa na ia onga fo le yaso ia mai se fo yo nga luenga ma lo le tapo ai ma lo le talo e wa manatu la fo ia o aso umala tu talo ai ma tu talo sia nga luenga ma onga nei fa na ia e fa sili ai e le o misi lava la tu talo ia ele tau tua si fonga la mua fa mania fo la fa nga luenga ia fa talo fa tu ia ile lo le tunu ila tu fo wa anga inga luenga le nita yao ilunga le awala ngai nai ki mai ai lau le tio I tono lau sa I tasi ono tesi ma le tasi fa mo fa talo fa tu fa mo mo lau sa ngale mu a e anga ia tua inga luenga amata fo I le yaso ma le nita yao o lunga tata upenga te failangi o omi lau like Facebook ia ona share le tata upoklame le nei fo yaso ia mai se o le tata YouTube ia pe fa pe te mo le nei ia subscribe ia ona tata mafuta lea ia so umalava o le tautua te fonga lau mua lunga fo le tatu app le Samoa Capital Radio app o lo fa fonga mai ai niso afeta vale ia I le nei tai au fa ta lo fatu ia ma lo nga lue ma lo fo I le tau amataina fo yo nga luenga o nei fo yaso ia tatu mafuta la ia pokalame le atar te fonga lau mua ia mtata eva tu ela fo ia I le tatu tautua se ia pa ela fo le taimi fa mai ai nai ia le atar te le la tu tatu fa fianga nei ia ona tatou whangasolo tu lea tala le tau ia whangasolo tu ela fo I tatou poklame good morning kia ora talofa lava
Faamalofa tai se mel faafoga le tatou tala o le tau mo le taiao pe ona faalia foi le official vaitau. O le aso lenei o le aso a taiao ma le aso tofi o le valoia lagi lelei le tau o le aso farei leina i timu. O le aso tonaʻi ia ina i timu ona amata lona kilia ma lagi lelei le tau. Pei o le vavaai foi nai nuu i ai ia kapiti manuatū ia o laelagi lelei le tau nuu ia o whanganui ma taunaki whapea foi ia taupo Hawke's Bay ma wewe rapa pe whamalu mai nei timu i le aso nei. O Marlborough ta apisolo nei timu a matano kilia staimi o le vai ele o le matau le la. O le maulano o le fuole malulu o lo ia i se furu whasolo i lunga le sifuru wha. E a mawhanwhana o lo ia i le sifuru iwa anu atu i lunga le lua sifuru ma le tolu. Ia lufu lima le i whanganui ia le umawhanwhana mai le i tua le tunu. Ona vavaai lea i le tūlanga o le tau i le motu i saute. Ia e langi le lei le tele o vaenga o le motu i saute i le maitau atu i ai. Se i vanga nā le pito i lunga le tau i nei timu e vai ale mata le la i ona. Vai ale mata le la ni so taimi. O le malulu o le tau i le motu i saute o lo i le fitu. Ia whaasolo le i lunga sfutasi o le amawhanwhana o lo i ai le sfuruiva. Whaasolo tu lunga lua sfuru ma le tasi. O leo te lenga o leo tunu nei aso i fōringa mai o le moto i mātu nei e mātere i na timunga. Wawai a pia nei aso i ina i timu e le tele. Lua sfuru valu fō le vela lufuru ono le mawhanwhana. O leo ngoto i fō le lai le aso le nei i Wellington nei le 2 minute te ele valu nā nei. E o soa ele la tai au i le 1 minute te ele ono i le tai au. Fua le malulu i Wellington e manu tua oi ono iai i le wha solo tu lunga le fitu o le ea mawhanwhana o lo iai le sifuru fitu wha solo tu lunga lus fulu. Ia mo la tau e wha ngota le aso manu ia whainga whaiva o la whenga iai. Wellington e sua le tai le te au le fitu le tai au nei pe le tai to iwa minute i le lua i lea auli. Ona to e sua le tai le valu nā nei le pō. Poli lua ia sua le tai nei le to e tolu minute le sifuru lua i lea auli. Pe leo le tai to tasi le minute le ono na le fiafi ia ona to sua le te o sfuru lua na nei ia o le tūlanga na le tau le aso ia mo la to e la fo la to tupe ia fa o pelo o ma fola i nei ainga o lo fa muni mai o le tupe sa mo le so tasi tala New Zealand mo lo tupe sa mo e tala lima sfuru fa se nei le aso nei tala lima fa se nei le aso nei ia o le pa anga tonga ia o lo tasi te si lua valu le pa anga tonga i le aso nei. Tasi tala New Zealand maulau tupe fiti. E tala lua sifuru iwa sene, tala lua iwa sene. E o le tupe Australia lea e valu iwa sene i le aso nei. Tasi tala New Zealand maulau tupe Australia e valu iwa sene. Ia mo le tupe Amerika, tasi tala New Zealand maulau tupe Amerika. E lima se furu sene i le aso nei, lima sifuru sene i whaftai lava. O whaamnianga wa soifua, aso whanau, tato i meri maasani lava nā, aso whanau at samoacapitalradio.co.nz. Ia manu ia tele lava o tau aso soifua, o tau na soifua mai le nei aso, le aso muli o kitopa. Ia whaamnia atu le atua ia te o tau, ma ia toe whaopopo nisi tau sanga se tele mo o tau. Ia mai fo i pele malosi, ia wale whianga ye o tau. Ia i whiau mga aluenga, ia whapea fo i o se aso whanau, se isi o whanau. Ia whaamnia tele lava le atua ia i la tau. Ia mes fo ilo lato tau mawhai ia o onga. Ai o le tusi whai tau mo mai lea i le Utah, o lona mata upu mua a lona whai upu e lua. Utah mua, o lona whai upu mata upu mua a lona whai upu e lua. Ia whaatele ina ia te o tau le alofa, male manuia, male anga le lei. Ia whaatele ina ia te o tau le alofa, male manuia, maleanga le lei. Manuia tele o tau waso i fua o le pese nei, ma o tau malitia maa. Far
tala fatu le tunu malo se fo se mai fa fo ngol va vai le tala o le tala fa se pito lo langi me na tupu le so ta tu lia o le aso tolu se fulu mo le tasi o ke topa o le sol tu sanga e lima tasi fitu o le ali e swa fa ya Martin Luther o tangata si amani o le sona lua to ile li nei lu mo le falsa Wittenberg Palace Church i tu tonu lavo si amani mai e whapipi i ai ni tustu singa e ta o le 95 Theses po mafu anga iwa sifuru mo le lima. Na ia te e naile awa onga le Kalesia Katoliko. O inana amata mai ele Reformation. I tu tonu ia po le talitonunga le nau ese mai e tangata mai Katoliko. Ia e ta o le Reform. Le na mafua i le aso nei i tangata leo Martin Luther tausanga e lima tasi fitu. O le solta usanga te si valu fitus furu mo le ono. O le sengalu lolo po o le vaitafe tele le o Miken River, Delta initia, na pā i le so. E siria ma le se lau afe tangata na afia iso i fua i le aso nei. E le tausanga te si valu fitus furu mo le ono. To tele i la tau na mamai ai. I e siria fo i ma le se lau afe i la tau na mali liu muli muli anea i wha mai i na ua pāle nei vaitafe tele. I le tausanga na ta si valu fitus fulu ono i le so. O le aso nei le tausanga e ta si iwalu tolu, e se lau ono se fulu le aso na vevela i Australia, i le tu sifo Australia, na mata i le aso nei, i le maualunga e siri atu, ma le tolu se fulu fitu tesi ma le valu tike ri le vevela. A fuala i sa moe tolu tasi tike ri le vevela e tele ana iai. Ea a ole sona a mata ina vevela le tu sifo Australia, mo le se lau ono sifuru aso, e sili atu ma le tolu fitu tesi ma le valu tike ri Celsius le vevela. Na tupu i le sol tausanga tesi iwa luas fulu ma le tolu. O le sol tausanga tesi iwa fas fulu tasi o le li ipo eata Amerika suafa ya Ansel Adams. Sa anu fono forta maa leo lea e pei au tangata po eata e fio wa isolo ma lato kemra e ula yo lato ua. Po eata alto ina le nei, ai te iwa ia pu ea isiata ina ile nuu lea o New Mexico. Leata le masina le la angoto ifo. Na avea leata le o seata ta uta ua le nafo iwa itau. E o mai le so. O le asole nei le tausanga e ta si iwa valus fulmalfa. Na whana inai, ia mamanua ai, ia se pori kāti po stangata e leo leo ale pālemia o initia Interior Kandi. Ai le ia fia le soifua al palemia. Na tupu tausanga e te si iwa valus fulmalfa. Toi fo imel tausanga te si iwa ono fulmalvalu na vato ele whaatonunga le Palestinian America na taimi o Lyndon Johnson. Ina il tau fia ai le whapapa ino pomu ma oso whainga i le tui mātua o Vietnam. Ai e tau mawhai i a whaise tala noanga o le file mu. O le sol tausanga e te si iwa iwa iwa.
O le malanga a le vaalele a le Egypt Airway ea e numela iwa o na tuua New York mo Cairo ai Kopito. Na pa ule vaalele nei le sami e lua se laus furufitu le pasese na afia umaiso i fua i le sol tausanga tasi iwa. O le sol tausanga tasi iwa ono sfurutasi o le asfanau le o le li tautaua le fai ati fanga ni usila o Peter Jackson. O le so e whamenatu ai i tele lava o nu Amerika la tau te whamenatu ina le Halloween. E pei o le tatununga nei na maua mai o i nuu nei o aia lani maskoti lani. O na mai lori Amerika ua maalosi la tau e whamanatu le fo i oso solo mai ni usila nei. Le tele na te uitanga te unga whaatau la itu ma te unga whaati Apollo whaate moni. O na ole whio ai sono nei tamai te le po ma tu i whale o ainga ma fesili le fesili nei. Trick or treat. Ia, e whamanatu la i le po na nei i le lanolangi ai. Maise lava Amerika ma alos te le ai la tau. Ia o te le iloa pe o whamanatu e oe pe le ai. Tatou tala na, te maua le whapoponga te masani whaftai lava. Le uto tolo minuti ana tale o le valu whafonga i tala mai Samoa. Ia ma le whapoponga o tātou telefou ma le sifonga lau mua. Malo ale uspoe. Te o lo whianga iai i le nei futai au. Ia, ia i la tō lewa tā pena fui whenga malanga. Ia manuia tō whenga malanga. Ia ai alu i Samoa, ia tau ana whape lima so te aluai. Tau wena lima whia lau tu. Ia whia i naso. Te ro e alu i Samoa, le whape o le anu lau tu. O nei, e le mawhaina e tāwhio whia lau tu pēlo walo whaitanga tolo a inga. Ia matanga te masani e. O wa te ro whtau ilo matanga te pia po whia lava. Tasi, e ma le sau, na sau wale whia. Ia i lolo o le se tupi, au lo le so ia pia. Au le so i sale lo. Lafi e tono pasi pia. Le, wena e tala i fo i lau tanga le na elu moe le umi ai mama ia te ia leu. Ia e sao le ia lau malanga i lua fesu fitu. Malanga po i saa mua lua mai aso. O i sole. Ia mana ia wale maftanga le taimi le vaso mua. O i sole asi mai i whaari fufi. Ia o le moa, sau malea. Ia ta tia fangfango. Ia lau so sau stamala le male moa male whaari fufi. Ia o tsau wha ia tūnunga. Ia maa lon malanga manuia. Ia au whai atu i lesi whanau. Tanga melau ato. Ia se lau tā la. Taimi o lai tele tupe. Se lau tā la le moa male whaari fufi. Ia umalo aru stamala whai atu le matua inga vai. A tasi le moa. Lima sfruta la. Ai a moa whaari fufi ma malawia. Ma ia. Ia se lau tā la. Ia le mea whanai tau na mga whawhaita tau ia la malanga. Fua le tupe alu ile vai atu tasi le moa. Ia. Tolu sfulu pe lus pe lima sfulu. O le tele o le si alo whale anu male no malanga. Pe ia wa pe ia o tanga te masino pe ia a pua e asiane oi. Lua se lau. Ia a tasi le moa ia lima sfruta la. Ia moa la wia ma le whaari fufi. Ia se lau ta la. Ia mena tua la, ili tangata e sau mamao mai se vai, hawa pere te no foi a pia. Sau mai se vai male hasinga. E te tangoala e foi lele, te fesirei e fia le pase se le ba. Se furfata la, ia, se furfata la le alu, se furfata la le sau, lua se furvalu, ia ma lua se lau le pua, ia na fai lena sau se le pasi mai o le tatou nu. Ia, e fia le pase se, le lima ta la le sau mai o le tatou nu, ia, lima ta la le alu, lima ta la tolu se fulu, ia ma lua valu lea. Ia lona winga tolu valu tala ia ave ile lua se lau tolu sfulu ma le valu tala ia e talo ma le valu lima suse susana na lua me lua vaso le na lua mal vaso mo te tala i vai val mela toile ato e sa ola te loa la woni ia na mai malato ufi malato vaso muli alo vaso muli samo ta milone fa pea le i Ia usi mai al whafonga, ia tātou tala mai Samoa. O te whiawhia tue whātala whāntu leo whafonga le nei whai whaopoponga, o le tautua le siu whonga le lau moe ale telefon mai Samoa. Wa whailo manino le whionga le whonga talai o le bāle mene, le whionga papali ili o ta euma se pau, o le toe te lia i o whaipule te o lua sai lalo le whaasalanga le pāle mene,
le fionga tu le epa ma le ala le pule, ai ele o le unga leo le mata opo. A wā o lo ta oto la vai le whaamsinonga toi le ilo lana tālo sanga, e tusa o le whaai unga le whaamsinonga mawalunga, ma ui manatu e whete na i ma whaai unga aloa ia ma le mamalu sa i o i na le whono a wau whai tūla whono le atu no. Na whai lo foi le tuse le fionga papalii, o le sui ai e le whaamsinonga mawalunga o le whaasalangan tu inatu ia sui whai pulo le maota, wa manatu le whonwhi talai, e le whea ia hai tūlanga ma malu ngā ruenga whai al whaamsinonga ma le whono usua le atu no. Mai tāua tele le whaalolongia ma mana ia le whaamsinonga, whaai unga ua whaai unga whono ina le whono usu tū mawalunga Samoa po o le pāle mene. Ua whaai lo fo le fionga pālii, e le o maa mai le pāle mene le mata opo, ma o le a sila tutoa ia i le whono wa whaitu la whono Samoa le lumanai. Ina ia tu mau ma mao pole aloa i o whaai unga whai al pāle mene, e au noa ma le toe whaia ma ia i o se whaai unga ale whaamsinonga. Ma e ui le SS o whina ngalo le whaamsinonga ma le taofi o le pāle mene, e ua toe tu ina atu le tātusanga ina ia toe ilo le whaai unga mua, le sa tu ina mai le whaamsinonga mawalunga. Ma e manatu le fionga papalii, o se hawa no lea e toe lau li wai le whaai unga ina ia ngatasi ma le whina ngalo le pāle mene, pei o na pāsia i le tūla whono whaavaya le atu no upo Samoa. Ma o whaatu lango le māsina fau, o le atango fia ilo le whaamsinonga, le apili a le fionga le whongwhitalai o lo o ta atia le whaamsinonga. Ai o le teminei, wa aloa ia ai le fionga atu le epa, o le whaipulo le tu malo pālota o le pā, e a vea matai filfilia o le tua ngai, po le vaenga whaaupo whai e pui ai a te tau le HRPP, i tu tonu o le pāle mene. A ua toe whaase ane le fionga fon toe la wofo pia la wofo, e lona tūlanga le pāti o le sui tai. E fōlinga ele ono ngā whatia ele masini wa whao ngā ele temile nei ele mauta ngase ngase ulu matuatua, le ngau sia leo whanu o ke sene mō ngase ngase, ai o le popolinga tele o loo iei le temile nei, pe ātula e maini whaaralawe te tele whaafosei, ma toa tele ni se mana o mia le o ke sene temi o tau tonga, pe tingai na foi. O le ua whaitau māsina i le o mawhaio na whaale leia tō tonga o le masini le na whaale ngaina, e mawhaio na ngau sia whanu o ke sene e o atu le lua se lau i le aso e tasi. Sau dole fionga le ofisa silum tanga ruenga soi fua malo loina, ai ono Dr. Alec Ekeroma, na whaalele mai stasio whainga malanga mai Amerika le tō tonga o le masini na mo mia, malanga mai male insinia mai New Zealand e whaapipi, a na whaailoa mai e iei fo i isi tō tonga o loo mo mia, peitai, e whaato a maua ia mate o le tausanga fau. A le tōtonga lea le fau alo i nei Samoa, na wha mea alofa mai e le malo New Zealand. A wā o le mea alofa lea le malo New Zealand, na wha mea alofa mai e le masini ngausi o ke sene lea, le silia ma le tasi le miliona tāla le tawa o whai. E nau silingia le fionga ai ono po le ase fofo le a whaia le te mile nei po se ngā yoinga, e nei mauti noe le tūlanga wha le tonu tau tongo ngā se ngase, po ngase ti ngā ina tau fia. O le masini la le oxygen, le whape abe isa vai, masini fōlawa, le laka tala, e whaungai i, o le masini la ngā, e mawaile se lau oxygen bottles a day. A le laka tala i, o na tuainga una mawale whanua isa vai, e whaiela oxygen plant. Ia, ai se whaungai le masini i langa lewa le se a. O le popolenga nisi o li matamai tai fo mai le teimile nei, o le a whaafewhea fo i o na whaasua sole o kisene e le ngata o whale mai whaai tu malo i tua, o le whale mai tele unu moto tua, a e whaapewhea fo i le whale mai tua sivi, o na e na o le se lau whanu o kisene ma whai o na ngau sia le masini le o le a whaau ngā, a o le masini ua whaale ngaina, e lua se lau whangu o kisene ma whai o na ia ngau sia i le aso. E le ifia saini le malo sa moe au wai le whaai unga li unga whono, na whaia e malo au whaatasi le whaai unga le vaiaso. Ia tau fia le tawolo whaia le vau i samra elu Hamas. Na talia e malo au whaatasi le unga whono le puia leo tangata lau tele, ma le langolango i no mata whaioi wha le tūla whono e whaatatau le taua leo o loo tau ina nei kasa. E se lau lua se fulu antunu no lato pāsia le unga whono,
e au fie ni usila Solomon mai le nei tūlangi na i oe ia i lea whaai unga, ai o le tele o atunu una awai o lo o lātou langolangoina Israelu, Amerika ma Peretania. E mawalunga le langolango le kolisi whawhaife au I piula, e le whaatalinga mai leo le sulu o le file mu o le te atu le sa wanga e whaasanga I tina matama I tae ma whanau. O le whaatamu enga o le sulu, na whaafe le ango whawhaife au lo na lotoa, ma whaaitua la lua ai whaife au I tu e lua mawhalitua, ai whaafe au atu le awinatu le sulu leo le file muanga I tutono le lotoa, se yo o na toe whaafo I mai whafo ma toe whaawau leanga I lali pata. Sau no se tasio whaafenga inga le kolisi mai e uina le sulu, e te tau I so se au na le tue so se whata whaitaulanga I le atunu, o na tutu whaantasi e una ia le au. O le te atu le sa wanga o lo a fiai le tupao tina, ai mai se tama I ta ila iti ma whanau. O na te na I ma o onga le tuspa ia, ai mai se o sa mo se atunu kerisiano, e lau I malu ta poa I le atunu o atoa. Mai o se tasi o pongai o ia whaalawelawe mātu ia watula I mai. O le titi lo le te mio whaaluina le tangata I le te talo ma le whaita wina le tuspa ia, ai wā o ina I mea leanga SS o le lorolangi, mai lunga o telefoni whaawe ai. O lewa whaasolo lea solo na lua le whaata mo engo le solo whaata milo lea tuno, e whai u anga I sala whai. O tātou talafouia mō le ni yaso si o tātou tuno, manuia tele whasoi foia. E whaatalo whaatu I le nei whaopoponga, telefou mai le siu whonga le lau mua I Wellington mo le so lua le nei o le aso whai u o ke topa lua awhi lua sifuru ma le tolu. E walu se furu la whai uni ngā ruenga o le a le to iai, pe a whai o le a tāpunia se kompani lau papa I le ai o Gisborne, I le talawhantai se sae po o le East Coast o New Zealand. Lipo tia mai le whaia o se sa ililinga a le kompani o le Chiuken New Zealand, mo nisi fuwanga mo le lumanai o lana ili lau papa, I lea I tu o le tunu ona o ni whaale tonu tau tupe ma fua mai I tu langa whaale tonu o le maketi. O le ili lau papa le nei na mua I te tala I le tau sanga e awhi iwa se lau iwa lua, e ngā o sia mai ai lau papa ma isi tu a inga o la au mai le paina o le Radiator Pine. O le tele o lau papa e ngā o sia mai ai e whaatawina atu lea I kompani faufale I le atunu o Iapani. Whaelo mai e le li pule le kompani o Hiroyuki Kawadu, ua lima tausanga sa soo o pau I lalo le tūlanga o loa e whaatau I whafo le kompani, ma e le aini fōlinga I mawhai o na toi whaale leia lea tūlanga whaale tonu. E le ngata I lea, ua matua lau fōi ma le idi lau papa, ua mo mia o na toi whaale leia, ina ia saunga le mu, ma ia ngā solo le lei mo le lumanai. Ua uma o na whailo ane le pulenga I te ngata whai ngā ruenga I toa malu se fulu, ia le tūlanga E pei o na ani mai nei, ea ma whapeo na bala uinai lau whai ngā ruenga moni o lātou manatu, manilangona e tu inatu I le kompani, e tusa o ni vaenga te tele se tolu, e ma whai o na whaia I aise whai unga mo le lumanai o le idi lau papa. I le taimi nei, ua tapuni I le supermarketi e whaai ngoina o le supi I le tonu o New Zealand ei, ona ua le mawhai o na tutongi ana ai tālafu e tusa mo le tolu miliona tāla o loo I ai le taimi nei. O le whaai unga tāo fia le whaa ua wina o ngā luenga whai e le supermarketi le nei, na whaai loa mai le asunga fua ana nafi. O le supi o se supermarketi sa whaa o ngā ina ai fese o te inga tele wawawe wha te konolosi, po le online mo ana fe whaatau inga. O lea ua tōwhia iai nisi mai le kompani le PwC New Zealand e la ua te waia le Supi Limited I le taimi nei a wha ngā solo ai o na tau whaawasenga na aseta ma na mea tau tupe. O le nei kompani na mua I whaawai nei le tau sanga lua awhe lua sfultasi
ma le wha moe ina ia sanga wha le iai le tūtau i wha tau inga wha supermarketi i te tonu o New Zealand. E tusa mo le toa se lau lua se fulu la wha ioana tangata whai ngā ruenga. O le mana losi o matangi i le taulanga i Aukilani i le tae ao na nafi, na le mawhai ai o na tuta ane i le wafu i le meri lau pasese tele ngoa o le Majestic Princess. O le meli sa hafe i pangopango i Amerika Samoa a o le ia ngai mai mo Aukilani ma le pasese o tangata ta whawhao. O le mana losi tele o Savili sa whape hoi na tau fi ai malanga masani a wa alalo i le waa leo Aukilani ma le Pine Harbour. Ta ua mai e se sui o le pulenga o le taulanga o Aukilani a o whaate tele ai le matangi sa taula le meri lau pasese le nei ngā te i whale o le motu o Rangitoto e whaatali tali ai se masele e mawhai ai o na tūlau ele ane i le wafu. Whaali e fōi o lo saunga le mu i ele meli i ai maise o lana pasese. O ia winga whaale tonu le tau e maa fua mai i toenga o le wha malosi o lola le asaanga i mai i le Pasifika maa whapeo na whaina tuai nisi vaenga o le motu i mātua New Zealand e o mai lava i le taimi nei. Ua whailo mai e le malo New Zealand lana fōa ai amata mo le malo ma tangata o Vanuatu ona o mawhitianga mai le wha o Cyclone Lola na lavea ai le vai aso ua mawae. Whaalia le minister vai whafo ia na naia mahuta o le fesosani amata le nei le malo o New Zealand e au fi ai le tolu se lau limas furuafe tā la le o le atu ina atu le whalabo tonga fesosani e whaingoina o le Adventist Development and Relief Agency e whaatawai mea o loo pito silio na mo mia i le nei taimi e tangata i vaenga o Vanuatu ia na whaina tele. O le isi vanga tupe e se lau afe tā la mai le malo New Zealand o le atu ina atu lea i le malo o Vanuatu. E le ngata i lea, ua awina atu fo i se lele o le malo o New Zealand ma se uta veso soani ato ai mani tangata whai ngā luenga se to lima e veso soani i ngā luenga o lo wha ngā solo ai i te tonu o Vanuatu. I le taimi nei, ua wha mao ni mai ai titi mai e to lua le a wha i tangata na mali liu i le wha o lola i le motu o Vanuatu i ngo o Ambrym, stasi le nei o motu sa i longa o na mawhatia i le wha. Ta ua mai e le tamai ta i komisina maulunga o le malo New Zealand i te tonu o Vanuatu o Nikki Simmons, sa siasi o ia whaatasi masui o le malo Vanuatu i le motu le nei o Ambrym, whaapea i mo le motu o Pentecost, ma sa mōri maui nai le motu a tele o mea ua whaalenga i nai nei motu ona o le wha. Ta ua hoi e le tamai ta i komisina o loo ngā ruru e pēle mā lo wharapo tonga e whaamau popo le ata ato mea sa whaalenga i nei le wha ma tau fuafua ai se tau e toi whaalelei ai. Ai o le taimi nei o lo ave le whaamua e le soifua mā loloina o tangata ai maise la tau o le ini whale ma mo o mia ni mea ai whapea ma ni suama i tau mawha. E sili atu i le lua piliona tā la na pa ai le tau a whai o whaaputu ngā tupe le Kiwi Saver New Zealand i le kuata lona tolu o le tausanga ma fua mai i popolenga na iai i le ono umi o mau lunga pea i atu lui o tupe ai tā lafu. O le whai unga o le suesuenga le whaarapo tonga i ngō o le Morning Star na whaia i le whaaputu ngā tupe le nei o le Kiwi Saver mo le tolu masina le na umaila se tolu sfuru se tema na iloha ai le pa i le to ese le tasi po le -1 o tupe maua mai le vaenga masani o ia i tu a inga o teo ngā tupe e ta ua o le conservative category ai na to ese pe -3.1 i pasene na pa ai i tupe maua i le vaenga o le aggressive category. Peitai la e ui i ia whaale tonu ai a tangia le ripoti o tupe te uwhaanga mo teimi umi e le lei tului ma tupe maua mai ai mo i la tau e ona ia te ngā tupe. Mo le vaenga o le aggressive category e o atu i le 20% o le a maua mai i le tonu o le umi e se furu tausanga e tu sai o le sa i linga po o le survey na whaatino ina i le Morning Star.
Na ta puni le malai wa lele Wellington le fiafio le songo fua ana nafi ina ua le fa ilo mo se mu po le fire alarm sa fa atino ina tulanga masani le avese I fa fo tangata ina ua tula mai le tulanga mai o le te le titi o le tula valu ana po sa to fo ia I le tulanga masani nga ruenga I tonu o le malai wa lele Wellington lua ni ta vale le tine musa awina tu iai mai na failo mai le pulenga malai wa lele Wellington o le vaenga pito I sau te sifo iai fai to toa amata I le numelas fultolu anga I le numelas fulfitu uru fale ai to tonu pasese sa avese mo ia pasese ina ua le smoke alarm o le vaenga ia fai ai pasese mo malanga fa loto I fale le I fa mauni mai pe fia ni malanga sa fa peona faina ona o le fa le tonu malai va lele I Wellington ana po ua fai lo mai le pulenga o le ai o Aukilani le fufuanga loka ai le talaia I tangata ia ona maunga uma I se fulma le lua I le sa aso nei o le aso leo le Guy Fawkes ona o pui ngai le ono tupu mai ai o se afi po se mu pe ona sila fia o le po lea o le Guy Fawkes po le po o mea fa papa te lea ina mu ai ma le tonga vao ai o lona fa ile nei o te usanga so taruna fa sa ia maunga uma nei I Aukilani taru ai fa lave sa tu tupu mai ai le te usanga lua aves fruiva ma le lua afe lus furu na mu ai ia le mutia ma le vao inisio maunga ona o mea fa papa o le Guy Fawkes o maunga la o le atapunia sauna o iei nisi a matatu I le stofi o le vai so nei la so lua o novema o atu I le aso sa le aso lima o novema o fi ai le maunga o le la aututasi po le One Tree Hill fa pea I Mount Wellington o Mount Eden ai fa pea po I Mount Albert le ngata ina iai fa ai loilo ai o le afa pea po I na tiu te ai ma leo mo le fa maluina o le nei sa leisi vaenga o le tātou tala, ua filifilia le li soafa ia David Adiang fai ma Palestine fau o le malo nauru. O le aso nafi lea na fai ai le nei filifilinga wala I se palota fa lilo le parlemene o le motu o le Pasifika ma manu malo ai le li nei o Adiang I palota I se fulu ai valu palota le li na o la ua tuwa ngo ia Delvin Toma. O mafua no fai le swinga I le tofi Palestine o le malo nauru ona o le mai aso taruai na pasi ai le parlemene se lafo le fa tua I no le Palestine sa ai taru mai I le masino se te mai le lua felus furdua o le li le so fa ia Ras Khan o le Palestine fo o tu la mai nei nauru o se tasi na mo ai ave mo sui o le parlemene le tu sanga lua fe maltasi sa ia fo se pa inga na ave ai o ia mo fo talai ma na ia o mia fo ini tofinga fa minsta I aso ua tua nai. O le Ayo Nelson le o lo tari malo nei I le tauwanga tele a onga laiti po primary schools I New Zealand I le tauwanga o siva mo pese ma fa fianga fa Maori po le kapahaka pe ona lawi lo ai. O le tauwanga le nei tau sanga di tasi fa ingoina o le te mana kuratahi mai o le teimi mumole nei ua whai ai I whakatū I Nelson fast food lima la whai o au whaafia mai a onga ese o lo tauwai mo a so wha o lumana I nei. O le tele wa onga ua ono masina talu na wha ngā solo mai a la tau wa onga ma wha taita I ngā o siva o pese atoa ma whaafianga mo le nei wha a moe. Sa manuia le tau whai o le tamata I New Zealand o Alice Andrews I le suenga siampini o tu unga wila vidi vai wha ale wao maa lo I le ai o Perelini I si a mani le ana manu malo ai o ia I tu unga umai lua o le sprint wha pea ma le Karen I le tau wanga ta ua o le UCI Track Cycling Championships League. O le nei tau wanga I whai a wha solo I nuu o le atu Europa au fia ai Maloka o Berlin, Paris, whapea malone tōna. Le ngata ia Andrews, ai sa le leifo I le tau mwhai o nisi o New Zealand ia Sam Dakin, ma Callum Saunders, o lo au fia ai I ia tā longa.
O le a se ana nei la le isi vai o le tau wanga I whalani, mai o le a mawaile a wanoa o le au te alo mai New Zealand, e tau wahai le malai lea o le a whaonga ina I le taimi o ta alonga le Olimpeka I pale I le tausanga a sau. E ui ina malolo le olpele ki le sa ilingo le ipo le langi whalani, a e sa whae ina le alo sa moa ia Ari Savea, I le ipu o le tamata alo le kapi o le tausanga, I le tufanga whailonga o le kapi le lolo langi I le aso na nafi. Tō wha I la tausa whai e ai le nei filifilinga, e au fia I Malaysia alo sa moa o lo o te alo mai le au a Ielani o Bandi a ki. E le ngatala ina manu malo a di savea I le whailonga o le tamata alo le tausanga I le lolo langi a toa, ai e tō wha o lo peleki na filifilia I le au o le lolo langi po le Dream Team o le tausanga le nei, e au fia I le loka o Scott Barrett o le numero valu ia Adi Savea, o le First Five ia Richie Moonga, ma le wingi ia Will Jordan. O le isi alo sa moia Mark Delea, sa ia mau o le whailonga o le Breakthrough Player o le nei tausanga. O le whaiunga le nā o Talafau. Ia ore nau whaafonga tātou atunu I tātou tala mai Samoa, pe antu I mai le sunga tāse Salam Sam, ia e mai se le whaponga mō tātou telefou, pe antu tāpenei le whio ngā lau ano ati lawa, I tulai iwa le tau nei, ta whafonga iai, ia ole o lus fulua minute, te nei le I tulai valu, rame le atal tai au, si whonga la mua Wellington e. Malo, ia, no le ua tātou iai le, o le aso nei e tele na whai e tamaiti, whamanatu o tele, ia tū maanga wha Amerika, ia solo mai nei, o le tau le Halloween. Ia. Ia e vai nei la iaso ia pe I taltanoa I vo New Zealand. O le Halloween ma le Kai Fox. Kai Fox e sau me pe le tānia, o le Halloween e sau me Amerika. Ia pe le ufa manatu al nei whai tūlang. E lua tu nei tono le whaleo loa, o ka okon ia no. I whawhatau la I tu le tono whaleo loa. Tamati oi. Te roa ia, pe o nei au onga fo I e whasolo tu e tātou mātua I tamaiti. Ia pulal matua I la onga lan whana. Ia tango e whailoa sa o I tamiti. Ia mena me whati Apollo o whaminatua fo tātou. Tupe Amerika fifia ia ato. Ia sa, ia wau te I roe le o mamla mai I whanau. Pawari mele man lai fifi whanau o le hoe mawai lole. Ia whapena au te I roe le o I loe whanau ia le wing o le aso. Ai, tu se o le mānei ala ni usila pela o ine. Tau saunga I nei sau whai tā tele ata me tino whewa I. Sao sole. Wa se ha se atu e mai teimin nei. Sao. Ai wala wa o mātua e lato whanau e. A wa o iei le o se mele lei. Ia o se amatua la whaatanga e lato iei le se tio nā tu e. Puna matua ia. O tolu nei le lua tau sanga e le ito tu I halo whale nei tamuiti. Ai te lo, I la ua mate ie. To ina la tala noa tamuiti I luma. Te lo le whale o to ina. Au wala lu se o tātou iei. E ana pusi te le le tono. Na tu I ao so me mena na pusi. E polo polo bela fe tamuiti e lau whau. A sa ole nei o te whamau ni alau tala. Wa se ha tatu wa I tamuiti fo le nei tātou piti o polo rua pe o le mea sa masa ni ai. Ia sa ole ala la usa uni wa le ona nei ele le fai fo ya le ala usa uni. Tu ia te lolo fale. O sa tu fa tu spa ia tamuiti. Tu fa ia? Tu spa ia. Tu spa ia. O va tu spa ia lo fale. Le tasira ia fa fen fai tau tu spa ia di mai le tu spa ia. O ia la tu spa ia. Ia la fo na fai me alo fa tu ni si fo io o tangata I le imagina te nei va tu fo tu spa ia. O fa sole. Tu te le mai man tu peri to mai man tu spa mana tu o to o tangata ha mas. O tangata fa tu fa la vela. Le tu fa. Ale mera na tu fai tu fo sole. Tu ia tu ia tal nota no mai alu ta vale a pe a se me ai vo nele a so tu spa ia fo wa ele fa va a me le fa mai o tu fale o le fo ia tu spa ia me le yo me alo fa ta mit ia ti o la tu anko se tu fa tu inista ta vo le lo fa tu spa ia ne la mai fa putu I o to vai me la tu spa ia ma tu atele ia le ala fa mo a tu nei tamaiti na nei tu ia tu ia te ali foi fa fo ia te vai me lo fa malama wa tu ia pe to fa ia
Ame tu spa ia le faita wo matu. Ame tu spa ia le faita wo matu ma to ina. Apena. Du so sa me alofa foi na mata ulo ilo ngoa fai bai. Ai ame jana tamai samo. Tu la le tau sanga te level fa tau nga o tamai te tau sanga. E vai fa le to ina le tamai. Oh ye na le. Ai esta mai te le tu spa ia. Tu ia tu lo fa na ne. Yo ele se lole, ia ele se keke, ia ele se tupe. Ai mo lo tu spa ia. Pa ton no la taringa so. Ya le ni so tau tu fa la uloa. Ya ia ni se va ngai le mali li e me na fio mai nei talo. Sole. Ya mali ya sa no ngal fa toi. Ya o va lo mai ya fa so na fi. Ya me la fa so le mil. Ya o le tele o la urina fa so mo yo le polo pulu anta. Al paso mo iwo pe ya ta ma wo le. Ta la tol polo. Ya sa le ya to ina o le wori u mai na fa so mai na fi tama. Ya. Ele ya ma se ta te fa ran o sa u se polo kapi. O le polo pulu ba ata wa o ya ma kapi na fiaf. Sa le ya to ina. Ya. Vai. Ya. O tala no o mulinga tala no atangata na au lungal man sa mo ai me sam ta ale me vela mal e te fa so no ya lu sa mo le fi o tangata na fa igual vai essa ma no a el me tu feita sa mai ne ka to ti o le o mo tu alta tu la piscina o ta fa e mai a mai la le fi ya tu i tonu ya ma tu tonu la pis when me tu buto wa ingam to lot sa mai pe le da va so ya le la tal pese luz un val minuto te del valu si fongo lo mo Wellington pa na vai falo to ina le to tio ina nei yo mo tu spa ia le mo se no le mas tupe mas keke na nei yo ya ole tu ana lunga vai sa fa mi no i merta ya
O le whaasilanga tā ua, e whaamanatu atu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau i lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiva valuiva, e whai e sau whaasea po se whai tionga i mata upu, tau i whaasalalau lunga le Samoa Capital Radio. O lo au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalaunga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A inga mo le whai o sau whaasea i se polkala me whaamanu alia i lau whaafonga anga. O lo au fia ai vaenga nei, o le ale te me mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ainga polkala me mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le taimi mō mua, whaaftai. Alo whaaftai, ia, ta ua tele le whaasilanga na, ia, mō le silfia le tātou tino. Malo. Tasi o le whaafsili le fia watu tātou whaasoa nei tai au. Pe fa pe inisi o tatou tunu voile le pe inisi voile le o tatou tunu o ini fo fuanga fia malanga no fo sa mo le pe a pensione poi fo inisi sa o le buto fo in mai o ani va enga va ai pe se tapena fia lo no fo sa mo ana ia ana fo te so ani mai ai ni va enga va ai pe a fa pe le la tapena ni sa mo mai nga ta u mo e mi sta to ia la sa uni fo e lo fa pe tani o retire pe se le la sa mo retire ma no fo lo ele to sa u o me sa ni sia ki fo mai to ya lu me va pena mo ani va nga fo le fi so ne fo inisio lo ma fa pena ma na ia tapena wal tele la ma tu le ne le fa nga lu malos o lana miti ala ia uma lona na galuega toe foʻi ua vaetua manuia le fanau toe fia foʻi lo i sa moe nofo ai i aso totoe o le soifua tulou a lea foʻi foʻi e iai foʻi nai o tatou matua le sa iai le vae i le tulaga lea o le foʻi o le agaʻi o le ua sa foʻi sa moa po o le sefulu tausaga talu ai ia le foʻi lau atoe taliu mai ia e foʻi le fai malologa mai fanau ia ma toe asiasi mai fanau ala fo wa la mautu ia ai ngai Samoa ia na ole mai ala ta fa mo to yo ia tangata ton wala nai ole mana fu ia tal no mai tu langa na po ani vai ngai ta pena ila to le ta pena e ole o mai ta wina ole le swinga fo yo fa na ni tai mi ma tu a pe ta ingala na malanga me nei to mo fai a inga le ole msalo yo tal tonu ngale ole nga tu pulanga lo na tonu ta mai tu fa na ni usina o lo na fafo o le wo ye le grandmother but grandfather le fa no mai sa fa so fu nei e le fa na o fa na ya o le to tele ala la uto fi fo e ma le fo lo fa so mai le so si ava pe na po la fo so ma tu ile ta o le to fo isa mo to e fa mo tu ile tu no o le fa mo ngai mai i ta to mtanga lu ma le tu o ye pe le vang foi le lo ti poti me o tanga teni usila mai Australia le ta o le lima o tasi o talu ana fa ma Australia ia na tu la fono le nei vai nga na o toi fa ma le titi le o me ta wina fa mo wa matan lai ti tanga tai foi mai ai te lo la oi ele misi tanga tai ti poti me Australia vai so ma sina ele misi ia fa mo fo la len sau nei ia afua lai le tausanga o mea se te mal tausanga nei tu sai se lau fitu tasi tangata ti poti mai tono le iwa masina se te mal le o umatu masina le umatu fai tau le anga itua le iwa masina se lau fitu tasi la ton ti poti mai ai afuala ia tu sa le masina le te nei sfuru iwa ila ton ti poti mai pe afua ia te sema e tausanga te nei e lua su fitu ia o le lua fesu lima tu se tolu su tangata ti poti mai masina tasi lua fesu lima o le winga lautala pe o le ua o ngā le whae ti wha ma ti teni usi e Australia o antu la fon o ti tangata ti poti mai lea tau te iloa o lea ti poti mea tangata sa ia le foina ta ue tatu telefone Australian teni pese li Pasifika po sa mo fo itu lo fa fonga mai le foina watu e pokalame la wano lalangi aso nei ta ua tu suafa ia le foina ati poti me Australia ale tu fo le tatu whano noi la la ati poti mai alaisa e lai Australia le tinama le whanau e se whano no na tūlanga ia pe ole me voina fa pe te malanga i Australia ia ilo leo la tunu ulai
mamafa tu la fo Ia. vai ngo tanga te usila Mo. pe fo ta tau ia malanga mai nei ta tele au ai la i tama vo ie sa wa i tina te va ne alfa fo Ia. tau no mai lo o ni usila o le mea lo fale ni usila ya sa mo e mo we si tu mau nei lo no fo mau Ia. fa ina pale ta lo si seni Ah. o si no lo langi le to ni usila e lua tau sanga te fa ta ai mena mai ni tanga tsul fa ini Ia. ya o mai ya ni le vana i nei lua tau sanga pala in si seni va tu Australia Mo. ia ai awal no fo ai tatou wali no me tupu ai sa no nei e fai ngata tu le tanu sanga ino no fo mau mai no le citizen o le citizen i tau e fai ngofie ia te lea me mo mia la wel no fo mau Ia. a tau sanga citizen e fai ngofie ava pela no te no fo mau se tau sanga no citizen Ia. o te no fo E mau no foi tātou Australia il tūlanga na wei o tau. Whātau sanga e te no foi Australia o ne anga whaale e tau sanga mo le sitseni. Ia e fua lai lunga o le so tūla whono, mai sia ia inga wai, ia inga le sitseni nani Australia. te lo wei tangata taluna sui Australia u wha mamāl whaingol mene Ia. o la tau wha alia le wafi na le watu e tonu tau sanga lua vasa sautani Na ia te. mo tau fori Australia le anga wa ai le sitseni Australia se o no fo Ia. o no fo fanga yo lo temi nei te uto suisi whainga malo luma to ta sui uma Moi. ai lolo e anga wa fa ngalo le no eu fui au tole no fo mau nei se o no fo na mau no fo mau para no sitsen o fa tani Moi. Ia e fua e lunga le so tūla whono. A whai rana tole. Ia e malo. E sa o lei tau a tele le whamanatu. ia E le ngata i tātou New Zealand wa pe fo i Australia. o le tolu valu lima lu o fa tasi ta telefoni Ia. vili mai ta no o fa tolu valu lima lu o fa tasi e po i fo se si we sa fo fo nga lu sa mo no fo ai mo fo ai mo le pa li tai fo nga lu kum tiu tiu nga lu ai wa lu ma nu ta mai tim tu la fa pena vili mai ta to fa so Ia e. Malo. Malo va tai. tasi on na fi Ia. na sa telefoni e ye company ta le supi au kilan so company le o la to e fa ia o ka fo i lu mo pe no so ta inga Ia. so dia la fa nga lu fa pe la ta o le te fa nga lu ai Ia. e na pasi me le ofisa va pe ma ia o le o ka le ale ta o lota o tono supermarket ia o mai o ka tu fa tasi Ia. Mo. ai atu si va nga le ia wa le sia ka no ka lu se la u se fu ta ta A le tu e whanau noa i nei tangata whainga nuenga ia. E le ei mase e-mail i fo le na avatu whapea. Ia o le la amalolo, le la vahea umatātou. Ia. O te i le o atu whainga nuenga. Ia o atu atu umai le vaenga le tūlanga na. Se la amalolo umatātou. Ia oi. ta lo fa le ta Ia o le afiang, tulo. ia Ia o le afianga ia o to inga ngā nuenga ia whao ngai lunga o penga te whailangi ma. Tenko losi whao na pōnei. Ia. a te no la ta sil ma fu anga tu sai le investor ta ta le ave na tu pe fa nga lu e company le Ia. e tolu miliona lan tu pe so wa pull out po wa se ta ta le pa pe o le ile tu pe le tu tono company le Ia. ya wa musula i ma fu anga mo la fa ala tu pe pe wa musua ia da e se lo le Ia. le la wa mo mi no se tolu miliona fa tu mo la va no le Ia. le la wa ta pu ni lo ma company o se ta ta ai sui lo ta ta va ia le ga la fa pe fa lo longo ile tala le se investor da ta le san tu pe tele o ye Ia. ai ma na tu e ta ua fo fuanga si company ma fa na ave tonu lan tonu pe 4 miliona la mo mia ai a ve io se ana te umiel pa senior company le Ia. Ia. ana to ma wala no ata nga fa nga nga tanga tane Mana ia. Ana ia nei. Whamanatu ma le tau longolong. io e fatala fa tia tom le ma futa mai fiti tunga elia ya ma lo fa tai tom lo fatu me tunga elia feta ta malei Ia. benefinau Antele liva. io e Ana sto maloi. in tele alo fa sto in tele liva Ia malvaenga le whaputula tau tuspaia. Patolei. Ia malo. El kama oe. Ia teitele lava. Tenga ia sila. ya Maltua telo tātou atinu. Whamalo se rei tam. Ia o ta whao i fiti nei o ta whao. Ia lela tātou pese. o la unaiti tu se le ua wo o i le tūlanga hoi le o lewa na iei sa moa i tono le maho fo malutu. Ia. Na le whaalongo no fo lola tau ma fika whape i sa moa i ala i tano noa o tātou ia ma tu a. Le la ua o ina ua luas fumo tuputau sanga o leola. Le la ua lu lola no fo i sa moa ma mai leola. Whape no. Te le lopu lan mena o te o matua i New Zealand e mofo ni. Wale tele no tau mai ti e whanau ni e o sa moa. E na fo i mama.
Mena lua mai foi New Zealand no fo Samoa. Ia. Ia le langa tele no fo no tau. Ya tu no fo fe wa ita vale al mena mai matu. Ia. Ia le fai ngofi. Na Sa sa mai mari nei sa ilmo nuia. mo ile. Ia. Ma losi ma. Ale la tatu pese le. Ia, le to sfulu minuta tala tatu leina. Ai fatalo fat foi tato au te to fitu na ma futa mai fiti. Io e. So ho yo fai ya ma lo tau. Lo to tele. So le tato i loa i tato vai. O le sfuru lima la pisu lima Samoa. Fenga tana o i lunga la sanga le au lunga. Ia. Au le te to fitu Samoa. Malana la kapiliki. Mo. Fenga fiena o i lunga. Sa o le. No winga la o tau e te to fitu. Ya to fa fia mai na tu no pe a te to fitu masin fok. Na, e lo fa to le fenga muli nga tele pa ni ma ya ma tau safa ma ni la milo e ma tatu au. Ma lo on sai. Il vai foi ona fanau. Ya le tatu pese tatu leina. Vili mai tatu tal noa. Ya ma sa mai ni vai nga foi o ke topa na e fa tu ulu si o ma fa se tu lo fa mai le tu no tatu tal noa. Ya lo ya foi ma to mai. Ya i fo ma ya ma fa. Mo ia le tala ta pe tu. Na walo na fe o siaki. Ta wal tatu e fe siaki ma vai fo mai. Apoi me na ma tu na yaso. Walo na fe fe o poi me fe o siaki. Na tofu to ai tono poto e fa me na fo mai. O so runga fua. Fua o kilo pe fua ta upe pol fore tu e. Fua le tu e runga. Ia. Ia. O tu runga fua. Valu iva o kilo. Fa me fo mai. Walu si la lua kilo. Tatu wa lusi o kilo e lua. Apea. Au. Fia fo mai. Ai o mea tau vai fo mai. Ya. Olha. Melo le stress e lusi fo kilo. Pele me la mafal manga fa. Ya mel fo mai. Na te nei lo sa wa mu o talinga. Fa mel fo mai. Olha, le mele o le te lo le o fat. O stanga tau la fia. Fa mai sole. Ma le si vai ngolo tu anga inu le vai. Vai uli. Al popole le. Mai. O te rau vai atu e pole nei mo si me o fo ringa. Tata pese wala mai tata we vai val programa atal al si fonga la mo Wellington e le o to es furu fitu minute ta reiva. Fa o tu tato pesena mai le fa ulo le tongo ia Oltenia Ramona o le ul tato val out talo val out ma lo le soifua maua malange mai go sunga o tai au ia vi le ri ma lo fa ko foi go sunga o le manga ia le lu fa so ni tai au wai pe wa manga ia ya so ia ka ke o foi ia va ko foi se o lenga sau no ngele sunga tas o ia la se mea o kampangire ke ruka wa e kukusa male yu to Samoa fa mu o le yu to so le compagnie fa putoi tupi al compagnie le au ki lani le matano tuande io mo me o fa ta supermarket oi ia le ole ma ia tele lu fa so o lo ke fu pa per ko sanga fu ke a makang fa so mo manga Samoa o sa le la ko pek lo la ngoi le lo ke la ko fa lo mo manga e mo sa wa nei ava feti la mutamete e ngai ya o ngai ya e le winga la kala po ki alu lua va ya so fa inga winga lo mo banga e ku o sa e o ko waku e pe ole ala se lua fa so i le a fu wanga wa le pe pa ala uia vai va fo le so so nya le uso lo fo pe nei al matua ile o le matua le fi o tata sa mo tu la skailina o te sa ola wa so ni elia ya o te pile tau fe tu fu no foi nei e foi le fi tanga tara isa mo e lo tu fanna le vao fa ngal fanga vao la to angala tu la fo e lo tu la o e fanga le vao e le se mo lo la tu mo fang whisky fa o ngai tu pulanga la fo lo vao ele se me le Wai le vao le vao tu lo fale la so ma sa mo ele mo. Wa o fiso so ni tu lo mta. Wa
wa ula ia ile me la ngale wo so mo la ko kilo wo mai ba fo mo le fa ia ate manga ia fa ia se mo manga e o le winga ngala u kala wa le winga ngala u kala fa pe si de la le fa ia se mo manga ia la ia yu so sa mo fa mo vai wa le va ai me kala ka kinga yu fa de me ia ko langa fo ile le ka ke ku ia o le winga ngala u kala ele mo ai mo sa mo ai mo le winga ngala u kala wa le ki lu fa so mai so uma ia ka wanga nga lo fa fo ista ko ia o mela le ka fai au ko inku pela fo ai fai be le winga ngala u kala o se va ka inga le fo i le fo ia nga le lu fa so mai le nga ia ke lo ngo va ai lo malo si o ke lo ke ki ate lo so dia wa lela la tu ne sa mo fa fo fo le fa ite me le ia alai lo umalto ai e te saua ni te le yo o ma le se ma ya la va pe era saula lo que me falta abuela uma foi la ukala me la ngai le pengat le alu yusila la pengat wenga de balo wala ngai me la ngai le ye uma le da ngom pengat wenga wa le nga sa wele yo te bo ba ya manguia le lua pasol ne yaso alo fa ya te do bo lu tunga ya lo fa tu da to bai ja, so ich vor. Te pasi e market ia se fa mai anu fa mo manga. Ai lua vai aso le tosa. Ai lua vai aso. Ia ona le mo manga uma le lua vai aso. So ne. Ma le dia. Ya le wele se fa ta no fa la. Ma lo so fu e lo suma. Oi, dai. Alo vole va ni tao. O mai le fa. E lo ele paso ala usonga elia. Lia mai sa mo ko ngande sa wa kala kas. Ya ku fu. E si le anga ia e kusi anga pese ma. Ma pa si anga sanga li pinge. O manga ia. Ala usamo. E la ko pasi ka mala samo ala ko mang whisky nga fa nga ko pulanga jamo. Wa lo ni le usori. Ai ke lo pastori le melo le alu samo le retire samo ali. Ia. Ya ia i longa ya nga ka funga ile se fa nga usamo. Fa no lo i nei mal fa nga. Ia. La pa pe alu retire samo la ku fa i falle pe pa ko se fangua retire ile samo. E ta wo le is fa no samo. E ka wo le ia fa nga wo ma ka dio. Ia. Fai ngira la kole ama ka le la le vanga le pole le ka sa mo ai le barkingo ama ka le wo le kemi wo vai kingo le penga mo matu mena ta wo foi le tausi le yo fa no matu ala sa mo wa tu ya i pe au mai ta miti le sa mo va pe ola ia i sa mo ya ka fo lolo la va la ko la i ka mai kinga la ko se au mo menga wa wo ki lombo vai ka ko ke ka ko fo i mai ia wa fa ka u me nga fa mo sa mo ya le sa me sa le sa mai ngai mo ba ko ka fa wo i fal ia le mi a wo le mpinga fa ki wo mo nga le wa mo vai fo i kingo ia wo le ko ya lu fa ia e le mela le a va pela e a le ku vele se va vonga le a pa u wai pe la ve ai se be ai le se si fo nga le ya o ko nga mela nga ba ko le fa le mai ka ba sa le sa mo e nga le ba ko pe ka ko be le kai ta se foi le la tela fa va ku se me nga fu se le nga fu mai ma fo ya nga le va sko ina ele ya le la ki sko no vi vai tele tu e te no vai si la le retire game a fia ka fa ja mo ka fa e vi a pe ka lua nga fa lua nga ja mo pe fa pa ko fo nga lu ja mo si ai nga ma e se fo fo nga te tau ma fo se pa fo nga i coupe vai pe nga o ku a ve se li ma fe be va ya so li ma so pe fi ku ya so fi ku a fe a me a pe ka ya pe la so a ta o fo lo walu sa mo te li tai ai pe fa pe sa o ai pe fa pe o la ye nei fa no ma tu sa mo le na ia le na fai tu ia sa nei ia au ke le pa pe nga ia fa no sa mo e au la ia ka u lo la me nga wa la ku sa mo ia le fa nga
ia au ke lo ia au ia a umri foi mai sa mor ko inga bo le banko o ke le ku na le ngu ma wa le venga me o ske se ho ma bo fa ia wa po fo le mai fo ko inga ba pe me vi me le o mai ko inga ya ke lo o ikar ko inga mai so le ku ko le ma kai ma lo se pu ma ga me fa e wa le nga ka ko so le sa o le ia le ko umar ka fa pili nga ka ko sa mo e me nga makakalo ya le ka kalo ai pe wa la una kirkiro ya awa lo que vai ko do nga ko kiki retire o yo mo retire lo tam fa todos pa ia la sang mo vai ele vai ba ko ngai ma ko ke lo filfili e yo do polar ainda foi do retire sa mo wai no tinala i tamit matu zamo vai cala pakele ka kulo wa pak se bo ke popole se va kai lo an be ngala so mali wa awa lo ko aki o ke war kala ka sia ve mai so le motion foring Ai le kakala ko lo muri. Le lo te masa sano le ari. Sta mai o foi fa so aku ai. Malo. Ala nga ba so ke vunga le peo ya o kulanga nga kilo nga yen ka kala papela sa nga lu sambo. Ya ba vai kulanga nga ke wa ka kopele alu sambo. Ya la fale kongoi wa ko ke la menga ye wo retire sambo fa on fumbe walk ele no vanga na sambo au fumbe walk ya so fumbe se o stress ko inga fa me so fa ve la ve la inga ya o me va penga ya o ele inga ya wa vi di mai fa bla so ya sa o me le fa ka si fa pa si ya o ka ke fu ma lo muri ya o man ka ku le oi ka lo fa ya ahora va paso a como voy a lua pase lua ni callao tai lo fa tu venga vai na tu foi ta ua ya mana ya foi le mana ya le fina ngalo si tamane no matu e ta ua le yo lo fa na usamo o le te ratu ya va ai le oi dai te lo ya ta mo sta to pese mele lo le uli o no le alu si akil foma pe le fa malo si futama me pe ta masina pe ta idua masina alu tau masal salo ya to ava so matal vel foma ngolo fi tal no lo to ina foma ile ai o le tama ta foma ile se to ina o ile e o le tene zole matua fi alte al me fa mai o se no mo fua so o tu le fua fa mai valu iva o kilo tas wa pa u ya o kilo e lua wa me ya te fatu on me mo mua o stanga ta fia lua o stanga te to anga inu le mai sole you are number 1 tas ya le wadi stato valau talo fol valau ya no valau tal to pese to anga yo ya si akir fo mai mo e fu to pa una to fo mai Fainga tate de ole alofa
ture na ono mua o atu e tau i tangata tonga mawawau na mona o ele pene ele whapea wa opsora ese Ya, tu tatu Ramona na pe amun tatu falau dia, tatu falau. Ai. Ai sole. Tasile le tu fa foi mai nei. Malo mari, mai. Malo, se via le ma fia la. Ia. Malo fai. Pe mari o le nei ini usila. A foi le mai por calamela Australia tu mai nei o talata. Oi. Ia, sawa. Malo fai. Ia. Malo on sai mari. Malo. Io e malo fre on sai ele fai ngo fie fo yo ko inga ile fe nga e mangai ki nga. Io al mafu anga fe anga wa kasta we fa pe ma we singa akamo o ko ngi. Ia. Ile fai ngo fie le me o ko fa wa wa pe ma dia so de ke le fie fie. Malo so ifu. Malo. Aftai le o le wa fa tia me lo malanga. Ia. Ma futa foi mana ta mai ti nei. Ia. Ai smo fuanga ya o tina te fo isa mo te no fo ai pa dang ai no manai. Ia, ia ngai fuanga fa pe ngai man ko fu yo ia. Ia kai miao ngai de alu Samoa. Pe fa pe ngai e maua uma ka kaunga qualify mo Samoa. Na, me foi le me causei lengi. Ia. Esa. Ne awa ka ke lo fu ai lo nga ke do ko fio Samoa ia po le ar kulang o do so fu. Ia ai do ai ko fio. Ia wala fo ia di fa de fo yo. Na ia ngai me sai ki ai Samoa. Ia. Pe yo le. Ia fa foi nga fui kai mi ya kung fu ya wa ka pe se wa ma fa ya ke la kwa o ka pe se o me nga fa sa mo le ka wo fu i de wo ya o fanga tale o tato mo tu tausi o Samoa. Ia. O no fe wa i va le me se pe mai vai fo mai. Ni no tu le Samoa no fo i fanga talo to fe wa i mai. Ya lo gala ven mali pe mali. Te no fa final mali pe fa na to vi mo no lo tale i va telefon. Au fi fa so tu ai te o fo te lo mela tu pu Australia. Ia. Tu falau mai? Ia wale, ma kui wala wa kuma le coach ali, a Sao fa Felipa. Halo faku. Ia, so i fua mo le time. So tala tu leina pe au mo telefon. O te fia te whātalo whātu leo whāwhonga le nei whai whaopoponga, o le tautua le siu whonga le lau moe ala telefon mai Samoa. Wa whaelo manino le fionga le whonga talai o le pāle mene, le fionga papali ili o ta euma se pau, o le toi te lia i o whaipule te o lua sai lalo le whaasalanga le pāle mene, le fionga tu le epa ma le ala le pule, ai ele o le unga leo le mata opo, a wā o lo ta oto la vai le whaamsinonga toi i luilo lana tālo sanga, e tusa o le whaai unga le whaamsinonga māwalunga, ma ui manatu e whete na i ma whaai unga loa ia malmamalu sa i o i na le whono a wau whai tūla whono le atu no. Na whai lo foi le tuse le fionga papalii, o le sui ai e le whaamsinonga māwalunga o le whaasalangan tu inatu i sui whai pulo le maota, wa manatu le whong whetalai, e le whea ia hai tūlanga ma malu ngā ruenga whai al whaamsinonga, ma le whono usua le atu no. Mai tāua tele le whaalolongia mamana i e le whaamsinonga, whaai unga ua whaai unga whono ina le whono sutu maa walunga Samoa po o le pāle mene. Ua whaai lo fo le fionga pālii, e le o maa mai le pāle mene le mata opo, ma o le a sila tutoa ia i le whono wa whaitula whono Samoa le lumanai.
e na ia tu mau ma maopo le aloa i o whaai unga whai al pāne mene, e au noa ma le toe whaia ma ia i o se whaai unga ale whaamsinonga. Ma e ui le ese o whina ngalo le whaamsinonga ma le taofi o le pāne mene, e watoe tu ina atu le tātusanga ina ia toe ilo le whaai unga mua, le sa tu ina mai le whaamsinonga maawalunga. Ma e manatu le whionga papalii, o se hawa no lea e toe lau li wai le whaai unga ina ia ngatasi ma le whina ngalo le pāne mene, pei o na pāsia i le tula whono whaavaya lea tu no upo Samoa. Ma o whaatu lango le māsina fau, o lea tango fia i lo le whaamsinonga, lea pili a lea whionga le whangwhitalai o lo o taatia le whaamsinonga. Ai o le teminei, wa aloa ia i lea whionga atu i le epa, o le whaipulo le tu malo pālota o le pā, e a vea matai filfilia o le tua ngai, po le vaenga whaaupo whai e pui a ia te tau le HRPP, i tu tonu o le pā le mene. A o toe whase ane le whionga whon toe la wofo pia la wofo, e lona tūlanga le pāti o le suetai tai. E fōlinga e le ono ngā whatia e le masini wa whao ngā e le temile nei e le mauta ngase ngase ulu matuatua, le ngau sia leo whanu o ke se ne mō ngase ngase, ai o le popolinga tele o lo o iei le temile nei, pe ātula e maini whaaralawe te tele whaafosei, ma toa tele ni se mana o mia le o ke se nei temi o tau tonga, pe tinga ina foi, o le ua whaitau māsina i le o mawhaio na whaale leia tō tonga o le masini lea na whaale ngaina, e mawhaio na ngau sia whanu o ke sene e o atu le lua se lau i le aso e tasi. Sau dole whionga le ofisa silum tanga luenga soi fua malo loina, ai ono Dr. Alec Ekeroma, na whaalele mai stasio whainga malanga mai Amerika le tō tonga o le masini na mo mia, malanga mai male insinia mai New Zealand e whaapipi, a na whaeloa mai e iei fo i isi tōtonga o loo mo o mia, peitai, e whaato a maua ia mate o le tausanga fau. A le tōtonga lea le fau o loo i nei Samoa, na wha mea alofa mai e le malo New Zealand. A wā o le mea alofa lea le malo New Zealand, na wha mea alofa mai e le masini ngausi o ke sene lea, le silia ma le tasi le miliona tāla le tawa o whai. E nau silingia le whionga ai ono po le ase fo le a whaia le te mile nei po se ngā yoinga, e nei mauti noe le tūlanga wha le tonu tau tongo ngā sengase, po ngā sengase ti ngā ina e tau fia. O le masini la le oxygen, le whape abe isa vai, masini fau lawa, le laka tala, e whao ngai i, o le masini la ngā, e mawaile se lau oxygen bottles a day. A le laka tala i, ona tuainga una mawale whanua isa vai, e whai oxygen plant. Ia, ai se whaonga i le masini i langa lewa le se a. O le popolenga nisi o li matamai tai fo mai le teimile nei, o le a whaafewhea fo i ona whaasosole o kisene e le ngata o whale mai whaai tu malo i tua, o le whale mai tele unu moto tua, a e whaapewhea fo i le whale mai tua sivi. Ona e na o le se lau whanu o kisene ma whai o ngā o sia le masini le o le a whaau ngā, a o le masini ua whaale ngaina, e lua se lau whangu o kisene ma whai o na ia ngā o sia i le aso. E le ifia seini le malo sa moe au wai le whaai unga li unga whono, na whaia e malo au whaatasi le whaai unga o le vaiaso. Ia tau fia le tawolo o whaia le vau Israelu ma Hamas. Na talia e malo o whaatasi le unga whono o le puia leo tangata lau tele, ma le langolango i no mata whaioi wha le tūla whono e whaatatau le taua leo o loo tau ina nei kasa. E se lau lua se fulu antunu no lato pāsia le unga whono, e au fie ni usila Solomona mai le nei tūlangi na i oe ia i lea whaai unga. Ai o le tele o atunu na awai o lo lato langolangoina Israelu, Amerika ma Peritania. E mawalunga le langolango le kolisi whaafaife au I piula, e le whaatalinga mai leo le sulu o le file mu o le te atu le sa wanga e whaasanga I tina matama I tae ma whanau. O le whaatamu enga o le sulu, na whaafe le ango whaafaife au lo na lotoa, ma whaaitua la lua ai whaife au I tu e lua mawhalitua, ai whaafe au atu le au inatu le sulu leo le file muanga I tutondo le lotoa, se I o na toe whaafo I mai whafo ma toe whaawau leanga I lali pata. Sau no se tasio whaafenga ingo le kolisi mai au uina le sulu, e te tau I so se au na le tue so se whata whaitaulanga I le atunu, o na tutu whaantasi e una ia le wheau,
O le te te atu le sa wanga o lo a fiai le tupao tina, ai maise i tama i ta ila iti ma whanau. Ona e te na i ma o onga le tuspa ia, ai maise o sa mo se atunu u Kerisiano, e lau i malu tā poa i le atunu o atoa. Mai o se tasi o pongai o ia whaalawelawe mātu ia watula i mai. O le titi lo le te mio whaaluina le tangata i le te talo ma le whaita wina le tuspa ia, ai wā o ina i mea leanga SS o le lorolangi, mai lunga o telefoni whaawe ai. O lewa whaasolo lea solo na lua le whaata mo engo le solo whaata milo lea tuno, e whai u anga i sala whai. O tātou talafauia mō le ni yaso si o tātou tuno, manuia tele whasoi foia. E whaatalo whātu i le nei whaopopo ngā telefou mai le siu whonga le lau mua i Wellington mo le so lua le nei o le aso whai u o ke topa lua awhi lua sifuru ma le tolu. E walu se furu la whai uni ngā ruenga o le a le to iai pe a whai o le a tāpunia se kompani lau papa i le ai o Gisborne i le talawhātai se sae po o le East Coast o New Zealand. Lipo tia mai le whaia o se sa i linga a le company o le Chicken New Zealand mo nisi fuwhanga mo le lumanai o lana ili lau papa i lea i tu o le tunu ona o ni whaale tonu tau tupe ma fua mai i tu langa whaale tonu o le maketi. O le ili lau papa le nei na mua i te tala i le tau sanga e awhi iwa se lau iwa lua e ngau sia mai ai lau papa ma isi tu a inga o la au mai le paina o le Radiator Pine. O le tele o lau papa e ngau sia mai ai e whaatawina atu lea i kompani faufale i lea tunu o Japani. Whaelo mai e le li pule le kompani o Hiroyuki Kawadu ua 5 tausanga sa o pau i lalo le tūlanga o loa e whaatau i whawha le kompani ma e le aini fōlinga i mawhai o na toi whaale leia lea tūlanga whaale tonu. E le ngata i lea ua matua lau fōi ma le idi lau papa ua mo mia ona toe whaale leia ina ia saunga le mu ma ia ngā solo le lei mo le lumanai. Ua uma ona whailo ane le pulenga i te ngata whai ngā ruenga e toa malu se fulu ia le tūlanga e pei ona ani mai nei. Ea ma whapeo na bala winai lau whai ngā ruenga mo ni o lātou manatu manilangona e tu inatu i le kompani e tusa o ni vaenga te tele se tolu e mawhai ona whaia i aise whaai unga mo le lumanai o le idi lau papa. I le taimi nei, ua tapuni i le supermarketi e whaai ngoina o le supi i le tonu o New Zealand nei, ona ua le mawhai ona te tongi ana ai tālafu e tusa mo le 3 miliona tāla o loo i ai le taimi nei. O le whaai unga e tāo fia le whaa ua wina o ngā luenga whaia le supermarketi le nei, na whaai loa mai le asunga fua ana nafi. O le supi o se supermarketi sa wha o ngā ina i fese o te inga tele wawawe wha te konolosi po o le online mo ana fe wha tau inga. O lea ua tō fia iai nisi mai le company le PwC New Zealand e la ua te wa aia le supi limited i le taimi nei a wha ngā solo ai o na tau wha awasenga na a seta ma na mea tau tupe. O le nei company na mua i wha awai nei le tau sanga lua afe lua sfultasi ma le wha moe ina ia sanga wha le iai le tūtau i fe wha tau inga wha supermarketi i le tonu o New Zealand. E tusa mo le toa se lau lua se fulu la wha ioana tangata whai ngā ruenga. O le mana losi o matangi i le taulanga i au kilani i le tae ao na nafi, na le mawhai ai o na tuta ane i le wafu i le meli lau pasese tele ngoa o le Majestic Princess. O le meli sa hafe i pangopango i Amerika Samoa a o le ia ngai mai mo au kilani ma le pasese o tangata tā whawhao. O le mana losi tele o savili sa wha pe hoi na tā whiai malanga masani a waa lalo i le waa leo au kilani ma le Pine Harbour. Tā ua mai e se sui o le pulenga o le taulanga o au kilani a o wha te tele ai le matangi sa taula le meli lau pasese le nei ngā te i whale o le motu o Rangitoto
e whaatalitali ai se masele e mawhai ai o na tūlau ele ane i le wafu. Whaalia fo i o lo saunga le mu i le meli i ai maise o lana pasese. O ia winga wha le tonu le tau e mafua mai i toenga o le wha malosi o lola le asaanga i mai i le Pasifika ma wha peo na wha ina tuai nisi vaenga o le motu i matua New Zealand e o mai lava i le taimi nei. Ua whailo mai e le malo New Zealand lana fua ai amata mo le malo ma te gata o Vanuatu ona o mawhitianga mai le wha o Cyclone Lola na lavea ai le vai aso ua mawai. Whaalia le minister vai whafo ia na nei a mahuta o le fesosani amata le nei le malo o New Zealand e au fia ai le tolu se lau limas furuafe tā la le o le atu ina atu le whaalabo tonga fesosani e whaingoina o le Adventist Development and Relief Agency e whaatau waime o lo o Pito Silio na mo mia ile nei taimi e tangata i vaenga o Vanuatu ia na whaina tele. O le isi vanga tupe e se lau afe tā la mai le malo New Zealand o le atu ina atu lea i le malo o Vanuatu. E le ngata i lea, ua awina atu fo i se waalele o le malo o New Zealand ma se uta veso soani ato ai mani tangata whai ngā luenga se to lima e veso soani i ngā luenga o lo whanga solo ai i te tonu o Vanuatu. I le taimi nei, ua whaamau ni mai ai titi mai e to lua le a whai utangata na mali liu i le a wha o lola i le motu o Vanuatu i ngo o Ambrym, stasi le nei o motu sa i longa o na mawhatia i le wha. Ta ua mai e le tamaita i komisina maulunga o le malo New Zealand i te tonu o Vanuatu o Nikki Simmons, sa siasi o ia whaatasi masui o le malo o Vanuatu i le motu le nei o Ambrym, whaapea i mo le motu o Pentecost, ma sa mōri maui nai le motu a te leo mea ua whaalenga i nai nei motu ona o le wha. Ta ua hoi e le tamaita i komisina o loo ngā rurue pēle mā lo whaarapo tonga e whaamau popo le ata atoa mea sa whaalenga i nei le wha ma tau fuafua ai se tau e toi whaalelei ai. Ai o le taimi nei o lo ame le whaamua e le soifua mā loloina o tangata ai maise la tau o le aini whale ma mo o mia ni mea ai whapea ma ni sua mai tau mawha. E sili atu i le lua piliona tā la na pa u ai le tau a whai o whaaputu ngā tupe le Kiwi Saver New Zealand i le kuata lona tolu o le tausanga ma fua mai i popolenga na iai i le ono umi o mau lunga pea i atu lui o tupe ai tā lafu. O le whai unga o le suesuenga le whaarapo tonga i ngō o le Morning Star na whaia i le whaaputu ngā tupere nei o le Kiwi Saver mo le tolu masina lea na umai la se totus furu se te ma na iloha ai le pa u i le to ese le tasi po le -1 o tupe maua mai le vaenga masani o ia i tu a inga o teo ngā tupe e ta ua o le conservative category ai na to ese pe -3.1 i a pasene na pa u ai i tupe maua i le vaenga o le aggressive category. Peita ina e ui i ia whaale tonu ai a tangia le ripoti o tupe te uwhaanga mo taimi umi e le lei tului ma tupe maua mai ai mo i la tau e ona ia te ngā tupe. Mo le vaenga o le aggressive category e o atu i le 20% o le a maua mai i le tonu o le umi e se furu teusanga e tu sai o le sa ili linga po o le survey na whaatino ina i le Morning Star. Na tapuni le malaiva alele i Wellington e le fiafi o le songo fua ananafi ina ua e le whailo ilo mo se mu po o le fire alarm. Sa whaatino ina tūlanga masani le avese i whafo tangata ina ua tūla i mai le tūlanga. Mai o le te ale titi o le tūlai valu ano po sa toi foi ai le tūlanga masani ngā ruenga i tonu o le malaiva alele o Wellington. Lua ni ta vale le tine Musa a wina atu iai. Mai na whailo mai le pūlenga o malaiva alele o Wellington o le vaenga pito i sau te sifo e iai whai to toa a mata i le numelas fultolu anga i le numelas fulfitu e uru whale ai to tonu pasese sa avese mo ia pasese ina ua e le smoke alarm. O le vaenga ia e whai ai pasese mo malanga whaaloto i whale. E le i wha mauni mai pe fia ni malanga sa wha peo na whaina
ona o le fa ale tonu ni malai va alele i Wellington ana po. Ua whai lo mai le pulenga o le ai o Aukilani le fuafuanga e loka ai le talaia i tangata i ona maunga uma i se furuma le lua i le sa asau nei, o le asau leo le Guy Fawkes, ona o pui ngai le ono tupu mai ai o se awhi po o se mu. E pei ona sila fia o le po lea o le Guy Fawkes, po o le po o mea whaapapa e te lea ina mu ai ma le tonga vao. Ai o lona wha i le nei o te usanga so, ta lona wha sa i a maunga uma nei i Aukilani, taru wai wha la velave sa tu tupu mai ai le te usanga i lua afe sfuruiva, ma le lua afe lus furu na mu ai i le mutia ma le vao inisi o maunga, ona o mea wha papa o le Guy Fawkes. O maunga la o le atapunia e sauna o iei nisi a matatu i le stofi o le vaias o nei, le aso lua o novema, e o atu i le aso sa, le aso lima o novema, e au fi ai le maunga o le la aututasi po le One Tree Hill, whapea i a Mount Wellington o Mount Eden, ai whapea po i ma Mount Albert. E le ngata ina iai wha iloilo, ai o le a whapea po i ona tiu te ai ma leo leo, mo le wha ama maruina o le nei sa. I leisi vaenga o le tātou tala, ua filifilia le li e swafa ia David Adiang e whaima Palestine fau o le malo nauru. O le aso nafi lea na whai le nei filinga e awala i se palota whaalilo lilo le pale mene o le motu o le Pasifika, ma manu malo ai le li nei o Adiang i palota i se furu, ai valu palota le li ina o la ua tauwa e ngo ia Delvin Toma. O ma fua no whaia le swinga i le tofi Palestine o le malo nauru, ona o le mai aso taruai na pasi ai le pale mene se lafo le whaatua ina o le Palestine sa iai, taru mai i le masino se te mai le lua afe lus furdua o le li le swafa ia Ras Khan o le Palestine fau o tula i mai nei o nauru o se tasi na mua ai avea masui o le pale mene i le tausanga i lua afe maltasi sa i fo i se paia inga na avea ai o ia mo fonga fitalai ma na ia umia fo i ni tofinga wha amin sta i aso ua tua nai. O le Ayo Nelson le o lo tari malo nei i le tauwanga tele a onga laiti po primary schools i New Zealand i le tauwanga o siva mo pese ma whaafiafianga wha Maori po le kapahaka e pei ona laui loa ai. O le tauwanga le nei tau sanga di tasi e whaingoina o le te mana kuratahi mai o le teimi mumole nei ua whaia ai i whakatū i Nelson fast food lima la whaio au whaafiafia mai a onga ese o lo tauwai mo a soe wha o lumana i nei. O le tele wa onga ua ono masina talu na wha ngā solo mai a la taua o onga ma wha taita i ngā o siva o pese atoa ma wha fianga mo le nei wha a moe. Sa manuia le tau whai le tamata i New Zealand o LSC Andrews i le suenga siampini o tu unga wila vidi vai wha ale vao ma lo i le ai o Perelini i si a mani le ana manu malo ai o ia i tu unga umai lua o le sprint whapea ma le Karen i le tauwanga ta ua o le UCI Track Cycling Championships League. O le nei tauwanga e whaia wha asolo solo i nuu o le atu Europa e au fia ai Maloka o Berlin, Paris, whapea malone tona. E le ngata ia Andrews ai sa le lei fo i le tau mwhai o nisi o New Zealand ia Sam Dakin ma Callum Saunders o lo o awhia ai i ia ta alonga. O le a se an nei la le isi vai o le tau wanga i whalani mai o le a mawaile a wanoa o le au te alo mai New Zealand e tau vai le malai le o le a whaonga ina i le taimi o ta alonga le Olimpeka i pale i le tausanga a sau. E ui ina malolo le olpele ki le sa ilingo le ipo le langi whalani a e sa whae ina le alo sa moa ia Ari Savea i le ipu o le tamata alo le kapi o le tausanga i le tufanga whailonga o le kapi le lolo langi i le aso na nafi. Tō wha i la tausa whai e aile nei filifilinga e au fi ai Malaysia alo sa moa o lo o te alo mai le au ailani o Bandi a ki. E le ngatala ina manu malo a disa vea i le whailonga o le tamata alo le tausanga i le lalolangi a toa. Ai e toa wha o lo peleki na filifilia i le au o le lalolangi po le Dream Team o le tausanga le nei
e au fi ai le loka o Scott Barrett, o le numero valu ia Adi Savea, o le first 5 ia Richie Mo'unga, ma le wingi ia Will Jordan, o le isi alo sa mo ia Mark Delea, sa ia mau o le whaailonga o le breakthrough player o le nei tau sanga. O le whaaiunga le nā o Talafou. Whafonga iei le tula sifuru ma le lua leo ni nei tātou Talafou ma tala mai Samoa. Le ua lua sifuru lua minuti o te nei le tula iwa le atal tai au. Malo. Ia, fia le aso e, fia u fia uma unga luenga. Ia u te ilo le aso a tai au Novemba. Te ilo le ua tāpena fuiti na pēnu tata noa le aso e lente nei. Le ato noa le teimi o le tausanga e te tau ina tu uilunga tātou lau kirisimasi. Ia. E mana ia le teimi nei? Mana ia voi. Ia, pule a inga ia. E risi a inga fato atu uilunga le solofu 5 Novemba. Ia. Al tāua fol vave tu uilunga lau kirisimasi. Ia. E pei au mai ei se vai malu i tangata i e mafatia. Ia. Le la sui atu le si tala o te fia fai atu itas. O le pōna pō. Sa unga tamata le pōna kalamele le, o le pōna kalamele le 7 sharp. Te le pēna matamata. Te le matamata e pō. Sa mua la no pisi. Ya le fai mau tilo tilo le pōna kalame. Ai fo se si o fafonga mai pe mai moa mai sa matamata. Te lo foi nei matua tausia i to tonu o fale tausia jata matu. Ia, fale jata matu. O te leo i lore le, poni pepe mo ia na avesi i ele vanga le, poni pepe fai vo i e mo tui. E te va aila ta si le fia. O ma anai tangata matu. Iwe, nei ti nā matu tua. Ia. Ia, watu ne nau whainga ruanga va toi pepe. Te va aile fia nei lo matua. O va pelea. E fa pe o malanga ona o tatu mutua tausi. Pe a fatu ise pepe ale a inga. Sa ore. Ai si isi lo matua pe si isi to ina. O, ka le fia. Pe o runga le tala foi le lol me mo le fia. Te loa. O lo fia ia o vai ne te unga Christmas. Mo fa lo pese o Christmas. Pe a mai se vai malu vo le pe a mai se fi au ta vo le. Ia. Malu vo la o le o tu la tan tu tu la ngalo ko tu sa. E te fa lo tu mo le si o malu si fa o. Te le pe te mo ai ai. Ia o te mo ai o te mo ai te mo te mi nei fito mo ai te mi o le Christmas. Lunga fa si mo lo te lo. O te nei fa fe mo ai. Ia mai fa si mo lo te lo. Ta mo ai mai te mi o te sema. Ia e se asa mo ai te mi nei la amata ia November. Ia nai mana ia o nai te amata le fu le tu sa le wa amata na e la ngona Christmas te mi nei. Ala ta va la nei. Ole wait. Oye, no to yat. Yo. Vidi me tonu val dimma lo fa testa no. Ya anta wo na wa o le fu amata on ta pena ta to wale as fia e mo ya o November le la ta to fa fere ta ya. Ya ta to ma na ya ta pena mamau. Eu atu ar time ki simasi o le se me to pisai to vesi ai. Me se me o fa mo nga fu ni ai. Ia. Ko pela o mo se un ngari fo la fa poipo. O le time le glisi mas o time ne le tu le ta vai poipo ten vai poipo pisi. To noa. Me se un ngari fo fa poipo. Sa o le. Po ai lava ia tangata ia la tu fantasia po la fo matua e la ngona fia. Wale la o le so fia. Wale si me ma ne mo fatenga i tate musu fo ia. Ole le yai va tasi ole pe ole tama ma te vai poipo. Ale yai fa na o te vai poipo. Ia. La wa fa na. Zo la to grandmother le vai poipo. Al tama lo mo mo le. Wala mai ta. Al tolu fi. Era tata to pes. Ia o le tuta ua ne tau tu o le tuta ua o le whaapa ia ina. Ioi. O le whaapa ia ina. Ia na. Ia walau mai.
Ya, tu e fa wonu tatu pese na le was. Il tatu lau. Alo fa lau. Ai. Se tau fai. Ya, wa inu sa tiel tai au. Ya, wa uma fuinga. Ngai muri ki kai au ba ku dua. Kama fanga ka. Mele mane e tangata Australia pe o mai New Zealand. Ia. Tu sa pele se pocket money. Wale sa u New Zealand. Wale ia tu pele. Ia mane foi nei fa na nei New Zealand. E foi nei tamai tine. Ia sa o le ya o dua. Ia man ko foi wa o me foi le au ngai le fa yo lo accounting en New Zealand ke o mai ai kupe. Ia sa wa ke maua ia nga. Mo mamau ke dia ku fuia ia ngal pau fuia se me wa maua ku fai fu se ko ki ringi ka ngala fo piata si de ko se la usa mo Ola sa mai tau ile tu langa le Australia le fai ngo seni ola sa ola ba tu e va ve ale pe ave tu ton ola fai le fa matala le va ngale fa mo mali Malu, ya o que saula wa ave mako apalai ko kongu sing ele masinga lenga ke nge ya setema nga o ko ai le fe le masinga mo ala vol kalunga kakala yulai au kuso ai o le fa yo apalai le fikus furua fe ora corto te ia fikus furua fela wa palai ia oisi la wa amaka fa kalangoa ia man ko foi ko a palai sing Australia ele faingo fie ele faingo fie o nga ia o fesiri suenga e faila fesiri ia o nga iskana kai o fa lua o fa kolu e ka e faile suenga le o fesiri e luas furu lima fesiri e kakau nga e a o se fa matala upu pe afu ia ta ita le malmala malingiris. Ia wa fo yo le si criteria nga lo ngo fo Australia. Ia e malmala mai le English. Le tio la to te le si va nga le utu fo ima. Ia le ka kaula nga lua kutasi ni Australia e ka wa ngo fo pinga nga de te nga lua nga fa Samoa. Televisione mo mia. E fa makala upu. O yo nala lele. Ai e o su enga ia fa palangi. Ala le televisione te una sa o me lo fulli mo fesili. Te ia e le fa pesa uma e ke de fesile ke o ia te se fulu e fesili. Wa ke de ia le fa la fisla la testo le ke na o le fa la ia au fa lo ile sa uma. Ai te una sa o mo fesili se fulu. E me bem maybe e kakau sa uma nga fesili. Oh, ia ne fesili fa ngo fi ia sa o. Ia fesili la vai e fa kawa ya Australia ile langol fu a Australia o langol fu a I fo le ngo a poli o ai me kau constitutions ia ile fa ia fesili fu ide po nga malo le faino le lua fe do to ile fa ia fesili nga o le sa fesili mali e ele fa fesili pa lo tale le faine auto le ta ile yes e ta le se sue la o politico ton o le sa fa lo ngo tanga Australia o le almeno le pa lo tai io ia man ko fo o me fo nga le fa ia inga le pa ia e ke le a me fa mai nga wa tanga kai a ver fa mai fa mo sa mo Pacifica ai fa fez kana tango I fa upunga for le treat everyone the same. E de fa pe nga o apoliki fo yolo Australia ke le fo isi kanga kala e ke le la ko wa ngwa mala ko nga lu du ma fa le aku e a fu a ngai la kanga ka apoliki nga le ai ya le kupe kulo ma wa fa mangu ya nga kele ai fa me fa sela ko nga fa so fo la ye de fo kanga ka ni usi da la ko kongi kupe la fonga ia ele
kawila mai ia foi ngai si me kilo e foi squa que le ka por que le akui ia o sa ola wala na foi o fasi ka uli foi leo le apoliki ai oi Australia ele kasi senga apoliki They feel like a fape chorus a full tribes up a poliki Australia. Or the chorus full for ingala kungana. So it's very hard for them to come together as a community. Ele kukusala makako maolinge. Tasiaranga. Ole alabar ko nga iwi e kasiaranga nga maoli. Sa malaya. O le ale va ai tata Australia ia Eddie Jones le ua sola e tia ile na kol kala te wole umar fai. Yeah. O se feeling I can say ke le nga Australia ale rugby union e Australia. Ma wanga i kama le o rini. Sa. Pele kilo kanga ka Australia ile aule ale wala pis. My white coaches as New Zealand. Why for le kilongile yung Australia 2 levels behind ile yung New Zealand. Ongai ngai kamilo sanga New Zealand kele ma well solid le kamilo sanga le yung New Zealand ay kulo la Australia missing 2 levels. No vinga ka inga de sela ko NPC pe mele fainge ai foi lá le saule developing awa kenge nei maka ukia wa ya ile NPC kenge we foi le Faras Cup kenge Faras Cup la nga le wale le ya we le super la kapi wa ye foi la manga i ka all develop my secondary schools ele fa pedala Australia ele fa pegala Australia vai lá aí a que o que estilo mesmo com sila le yung le W Super Rugby a Kenya e ave umalawa ave le liki Kenya ave le liki Kenya le sa oska ko Kenya ngalo piria e mais Kenya kita mo solo mo wa ave umale liki ngai Kenya foi lá me foi ngale wo kupunga ya Afrika ia o ngai mawalunga kele koma yo Afrika la kapia mo tele o talola ya Afrika o le la ia sa ia are ka kana ngwala Australia yo ia ala wa mai mawala si awa wala pisla ko kala si ia le la ko fa ya o a isi tata Australia o tau falo longo yo no nga vai le tofinga ia o skama foi leo la kem la Nai kau kilo ia anga uoka le koe fia manga o fo iai. Kau kilo fo iai. Malo, whawhatai. Mana ia te lau whasoa mai wale te au mau Australia, ia mai talia fo il manu ia Australia, manu ia inei. Lala le umia lau whenga malanga i New Zealand. Ia te amane lua mai aso. Te longa fo iai, umalaka pocket money kwa ka alo. Wale foi lá wa tenga mak ol me foi le kupu ya wa maka foi nga bangi ku Australia kulo ia leo sao leo fal pui ia wa ese la wa fe a maka leo i o ia a te furu rola ka usanga ia between 110 male 120 aisa leo ya Australia que la fia le me amali tu foi matas e que lea kule con el aveloli leo e Australia a fietto che l'aveloli e ova kule con el aveloli kanya loli a semi trailers ma pita pos kama pede kai dua trailers e coso ai kilo nga aveloli ova ko Marcelo Monku puafe i de causanga le tio ala atele tagate tauvala ngalo aveloli so kai mi o ka ngaluel ave pasi iba furu ngo afelo con il causanga to yabata con ia con ai que bakawai malava mau o bakai mi no me eu que le ala pasi waleva e aquele de selau dos furu inclusive ia o bakai mi aí ela foi ngau esse ka mangadu nga pasi o kai mi tai me fega ruenga ia kai
mi foi le o split shifts ma me fa pena ele solid sa kai niama so ole transporting you sila tu foi matasi e la ke e kulowe aya uma le transport le kupe Australia alu matata I mean Australia exactly ikaka fainga ben Australia le winga lo kala le transport Australia ai uma le transport le coupe ikaka fainga lo fiola ia la foi su ele au ave train ele fainga e alu le ave train ele ia fer cosa e mo le sen e su e ale au ave trains ia wai ele fainga kale fainga fuanga lue e paule me fainga kale fainga le train ele avenga le train i Australia ia ko wa fie mai sia ko la langi e kele ia o manco for meler commit suicide o no va le tupua ele ai o ngale kele le va nga ele li pokia iba ngale au trucks ngale o lunga ngale o la train ma ele li pokia la cámara nga o ai fe de que o li pokia que de la ele se que o le kanga ka fa ka ole an seen behind the scene nga me o ave train ele fia ila ngi sin nga ngai de site la nga ma ya la uta no ba tele va ngai Australia wa sa le ya alu fia ku foi Australia felle ki o la ba wa ka kala ngo foi ngai me o le ki o Australia que le se kupeka alo el au fai le ki o my government Australia atu fu le ti o le fa le frequency le ti o le fa le frequency o le fa ka inga mengi giveaways giveaways o si kai mi le ki o e over 25,000 le me alu le giveaway kas le ti o pa langina le tio palangi e o fa ka inga e ia ile show Australia ni au ka singi le ka ingole Easter show okay o le nga show e o furka la la ticket ke al wai ko ia o ngai ko la foi le ko fa ka ke le me ko we fa le o pe ai o furka la la entry ticket o le fa ila giveaway ticket se avele kio e ia ile kio o le ko se la la ko tickets giveaway yo isi ka se la o isi ka ido se la tickets e ave ai ele fa pepe o kale kio ka ko e kali le fesiti nga e vidi ai de kai mi fa kula nga inga ma wala tickets ala ko fulu la ticket la vidi ma wala tickets ide ai ni si me ka e ala ko giveaways o que le lo po lo fa longo le que fo le Kiss FM KISS so la ko que giveaway le free car brand new car e male klekio nga le WSFM i Australia la ko que giveaway up to 25,000 le la ko giveaway que le coupe le ko asa o le ase ma fuanga e whenga tai na wha na koleni ma wha o ngā Australia la tau leo ai le tau su e mai nini leo fo mai palama insinia ala ma fuanga e le fio tanga te whaia ngā wenga po le whenga tai o ngā onga o e a whalengo ese uma state e kele ia o Australia mga o le vave whaau vave rekupe le mga umia kele se si foi pressure el fa que inga ngaluenga le palama e ngaluenga cerca unha ka ai fiu eso en kamikio abel palama ai ora ko con el palama pe fa e pa unha ngaluenga ese finca mo kaudia oi ole ore con fan kan kala pa New Zealand la Australia ole pilta ole pilta ka fa ufale ia fa solo vai ala ide ko ma wainga ilo ia ma fo mai o palama ma insingi sasa ma fuanga lainga sasa kanga ka Australia traders ongo traders e o laile le aku o tari ka inga wakele fale fau ale ai langi traders o su elo mai fafo le reo to do mato nga
wakele ia kanga kai fai aku kongo le aku maua manga o mien kanga ka fai ngā ruenga e o marikai me ngai o le rate le o ki e fai ka ruenga ngai kanga ka ave foki di fifo i le Australia o le rate pa uala ko wor ko lua ili tula ile kula e ila si kampangi la transport e la ko ke fa nga inga foki li fit drivers ave foki di fit fase fulu ko lima ke le la kanga ka ko lima ke au foki di finga malo ia ono le tai fa tai tele mali lo tu fa mai wa tele vo lo sa o malo Australia fa to sina tanga tai ne yo ia malu ia vo lo ia New Zealand le tai ni mai ia tal sia ia fa mangalo New Zealand sa la ina sa we e tau fai fo e fa peka ia o lu tu fu matasi mo le avango ia ai nga mako o mai fo ia e va ku fa ma fanga awa o le si o mali o le ulpede ki nga mako o mai ai ia le fo ia la no ke fia ia wa nga ka fa longo ku ngai va ia su tu fu wa nga me se lo fa di ai le fi fa me se ia la fo ngai di fa ia lo fa di wa se le pede ai o sa e ko yo to fo ile masinga alo fa kunga ya ka ko pa anga alo fa fo ngai kenge sa la dinga ma ana e mo fo ya ngai fa ngai to me al panga du ngai ko ke de alo fa ku ya tasi ya ngai ai fa ka di me wa uma fa ma ko nga si volo nga so ya ka le do ya la fuwa fa fa te tele te tina ma tu mali el mesini na wa te lu mai au kilani ya mafuta fo imana tamaiti wa tale la vale vili me na tamaiti fa so ta ya tu ya fa ta yo na to mafuta mana tamaiti na au kilani ya lo tele mo ya si au fa nga ta si fa me ia nga le ma ko fa nga anko ya le vili mai ai ku ta ya wa le ya lo fa ku tu fu ma ta se fa ya sa masanga na mangui le aso ai o mai nei sa lau malanga le afe mai ya ya manu ya fo ilo ya ki langi le tai e wole o to ona o pe afintana e fe wa sa e finta ine pas ya so ifu mo le tai la vai fo sta to pese ya sta to pese la ta fo fa igual por kala me ai le to fa so to le talo ta longa mo disi o talo le taua ya por kala me le so ifu malo no ina sfolu ai ya tai Tana na lo wala melta tu tunu ya talo fal balau Alo makasi alo kuhui oi talo fa malor se fo le ni ta fo ya no for so mo mo ai la yo we have sawat fa so ya ti wa so pa menen kan mo pa kasil menole adu fo mai te sa le ya o mo so lo fo wa du fo mai ya ona ma ia hoe le a misi ka ko le nga o Samoa e ka foi nga ai o Samoa ka wa o mai ko mai to ao sa Paula
wia ngau sau on me foi nane mo fa me fo mai te su ero ko la ro ko runga ro ko su e fo la le ya lo ko mo yo se dunga fu ko ngala se sa se la mo ai ko su o se la uri ma fa o se fu do ki do so ya mo wana mo me na ma fo mai oh ma o ke de ke o fa ke de ko ngi la fu yo al fuane le ma sengo wa kai con ma sengo mo de mai fo ya yo al fuane le fu yo wa ta wa pe se la fixa fu lo e ka con al fo le la wa fu me u se la ma yo ka con wa la fu o fa o yo ke ira o me no fo ma ala le me o se a de le ya recupere se me por eso yo wa ka mo vai na kana ande le ya que de ahí ante me por lo que ya usa huila no pongo ande chico yo andar un pongo algo como gordo yo me vaya pongo en tu acá o tengo más en el baila para la me amaco ande le recupere se me por lo o mi para ver recurso ande me le como yo quiero no vaya vale que na ri no vai lá la wasa ngala wasa la was fundo kilo wa baila y mon le or kupe ya la me fa hacerle que wa ki dia wa ila no mo ai te lo la mate wa le malanga na o ya tu tina le ai te lo o le me fa pena na tu pulo wa tu lo to fi vai tina le la so no ye o me la ho idea on skidi o ro nga ka Mia ngala sa moya, o eso. Bueno, o bueno, pasó varón o fue un lugar que no me fui yo sa mo. E fui en un fue mo. E que no la calza. Que no coinga hecho e ka ko fue ma. Eu como foi de wa. O sa ko e mas fu lo ka usanga na ka ma ko expires. Wa lo ka ko ro ku ni ka. Wa se ro ku e be. O tele ina vea ina ono mutasile. Wa na una la pala hoy. Wa kana na koinga na ke o mai ka ko ro ku ni ka. Wa over dimas fu e se ro ala ku e be. Era la chama wa over dimas fu ko na it's like ai ke wa ma ko ri eno na ku wala. Wa me e to nga wa mi si da de mo fa la. Pa ro ko do kingo pe ka sa le o ka e pa ai ro la mi si fa la. Ole mera no ka ko ngi ku. Ka ku ma ka ko sa ko so fu ma ko ona mai sa. Ko ka ku ni. To le fi ola e o ka pa sa ola e o ya. Bi ni ki no mai foi nga. O la ku ngi ki no mo ya wel ma ko. Ko ka le ni ala kana le me. Se foi ma ka ko ai. Foi ma ka ko ai. O le ni. O fa mo ka fi ola. O ve la fa nga o ni si la. Ale la me la ko foi ya ku sa mo wa no fa bamba. Ya no to bamba. Oi, lo fa sono nga pe la fa sono mai vai lo ki nga ni ko na ko ni mo pa oi na ai ka pe ai la ka pa wa ki o pa pe ai ka ka ro ka inga la ala nga mo fa wo mai de ni mo ka la ko ma wa ni ala lo ki na ko pa ko buemba ka si aro ma o apa pe wa la fa singa usen la ko fa ka usen upis fai se ufale la koiro ko ro mana fa ka wenga ko mano lo ai ka va ya ndam ana yen me fa mo kuai fa mo kuai wa ele ko nga ko mingo fa ka sim kama sere jambo era fa venga uma para fa ka wa fa mo kuai ale ma wa do i ko ka wa ko mai ni mana ya mai kana ko fa no ma ko ro le no fa ngai ko ro mana fa wa pa wa me e no pa tama ngai e tio porque me la tala ila pensión allá mo so eu ko no ile ko ai ma mo war que me lo ko ya Luisa por ko ya me se ko nga por ko nga e tro wi ka ko ku fu ora wa no mana ya mana ya talia le tasi lo fo fo ga bole ga idu mana ya fo lau me tiana ya ole fia ya lava tupe e te lo le si vai nganete so ifu ai fa pasio mariu ko mo pa pasio mariu e mama wa so tai
Wa pasi maliu fa pasi ma pa la ve no wai. Ari no serio. Pela i mo ke mai. Wa le ka ke o fa te o le ka ke ngo fingi ke na ngo fingi de bo de pule ni makai. Wa ya u pa kisi ma. Wa me na ke u fa mo mo ko ai. Al mena lo fa mi me la ya ri sa mo ke ngo foi opa. Tole. O soy me la o soy o ngale mo ko. Al mena kan ngo foi. El menero po ma foi ya la barcupe. Le dice me pone lo. Alo betele atu. Ya mongwelo. Ya ya para ngoro ka ko dio wene ko mongwelo. Ya tai lava. Yes, to ile mala e fa no me kilani. Tai. Ja, faulta to pese. Olo fa fonga pele tau tu si fonga la mua wen natu ya wa mai atu fo mel tatu programmer atul tayao el tatu programmer so fo malo lo ina le o tapena mai ya le taimi ya talo fo full tasi ya no tu fa tasi mai fo ile ya wa fo tatu maftanga i programmer o le fa fifianga so fifiloi ya mai le full tasi o atu full mal lua ya tatu mafuta el taimi na ya ma lo lava le on sai mai fa tai fo ila tu fa so mai ya wi tatu programmer atul tayao ya ia manuia lava fuanga ya ole afenga yel tatu watunu ole ne ya so ya tatu felo ipea ya fa umatu pesele ya mnisi fa fianga ya o tapena me folio Sabrina Casiano ya wal proclamer so fu malo loina ta ua tele proclamer so fu malo loina ya wal tatu ma waine ya tunu se e fasa si vale ai tau le i e to e tata ne ua pule ai saina si o tatu o le ta i fa ama o ni malo fa e fa apale ina e le atu i ona fale te o lo o i a te uina i ana ma atau fa atuku so ia le feitanga e alofa ile
tunu le tangi sanga siliva vai vai se alofa mai o wata matelai e tafia inu i se vai Yesu mai o lima liu liu areia se tofa fa atuku so ia le fei tangai alofa ile atunu le tangi sanga asilima vai vai se alofa mai o wata matelai e tafia inu i se vai Yesu mai o lima au e tafia inu i se vai Yesu mai o lima. La la la
le nganga nai o le tai au Abe o le la ua puni tia po I puau E sau malu e wha asusu I laua la au Sa sala le punga la au matala uau E tio fo I Samoa whai o na tai au E amatanga o le aso whao popo o le olanga E tai au nai matani uwhea ngai ma le ata E tala le leihu aso o ai nei Samoana Tau pau le sua malie o le vine ula Ma pau whaunga o le lupe lunga o le moso o I pula Le langa ali ua pua ina mai lona manongi Le aso ua foa ina I le Samoa moni Le tio fo I Samoa whai o na tai au Le amatanga o le aso whao popo o le olanga Le tai au nai matani uwhea ngai ma le ata Le tala le lei ua so o ai nei Samoana Valo ia I mapaupauna Le vihinga ua whaako ia tui le matai Tangata soifua ua oli oli ma whaapetai Le tio po I Samoa whai o na tai au Le amatanga o le aso whao popo o le olanga E tae au nai matani uwhea ngai ma le ata Tala le lei o aso o ai nei Samoana Le tio po I Samoa whai o na tae au Le amatanga o le aso whao popo o le olanga E tae au nai matani uwhea ngai ma le ata E tala le lei ua so o ai nei Samoana
Ia tala flava lau whaafonga nei fo i vaenga o tai au, ma lor soifua whaaftai le tua. O lo oto maupea lo na anga lea i tātou umalava, o mwhaian tātou toi ainga whasila whai pe au o le ea, ile nei tai au fau tā lofa lava. O le taimi fo ili nei o pokalame, o le soifua maloloina pe ona masani ai i aso lua o vai aso tai tasi. Ia o le swinga fo i o pokalame nei tai au pe ona tau sila fia le safa ilo atu i se taimi o matua nai. Le safa ngā solo le ilo i longa o pol kalame, ia mai se fo o le nei polo keti o le soifua maloloina mpulenga whaafalma i tonu tātou i tū malo o Wellingtone. Ia mai fōlinga mai ua whaafifia ina i lātou safa ia le ilo i longa i tūlanga o lo wha ngā solo ai a tātou polo kalame o le soifua maloloina. Ia e toi mole a toi full whaftai ia i lātou sam whaiona lango mai a tātou po kalame o soifua maloloina. Ia e mei se lava i lātou o lo mawhai o na au ngā iai nei polo kalame. E le whai ngofia fo i si taimil whaapale ninga o tātou wola maloloina. Ia wha malo lava le tamu whai o tātou manatu lava i alo mwhanau. E mei se fo i na i o tātou mātua. Ia mau tātou ainga umale o lo tātou ngā lue whaatasi i le nei tūlanga. Ai mo le vaenga lava lea au ia i le tū leo i la tau ia sa wala au mai le pokalame le vai ason te nei le sa whatau taia e ana mamari i le aso lulu. O i la tau ia sa wala au mai le pokalame soifua maloloina. Whaamul mole e wala au mai malonga mai le tātou telefoni lea o le 12 lua i wawha. Ia po le telefoni i whea i o le o lua tasi lua i wa 5 fitu o le olua tasi lua iwa, 5 fitu o mua tātou mea alofa ia na ua mai ona whaatatia mua utou isa wala au mai tātou pokalame le vai aso talwai. Ia ai pei o le tūlanga na o le la i fo le pokalame nei aso ona ua telefo i tu ai ngau ngase ese na utou whaafonga i o talitala noa tu ai fo mai tatanoa tu ai fo mai ia whaapea fo i ma au nanga ese o le soifua maloloina i le Pacific Health Plus i Porirua, o le waka atawhanga, Pacific Health Service i Heart Valley. Ia mai isi lava mau au nanga o le soifua maloloina, sa talitala noa tu ai i tūlanga Infernal Sosani e i tātou tangata a wala atu i lalo nei au nanga mo le soifua maloloina. Ia ele ngata i lea, o ngase ese sa whaatala noa tu ai, nei efso soani ai i le soifua maloloina o tātou tangata le ngata tātou ai Samoa ia whaapea foi i tangata Pasifika. A tono iei foi se whaafesili whaapea po o tātou whaonga ina ia au nanga ia a whai e te fia whaasoa mai ia vaenga. Mwhena e wala au mai whaasoa mai. Wai mwhena mātou whaao o atu ni tali po o ni o tau whinangalo i au nanga ese i to saimal whaatinonga o lātou tautua. E fsosani ei fo i o mai le istaimi e whaelo atu a lātou po kalame. Aulo o mawhaiona tala noa atu e tali e au tau whaafesili po o ni whawhitau li fo i ia po ni tū le lei fo i o lo tau sila fia li whaonganga nei au nanga. Ia ele ngata po i lea lei fo i le Pacific Unit tono le whalma i Wellingtone. Au nanga umanao lo whaelo atu. E mana ia fo i whaelo mai no tau whinangalo. Pea whai o iei ni vaenga tau te sila fia. E te tau na whaale lei au lea soani po lea fo i au nanga.
o a fo ini vai ngolo o tau fia malamla matili ai ia wa vanua ne fen fa ilo mai ia na longo ina fa ile o ila tau ma fa o atu yai if so sonia atile tato e maua lea fa mama avenga ia mai se vol tau singa le ia yo so fo malolo ina tato tangata o tulanga fo ila le ilo ilonga le na fai ia o lo va ai ai fo I po o ani si pol kalame o no tala noa iai ile lumanai ai mai se lava o vaenga e sang fa lea te le tato o la maloloina. Ia wai te fo I o po kalame o lo fa ngā solo atu. Ia e fo I taimi fa pia ia a tono o tato fa alongo momo fo la po kalame. Ai e iei lava le tele o ngā se mwhaina so soani matal no atu ai fo I. Ia le vaenga o le soifua maloloina. E iei si ngā se le o mwhaiona tala no atu. Ai fo linga mai o lea a fia ia nisi o tato tangata. E iei fo I lale ngā se lea pe e ta ua o le vertical, o le VERTIGO ilona spelanga whapertania. O le ngā se fo ila le mātawina lava. E iei na yo, ai mai se lava ina yo tato tangata mātutua. O le ngā se le pe e pe ni niva e matorata avili le va ai. O le mole mau waisi leo wa awhia ai, mai bea lai te e lunga o le waa fo I lea ua so, ia ua whiato wha I solo, le whaalongolongo le ta avili vili o le whai ai po le ulu fo I. Ia ai o le to tele fo I, e bea wātol whale mai e fōlinga I le se tonga whitinga ona e leo se ngā se fo I lea e fōlinga e tūnga. Ia ai wa ile tangata e awhia I, e matoa maa whatia lava, ona e matuani niva wha asolo atoa ele mawhaiona tu I lunga ia ai o isi fo ina ta ua e vili lava ta wale whale mai a vele whale mai ia na wato lava lea ta oto le isi tong whitinga tele ona e le o se ngase fo ile pe o isi ngase maasani e o lo a viei tātou tangata ai o vaenga I tau lava ona tātou mata I tū pēr ia mawawa ai wae a wha pēa e a whia ai ma ta avili le whai ai se to lo pa u ia mau atoa I nisi ngase ia ona o le tūlanga tū ngana e whainga tai ona tau sia le ele soifua maloloina a whai fo I se tasi e fia wha asoa mai ai pena whia ai e au ngā fo I mo le isi tangata a whia nei lo oi pe umala o le ngase le lena tala no mai le te o le ai na wha asoa mai fo I tangata wha alongolongo o le sa whia ai e fso soani ai fo I mo le tangata wa onisi tu low lava wha mai e wha fau pe wha suwati ia ona o le malosi o le niniva o le ulu ia pe o isi ngase nai le o mawhaiona wha talano atu te le o isi po kalame ua mai ai o le ua lava ia mo le mau isi na o ta tangata o le a whia ai mai se lava nei tangata mātua o isi ngase ia whia I talinga se I tulo ia o nisi wale ato o tol wha longo ia ua mo o mia I le o e wa aile fo mai ia ma tā pāse a mea wha longo se I tulo. Ia awai wha longo tu fo I nisi e le tau ngō fie lea fo I tu ainga o tong fitinga e le tau ngō fie mea whaalongo. Ia pe a whaapea e mo o mia ia ni mea whaalongo e whaangāle tangata. Ai a whai fo I la o ieinisi ua mai o na whaiani baenga I o ni mea whaalongo. Ia e ma whai fo I ona a whaapea te fia whaasoa mai. Ia e ma whai lawa na whaasoa mai e mai sofina ngalo I le tūlanga lea e ma whai fo ina soani mō nisi. Ai po la fo I le tūlanga le tau o a fo ini awala sa whaafai ngō fie ona maua I la tauni tonga fitinga whaapea. Ia mani whaafi tau li oi whaafai tai o ni tātou tangata na o e tā pālea fo I tu ai ngā tonga fitinga I tonga fite I talinga se I tu lau pe a whai ua le leil whaalongo. E ima I tu tono al mātou whatsa o te leilo ai ai lava le vahenga whaapitoa mō tangata fo I e whaongala tau me whaalongo. E le sipika whaapitoa mō lātou malvaenga I tono al whalsa. E mawhai ei ona langona I lātou ia sauninga atoa e maise o taimi o launga ma tōlanga whapena. Ia tal tonu e
whapena fo ili tele o nisi o malu ma nisi o no fuang. E lava ia i tu whapitoa ia ma baenga na o masini wha leo tele leo e whaingofie mona i tangata ia masini e whaingofie ona la tola ngona ia baenga umalai tala noa ia ma whaitono lotu. Ia o isi fo i pokalame po ngase le mwhaiona tala noa tele ia i taimo tato pokalame ne o soifo maloloina o le whainga po o tonga whitinga o mata. Tātou e mo mia laval tāu e tāua le o le vaai o nā whaale tonu lol vaai. Ia o whainga tāfo ile soifuanga maasani o tātou iai nei. Ai mai se le tele o meolo o tātou whaia le nei. Fo i soifuanga. E tāua ai fo i la le o mata. Ia a whai fo i o ieni tong whitinga mo le whainga o mata tūlanga whapena. Ia a whai lawa te whiwha asoa mai. Ia mwhaiona wala o mali tātou numero 12 lu o whātasi. E mawhai ei ona au mai sau whina ngalo. Ia po se tonga whitinga fo so sani fo i a mātou nei. Pe a whaini mātou tonga whitinga i mata. Ia e whaingo whian whai loa mai po le ale wha ngā solonga o le ale me whai. A vātou le tō sil whale mai o whea te aluanga iai. Tūlanga whapena wal tō tele lava. Ia ele lei a inga iai whānau. Ia ma po ai lava mwhena so sani i le matua mai sena i tangata mātua. E ave i lātou e whai a lātou tonga whitinga masiaki nei. Ia o nei tangata fo ia e o te ito tasi e o na o lātou. Ia e mo miai fo i lale wha amalama le o tūlanga ma wha ngā solonga e mwhaiona o e wha atino ia lātou tonga whitinga nei. Ia pe a mo miaina. O le isi ngase se antala no iai peila o na tā ua fo i vaenga nei. E ia vaenga fo i le walu atu o mai le fo mai. E te tauna e alu whale mai e whaile siaki le pole wha ata. E ili to inga tonga whitinga le masani le upu wha Britania le colonoscopy. Pe o le tonga whitinga le wha alua le po le ilo ilonga po le suenga. Le wha alua le masini po e ata po le camera. Se ito low lava ito tonu o le ngā au po le manawa le tangata. E sa ili e po i eini vaenga e mawhai o na pikia mai e pe le o a fia i se ka nesa le manawa o tangata se ito low. E se tala fo ila stasi sa iai lea fo i sa whaila na suenga po le wha ata i po le ilo ilonga fo i lea talu e nei lava. E tele hio mea e au mai e le whale mai. Nge te alu piki mai lau pepa lea ua iei te tonu i a vai o le wha atonunga o mai te tauna muli ta iai. Ai tele i alu atu e whailau suenga lea po le colonoscopy. Ia pe i whamai o le vaenga whainga tālawa lea. O le tau mawhai se itu lou, e tau mawhai e wha tafi ma wha ma maa atoa to tonu o lo manawa se itu lou. Po to tonu fo i o ngā au ia e wha alo ele masini o le masini po e ata. Ina ia whaingo fio na sue ma piki ma ine mea o masalo mi ai. Po iei se vaenga o le kānesa e ave sue pele o awhi se kānesa. Ia o le sosani fo i o ia wha amatalanga. E sosani le tangata wa mai le tusi wa te tau ma mo mio na whaisi suenga wha apea. Ina ia mawhaio na iloa. Po le ale tūlanga o iai ale manawa se itu lo. Pe wa te tau na whaiei se isi tonga whitinga. Ia e whaingo fia fo ilana ngā luenga i lātou e whaatinoina. Pe a watu wa mamama usta ia lelei ia whaatonunga sao mai. I le whaamamaina le po le whaamamanga o totono o le manawa. Ai le i tu iei le masini le po i ata. E su elo manawa. Ina i eiloi tūlanga ia. Pe o vaenga tāua ia lo mwhaiona whaasoa mai ina i tangata sāwha ia su enga ia. Whaasoa atu foi. Ina ia i sila fia mai loa i foi. Le tāua ia vaenga e whaingo fiona i loa. So sani fo tātou o la malolo. Ina i o le isi vaenga o tūlanga i o ngase fo ia ini fo po o loa se tulo. Pena i ni sim whaiona wha ngā ina so sani le tawala atu i le winds. Le mawai le awhetala le peona whailoa atu i si polkalame i le tausanga mo le tangata matua. Ia a whai fo i sa mawhaiona e anga waa ma mawhaiona fsosani mai lea fsosani ale malo mo tonga whitinga o loa po nifo. Ia a whai fo i te fia whaasoa ina ia whailoa awala sa wha whaingo fia o na maua le fsosani. Ia mo mātou nei e fia
Maua le fesoasoani lea mai le malo, ia ai le lopo o fea e aluanga iai, wa ia fesili iai, ia whaafaigatā foi ona auala atu talosaga mo le fesoasoani, ia mana ia foi le whaasoa mai, ia fesoasoani foi na iso lo ofia maua le. Lea foi au naga ma lea whaamama avenga, o laianga wa ai, ai le lope whaafeona alu e tāpā lea fesoasoani, ia pe o isi vaenga tāua na e mawhaiona tu inatu, po i lava e mawhaiona fia whaasoa mai e tūlanga, ia e mawhaiona ona au mai ia i se fina ngalo, ia e mawhaiei foi ona tātou talanoa ai, ia ma whaasoa atu ai i le mamalo le au whaafonga, i le nei foi tae au.
Ia o tātou pokalaimara soifua maloloina nei tae au. E ia isi vaenga tā ua lo fi whailo atu pei fo I ona whailo atu whaamanato atu le vai astalwai. Ia o le masina ne o le masina o lo whaapitoa mō le vaenga fo I le itu pāo tina amata maitai. Ia po le masina fo I le nei. E nofo sila fia ai matai whaamanatu ai. Ia le kānesa o le susu se itu lou. Ia o le fautuanga masani lava, a vave lava ona maua, ia vave foi ona whaile tonga fitinga ma whaasau ina ile soifua. O le mai whaamaumaunga, o le kānesa o le susu, ia pei o le kānesa pito sili lea ona tele pe ta tele, o lo oha a fia ile tu pao tina mata maita i tutona ni sila, mai sila tu fo ila le tele o tina mata maita e maori o lo o pito silo na a fia ina ilo istangata pe I tato Pasifika. Ai, o le whai o lau siaki po o le whaata, e whaasawina mai wawe fo I ona mawai ia ni whaale tono o iai, ia ona whaile o tonga fitinga, ma whaasawina I soifua pei lava o whautuanga masani o na suma iei fo I tama ita ia mai seo palolo Scanlan, le ai o lo o masani o na tala noa le nei lava mata upo. Ia, o lo o whaamanatu mai pea e iei lava ni siti na mata maita ai, wo o lava I le taimi e whai ai ma mai tusi fiu e vili. Ia le o mawhai ona pa awatu. Ai ei fo I mafu anga e le mwhai ona pa awaina I tina mata maita. O nisi o ngā luenga, ia nisi o tōtua ngia whaale ainga, o nisi o wale isi ta vale. Ia po nisi fo I iei lava mafu anga. Ai o le vaenga o lo o whaamanatu mai pea e le sunga ia palolo malato vaenga. E le lei lava le whaailoa atu. Ia ona fitu una e lea. Wai ei fo ia lato ta vale I o I tua isi taimi po ia ia stona I whaapitoa ia whai mwhai ona e alwatu I whai ilau whaata. Ia ona mawai leo o le sosoani. Ia mawhai le whaata mai lo ai po soifua malolo ina le lei. Ia pe mo mia le whai tonga fitinga. Ai mai se lawe li tu pao tina mta mai ta I le vao le whalima ma le ono iwa whalima ma le ono iwa tau sanga le matua. Lea e whai e au no mastotongi. Ia le suenga pol whaata, mai ta I lua tau sanga, o lo whaatino ia suenga ma le whaata mo tinamata mai tai, o lo mau mai fo I whaamatalanga, au e te popole fo I ilenga, ngana pia whaapea o se tasi leo mawhaanga, o lo iei lava le sunga ia palolo Scanlan, e mawhai ona fesoasoani, ave o e whailau siaki ma lau whaata, ia pe a whaapea fo I te mo mia se tasi iei o, e susua tu lava le sunga ia palolo, e ave o I tuto namalua whaatalitali. Ia ma whailau whaata wata I lua tau sanga, ia mai e kilia, ia to ato e ase atu I le isi lua tau sanga, ia ai o vaenga e te tau mo o mia, o na o satasi le nei o kane saulo o silo na pito silo na awhiena I o tatou tinamata mai tai Pasifika. E iei whale wha moe moe lea e whaia I lea so whao Novemalo na wingola stona I nei, o le Tokelau Wellness Day, ia ai le whapena o Tokelau o lo tatala I so stangata lava, o le awhatino ina I le hall fo I lea te Umiuminga Hall, o le Tuatusi, o le Sefulu Wono, Clendon Street I Nainai, e whai e sia ki fua e au noa mastotongi, whai e tui pui e au noa mastotongi, ia le fo ia mau ai le tau mawhtanga, e ei fo I nisi o au nangal soifua maloloina o le a iai, vaenga taitasi ese pe e au fo I vaenga I masani on tala noa tuilunga le tatou leitio. Ia e mwhai ona awa iai, mo o mia I se fsosoani e amu ia fo I tatou le nei atu noo. So o se vaenga o lo mawhai ona maua mai e le fsosoani, mo le soifua maloloina. Ai tele fo I o ia vaenga o lo whaatino, o lo whai au no mastotongi o lo mwhai ona whaatupeina le malo, ia whai e tātou siaki ia, na o se tau longolongo e mwhai lava ona ma se whaamanatu o le lawa o sila fia. Ia na o se whaamanatu mo le mamalu o le au whaafonga. Ai ei fo inisi e mwhai ona whai lava ona whai loa mali tātou e-maili o le info@samoacapitalradio.co.nz au mai iso fina ngalo pia whai ngatao na e wala au mai i e whai loa mai ia tūlanga fo i o ni mata upo peo na awatu. Ia polunga fo tātou Facebook, ma le YouTube channel, e mwhaina wa mai iso fina ngalo. Ia mani meo mo miele soifua maloloina, ole
O le tele I o moli mauni au mai pe au mai nei tātou sunga I fō mai po au nanga ese nei e o mai awa whaapea. O tātou tangata Pasifika ma Māori e mo mua lava I fwoi numera nei e fwoi lea e ini tūlanga po ni whaafita au li fwoi I le vaenga ni o soi fō malolo I nei tele na awhia nei o tātou tangata a nei e maul tātou awanua e tau longo ia ma whaailoa toi fwoi li tūlanga ai mai se o nanga nei o loo ma whai o na wheso so ani mō tātou tangata po o tātou wō ia ia wha o ngā. Ia pele ai fwoi, ia ai tātou ngā lue whaatasi ai ina ia whaise ngā luenga whaasawa I lalo whai numera o isi whai vaenga o loo au mai pele tau longo ina I whaamanati o tātou tangata o lau appointment po lau siaki o mai o na whaatulanga I le fō mai po o le whale mai fwoi. A whai ua le ma whai ona e ngai po ua yeise isi tua ngia e le ma alofia tau ma whai e toi longo lava le whale mai po le fō mai po ai lava wa le ma whai ana e pa au atu I lau appointment po lau siaki ona o tua ngia ia le ma alofia ina ia tuu awanoa I le isi tangata e ma whai ana wha au ngale na awanoa e whai elana siaki. Ia mai se fo ia awanoa fō mai ia o ilato lo o whai alea tonga fitinga wha awanoa I mo le isi tangata le so atu. Tātou wha alongolongo I le tele o wha amatalanga I le lava o fō mai o le lava tau si soifua o toa ngao ia le au whai ngā luenga ia o lo tau ma whai lava I lato ina ia whai le me pito sili o na le mo tātou pe a o ina tātou mamai. Ia talo I nei fo isa tasu tina na awel whale mai. Ia vato o ka se le o le au nanga le whale mai e taimi uma e siaki e aluato le fō mai e aluato le tausi soifua ia ma siaki po o tūlanga o ise tūlanga whaale tonu po le lei o le toto waenga o mwhapena ona langona I leo le anganga whaaftai I le tautua ma le au nanga nei tangata o lo o whaia ma le wha maoni ma le sosoani o tātou tangata ngā senga tangata ngā senga se vatul soif I le whale mai ia e a fo e langona I le anganga whaaftai ona o le o le au nanga lo mwhaina whaatino ia te amai le mai ia o matua whaamali eina lawai I le o le au nanga ia mai se fo I le siaki ngole o le mai le na watole o le whale mai ia ai pe o vaenga na tātou wha o ngā le iai nei awanoa ia ona o le ewa ai pe toi wha awau tātou po kalamene o soifua maloloina I le lumana I pe a o I le si tau sanga ua mai ai le tau sanga wha tupel nei o lo tau sanga nei o leo lo o iel tātou polo kia til nei ia e fua iai ina fina ngalu wha alia ia po o au ngā pele ai a wai e le mawhaiona wha awau pe a whai le au ngā ia ai o le tūlanga nā tātou po kalamene nei tae au a whai lawa ieini vaenga e te whiwha o atu I le soifua maloloina e whaapea o le vaenga le o le vaenga le tauna whaapea o pokalame nei o te whiwha alongolongo o soifua maloloina e tauna o mai ia o nanga nei whaaso atu ia na o le tau mai ia I mātou ia o na mātou whao o le iai ta pena mai lātou ua lavalo lātou to mai mal lātou silafia I nei fo I vaenga o soifua maloloina ia o na tala noa toi leo lātou whaaso atu so sane mo I tātou ai o tātou po kalame le nā mo le nei tae au whaaftaili whaafunga mai ai o le vai asafo o la i fo isi au nanga I wha solo mai o le soifua maloloina pe na masani ai talita noi tūlanga masani e whaalile I el tātou soifua maloloina lo mātou o la maloloina ma loutou soifua maloloina tātou iai I le nei atunu manuia lava ngā luenga o toi o le nei aso ai soifua ia mo le nei taimi.
sau e te su e mea ai. E whala ulanto, pea e wili mai. O masu ole lano langi, e ke la uinga mai. O kala o pai mana fai, e wha salai koian o pai. Ai e moni fo I ole atanga sau e te su e mea ai. I maulo ea, le whaalu wale. E sau e ka ankia I se whawhinga maka maiki I le wale. Kau ku urongo ngoku, mai loa uma ai e ka ngaka. Se me I ngā ngaka ngā wasa ka maasu e mai ai o mkala. Ma I maulo ea, le whaalu wale. E sau e ka ankia I se whawhinga maka maiki I le wale. Kau ku urongo ngoku, mai loa uma ai e ka ngaka. Se me I ngā ngaka ngā wasa ka maasu e mai ai o mkala.
na
whaaingoaina o laloa e ngā tāina toa ta se whasola I te pai se fo I lula to o le toea ina le te leo le pitoa o mawaina te le lea lo whai te linga se le I talo na leo e malua I ele sao e sao fiko Whamela o ta li o e te o langa oi o a me wa e maua tu whai tua oi a e mana tua I nā upune si o ua ta li ia e ta malile Whaasa vili vili mai e se sifo sau vile tua ana Se isui tu silau tilo tilo whaafo ina o lau nganga O matala umanota sa o le tolo ui tu malo Tupulanga ana tula I maia o le taimi lene o tato E fe mai le fale mo se vai malu Fili fili e oe lau wha susu Ma wale vai follow, ma le vai tipolo Ma wale best new fresh malulu E te whai o le sai ta si o mea whanga Ma le su e so o ni ta sais tu So o sa mea la vai tu fiatau Ma whai e maua uma la vai whale asi Whaasa vili vili mai e se sifo Sau vile tua ana Se isui tu silau tilo tilo Whaafo ina o lau nganga O matala umanota Sa o le tolo ui tu malo Tupulanga ana tula I maia O le taimi lene I tato Whaasa vili vili mai e se sifo Sau vile tua ana Se isui tu silau tilo tilo Whaafo ina o lau nganga O matala umanota Sa o le tolo ui tu malo Tupulanga ana tula I maia O le taimi lene I tato Ulinga ali I mawhai pule I amata mai mga manuia Ia maua le tofa faa le tua Whira whanile nuku mawhia fia Ia to aloto tu maule tatalo Ia manuia umau whaiva I ola pule tonu e whai so o se tonu Mo tama maainga Whaasa vili mai e se sifo Sau vile tua ana Se isui tu silau tilo tilo Whaafo ina o lau nganga O matala umanota Sa o le tolo ui tu malo Tupulanga ana tula I maia O le taimi lene o tato Whaasa vili mai e se sifo Sau vile tua ana Se isui tu silau tilo tilo Whaafo ina o lau nganga O matala umanota Sa o le tolo ui tu malo Tupulanga ana tula I maia O le taimi lene o tato Mau pasaya Marielo fina lalo Marielo fina lalo Lo vai ta ele Wale lava Wale lava Mata usi Osi Usama Eteu Uai Silia na paingata Ole loto tele Ole fetuta ita iala Ya file
se toia ina e kusi ua ai le pele ue Manai o na mata e tumu i lango ai le fue fue Tamu maeva mi olea Tulia olua mai le whaatoa Talu le whawhine le mawhau whau Ua e ai fua o le laa Siali i o le mata ua ata masosoro Wata ua nei o le ti apolo Atamu e po o fea e a oi Wale te ua la ua mi oe Atamu no mata valea Aele se isu e su e pea O se fua o se la au aina O se la au whaasaina Le o la mai ua malapanga Talu oe e walo tau tala Atamu e po o fea e a oi Wale te ua la ua mi oe Ole o la ngale nei Ua sili o
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Tuila na mo. E ui ai ni ka rai to e mo fai ngā malo. Ai la mona lama i le tino le asa o le toto. Toto Samoa. O oi o le Samoa, o a o le Samoa. O le ale me pinalo ai tungua. E o mai ai tali le vala au. O le atau mwhai atu leo ngwenga. E tusa mo te lātu sao. A wāse pesi. Silsila, whāponga.
O le nao wha fumari tātou atinu, ia ili wha whianga mai le whianga o leun moenga, ia o le fua le malo a Amerika Samoa ili tausanga ia e lua awhi malilima. Ia ili nei vahenga le tātou tautua, o le waiva minute o te ainei le tū laisi fumari tasi, ili si ufonga le lau moe Wellingtone, la uranga masani malana tautua le tātou atinu, ia la mai le na nanga i lungo le tātou ala leo le si ufonga le lau moe Wellingtone, le tasi o ono tesi ma le tasi wha ia e whapea fo i lungo tātou penga ta whailangi po tātou wala ata o le Facebook, ia meisi o le tātou YouTube, ia o lo mai moma nei, ia nisi o le tātou tenu i tono whale whai ngā luenga, ia meisi fo i tono a inga nei o lo ki mai ai lau TV, ia mai moma iai, ia i le tātou tautua wha awo pea, a le si ufonga le lau mua, toi wha maloma, toi wha atalo wha atu le nei taimi, ia o le tātou tautua, ia nau mai atu e fo i ma le programe, ia ale so fu malolo ina e pe ona taltanoa to Isabelina Casiano ia o nga ia vaenga taua foi ia e mate tu foi ia wa foi lo saunga le mu malo so fu malolo ina ia ono wa nei vai taimi ia wa tele la foi ia mo ngase ia so se mai so se fa mai ia so se ngase foi ia wa tatu ia ili ni foi vai tau le so fuanga ia taua la foi ia le fa mo le tatu so fu malolo ina ia pe ona mate foi tato programa pe ona mai atu le os full minute te nei le tu las fumatasi ole te masani foi nei o tato programa o fa fianga sui filoi ia se ipa ia le tu la se full mole lua ia e mol mole atu ia fa fianga o musika ia e te tolu ina foi ia ma fa fia foi le to tele o ila to o lo fianga ia o manga luenga le vai ngore tai au ia me so ila to o lo ila to o lo sifiao ia e whaatalo whaatu i tono whai ngā luenga, ia o tono whoi o lau ta avale, o lunga le awala, o lo e mafuta mai ai, te tono a inga, whaatalo whoi, ia i la tolo mafuta mai tono mauta ngase, ia e meise whoi, ia i la tolo whaata o tolia i whoi, nei mātua i tono mauta ngase, ia e whaatalo whaatu nei taimi, ma lola whoi on sai, ia e meise whoi, ia nei mātua, ia mai la tolo whoi o lo ngā lua i tono whale tangata mātua, ia i le nei foi vaenga o le tai au ia ma lola foi on sa inga luenga ia o lo fe ngai moutou ia ma al tau singa foi o nei matua ia o lo to ia i nei taimi foi o ngā luenga ia i tonu foi o ngā luenga o lo to ngā luenga ia ai mo la to foi wa mafuta mai o le asa uni foi malanga le nei aso ia manuia la foi fa ngā malanga o le fe ngai moutou ia anga ia tu foi si o tatu wa tru i Samoa ia e mai se foi o ila tō le amalanga i so se vaenga le lalolangi ia e au mawai ia e mese fo i o ngā luenga ia o lo ngā lue i nisi o atu nu o le lalolangi ia ai mai tau atu ia o lo watu pe atatu whaasala launga ni leitaimi ia ai le o malo loe la fo i le taua ia o lo tula i mai ia i le vā o le malo Israelu ia e mese ia le atu nu ia po le vaenga le au whatu whaalawelawe le Hamas i Palestina ia o lo mai tau atu le taimi nei ia e leo malo rola fo i eftawa inga ia e mai se os fa inga Israelu leo wa i tonu o le waenga leo Gaza Strip ia mo fe lato tani tau ia awa fo i os fa inga ia ole si tu pe ona mai tau atu fo i tu langa leo lo ia e ono afe ono se lautanga ta pangota lato ta fia tono o le tunu Israelu ta fia fa pango tai le malo Israelu ia tangata Palestina ma tangata i tono Gaza ia ono afe ono se lau la fa ingo tangata i wa loka fa pango tai ngan tono Israelu
Ai na ole lua se lau lua se fulma le iwa. Ia tangata ia na ave whaamalo si le vahenga le Hamas. Ia e peila ole vahenga le olo mana, ole vahenga le Hamas le taimini nei. E fesu iai. E a mai tangata ia lua se lau lua se fulma le iwa Israelu. Ia e whaafo i mātu tangata e ono afe ono se lau leo lo whaapangata ia maloka ina tono Israelu. Talo na amata maili taua. Oka, te le whainu mera ono afe ono se lau. Tangata Palestina ma tangata Hamas leo lo tono loka ina tono Israelu. Aina ole lua se lau lua iwa tangata ia na ave whaapangata le taimi o le taua. Taimi leo na osfa ia vaenga le Hamas. Ile aso fito o ke topa. Ia tangata Israelu. Ia ma ave whaapangata ina. Ia lea lai man na ole vaenga le Hamas. E fuilele fesu ia. Awatu ma tangata pangota ia Palestina ma le Hamas leo lo tawhia Israelu. Ai whaafo i mai tangata lua se lau lua se fulu iwa. Israelu leo lo loka whaapangata ina tonu. Ia ole vaenga le Hamas. Ia e whaingata na taria Israelu e to inga vaenga whaapea. Ia a olo walu pia lato os whainga le nei taimi. Io e. Ia wa leo mauti noni Israelu. E le fale mai stasi o fale mai tele ki tonu Gaza strip. Ia o lalo ane o le fale mai tele le na. Ia o loo iai ia le ofisa au tu. Ia po le vaenga au tu o lo wha mautu iai ele vaenga le Hamas. Maua lei mo mea o fulele o mea o mea va ai mama me whaonga Israelu e siaki ai. Maua le lei sole. A whatu la o lalo ane o le fale mai tele na. Whai atu sole pisi fale tari maa lo lalo sole. Yo, lalo pala. Le tioa ana unau Israelu fo ilele e tu ia se tu lore e fulele e pomu ia fale mai. Ona o leilo, o lalo ane fale mai le no foi tangata nei. Ia ale vaenga fatu fale vlave. Ia mafewa i lalo tano foi. Ia ningo tama ia fewa i lalo ele fewa i lunga. Le ala tam foi Israelu. Ia e foi lele e tu pomu ia vaenga nei. Ia mfai ona foi lele ona maua umar vaenga le au fatu fale vlave. Ia olo panga solo pea ia le tau le taimi nei. Ia ai paftaia ile atu o tatou mo pele fia ni atu no. Ia o fianga i fo i tatou i fia umanga luenga i le aso ma le aso. Ia alofa te atu mo i tatou umalava fo i le tatou atu o lo mafuta mo le taimi. Ia e mesi la tau lea o lo whaanga mai le tatou tau tua. Le ngata i tono whare whainga luenga. Ia e mesi fo i tono mo tangase ngase. Ia ma mo tau tangata mātua le pesel nei. E ta ina atu e walofa atu ai. Ia mo mātua umalava i le ngata i tono a inga o mo tangase ngase. O mo tau tangata mātua. Ia nei teimo le tai au. Ia o lo whaafonga mai la tau.
Le taelenga I petesa ia ma si ufonga malia lo pese le ponia la va ia wolofa tuai mo tamama tua ma na tinama tua ia ele ngate tonu ainga ia olofa fonga mai ai inungo le tata wala leo si ufonga le mo Wellington le tasi ono tesi ma le tasi fa mo fa pe fo ina matua ia o tonu fale tangata matua ma mau tanga sengase ia ma fela fo se vaenga o ia o fa ata otoria ai na yo tata matua ia o tu asina sina le atu la tu foi wa afa foi la tu tua ia a wo mai lisi vaenga le o soifuanga ia ona fa longolongo la foi le tio ma mafuta mai ia matapo ia ranga ia to fa na nga wenga ma o foi le nei aso ia ma lo le tapo ma lo talo ia awa e mana talo sanga na tatu matua ia manuia ile foi ia onga ma nga wenga na fa nau pesena ia mai le punia lava ata lenga petesa e wo lo fatua I mo to matua ia on tata wo mai le vaenga le foi le o le la sauni foi ia tu foi ia tunu ia nga lue ia ma watu ta fao ia po na fo wa mo faina wa so on ia o mai aso te ta fao ia manuia ta faonga ngata ina tole amalanga sa mo ta fawai so se vai ngalang ia mana ia fili te tau de lei ia ole atu no e te ilo e saunga le mu ia awa fo ia ta faonga pe fa pe te wo martina le ainga mal fa na ia fili le lei le atu no na te si le fia ia e saunga le mu ina malanga e ta fau ia ole ia tu no ia tau mai ia vai le lo alunga ia vai to te la tu va tu ta fia mai isi atu no ona tau am fa vai inga ia fili le pe fa pe o sauni sta faonga ia mo oe male ainga ia me so le la tata wanga atu ia ele vai taimi fo yo a Sofia ia te sema ia ai mo tata ia la sauni o fa mai ia mana tu appointment ia fa mana tu pe le appointment pe ia no tala no atu na nafi ana nei le tai o mata no ana matu fo proclame le atu tao so walo nafi fa le usiaki no lo atua mai fo mai ia se fo le se fo mo lo toto pe a pe mo walunga pe ia e fu atu so le se la pasene il toto de malo ia on mo le tau o le ola fia wa fa no ia ti le ona mo walunga lo toto sa putu mai ma pile te tongi le lava lo tongi wa ti le ona lo lunga lo toto sa putu mai ma maliu ma fa la wa inga wa ti le ona lo lunga lo toto mo lunga ia mo ai o fia ma awale nau tele me fo e loe le nga fatau ni maina e lau fa sona o le hale me o mo ia fa fatai me si leva me lo ai nga le te la tu malo e tonga tasi malo se lau ta la na fo lo sa o le ai nga ia o fo le o mo ia le o tu langa le fo ia se nga luenga na ia fa amalie le sa o to ai nga pe ali to e to saunga me ia malie ua pau o se mea ua o ia iro malos ia na fia ro le sa o le ai ia ua fa polina tatou I mea o le olanga nei mea vo ie me e tupu le mai ia ua fa lau I tele atu lau tala ia no le na ua luanga fia fai lau siaki le I lau fo mai iso le o walu le fale ma le tala o matua o fia I tele siaki ti atu lau toto e wele le o lae se lau pasene e le mawalunga e le mawalalo ia lae so ele lae tete lo nga tonwa ia wati le fia se o fo mai ia fa alu lunga le fua o pauna ma lu se fulu iva kilo fua ne la ia o no winga ia taua le o fia ma tau sami me paleni ia e pia le o fia e fo le ave se le tele o maftianga ma folele ma vaenga ya fia ilo so fu ma loina ya wona no tele ya folele pa wale me ya vai ma se wa inga la ta mo fai atua ya la foi vai me sa o se wa inga la foi ta mo fai atua ai tu le sa ona te fai uma me uma o fatu mo tatu mo tunu ni tai mo tai ao I tono fi au mga ruenga lo fenga me fo I dungo ta vale afi ina to fo ina ya ta vale lo mafuta mo nei tai mi le o lusu 4 minuto te ene le tu das fu martasi fa fia nga se filoi ya watu tulu le to ina ai tangi lo matua ya wo le stai tete mai ya ko le ato fo sa nga me o
Whakalofa lahi atu. Maloelelei. Señorita. Konnichiwa. In Samoa we say, Talo Futene. In English they say, hello my darling. But here in Samoa, Mr. Reno, he say, Musa Tomus for Nane. In Samoa we say, Talo Futene. In English they say, hello my darling. But here in Samoa, Mr. Reno, he say, Musa Tomus for Nane. They say, Sambula Vinaka, the Marys, they say, I had a man, but here in Samoa, Mr. Reno, he said, Mamusa Tomus for in Fiji, they say, Sambula Vinaka, in Marys, they say, I had a man, but here in Samoa, Mr. Reno, he said, Mamusa Tomus for take it! They say, Malolele, anywhere they say, Fakalofalayatu, but here in Samoa, Mr. Reno, he say, Musa Tomus for Nane. In Tonga they say, Malolele, anywhere they say, Fakalofalayatu, but here in Samoa, Mr. Reno, he say, Musa Tomus for Nane. In Spanish they say, si señorita. In Japan they say, konnichiwa. But here in Samoa, Mr. Reno, he say, Musa Tomus for Nane. In Spanish they say, si señorita. In Japan they say, konnichiwa. But here in Samoa, Mr. Reno, he say, Musa Tomus for Nane. Oh, samba! Konnichiwa. In Spanish they say, si señorita. In Japan they say, konnichiwa. But here in Samoa, Mr. Reno, he say, Musa Tomus for Nane. All right, let's take it away, Mabu. 1, 2, 3, 4. Nada, nada, nada. Hey, hey, hey. Goodbye. Top five. Nada, nada, nada. Hey, hey, hey. Goodbye. Top five. Nada, nada. Hey, hey, hey. Goodbye. Top five. Nada, nada. Hey, hey, hey. Goodbye. Top five. Marino, Marino, Marino. Hey, hey, hey. Marino, Marino. Top five. Nada, nada. Marino. Hey, hey, hey. Marino, Marino. Top five. Nada, nada. Hey, hey, hey. Goodbye. Top five. Marino, Marino, Marino. Hey, hey, hey. Reno Fenumiai, ya o talofa atu moto le Pasifika, ya mai he almanatu, ya to telefoi, ya tatu paanga o ainga o wo, ya atu moto le Pasifika e pe ona yai, ya na tatu uso toke lau, taloha ni toke lau, ya kiorana,
ia whakalofa la iatu, malo lele, sampula vinaka, wakawakalevu, ia maisi atu motu le Pasifika, ia e tele lau fo ina mafuta mai le tātou tautua, si fonga lau mua, ia i tele waso, le vai aso, ia whaatalofa atu le taimi, ia pe o le whaatalofa na, ia mai le sunga ia Reno Whenumiai, whaatalofa, ia matalofa atu, ia tu motu le Pasifika, le taimi o le tātou poklame, o le whaafiafianga so i filoi, ia awala foi, ia le whaafonga mai le mai mo mai le tātou watinu, i te tonu ainga, ia mai se foi, ia te tonu o ngā luenga nei taimi manunga le awala, ia o lo whalongongo mai le awa veta vale, ia malo lava le on sai ngā luenga foi nei tai au, ia te utau le awa veta vale, ia maua pele on sai, ia awa ia whaafita au li lea taimi ma lea taimi lunga le awala, ia e fitai ia i mautau, ia renga tai leo tātou ia lo o whea wa i lungo awala nei taimi, ia lava pale pea ia ini vaenga o lo e tau atu ia i le tau malau sila i lunga le, ia po iei fuini tau le fuile le o whaaso e sāso lo i lunga le awala, ia anai te anga ia tun mga ala na, ia ma ai lele le sao whaatulanga ina e pei ona iai, ia le tātou taiminei, ia e whewa inga fo i lunga le awala, e le ngata i New Zealand nei, ia e whaapea fo i Australia, whatalofa atu i tātou paanga i Australia, ia e meise fo i wō ma paanga i Amerika, Samoa, ia o tātou wō, ia mapaanga i Amerika, ia po le United States o Amerika, ia o Hawaii, ia o Kanata, so se vaenga lalangi, Europa, ia o lo mafuta mai ai, ia nisi o tātou watunu, ia misi o tātou watunu i Samoa, ia malo lava o tau na mafuta mai Samoa ni taimi, ia whapeo nai te iutan maumanga, nai te ki mai lau leiti o, lau Facebook, ia po lau YouTube nai te mai mo mai ai, malo, ia, ele ia vai lale maa nei o le, no fui Samoa e anu iutan maumanga, ia pule au e pe te aluatu, foi le sulu lau sa peru se tu no lalo le ole foi saina foi le ia e moe lalo se la au malu wal taimi ani ma na ye le moe utan manga moe lalo se la au malu foi le ma na ye sa vidi se e ala e se taimi ole fia na ne ia fatu a foi le sa nga luenga ye pete ala ia e to sa vali tai o le foi sa nga luenga ia lo fatele atu mo to umlava ia le tātou atinu, ia o lo wha mai le tātou tau tua, si whonga lau mua le taimi, ia mafuta mai ei tātou wha whianga se whiroi tārs fururua, o telefon matala mai Samoa, ia tātou mafuta fo i musika o le uli, ia se ipa, ia le tasi mai ale tātou, au nanga i lunga le tātou frequency le tasi ono te si ma le tasi whamo, ai tātou mafuta pe i lunga le Facebook, ia mesia le YouTube se pa ia le tu lai lua. O toi se 5 minute, ia ona tālo leo le tu la, se fulu ma le lua, wha whianga se whiroi, whaafonga mai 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 ar tātou atunu. Oh yeah! Ladies and gentlemen, this your boy Dr. Tour right here. Introducing the artist, Mr. Richard Parker, featuring Sip. So, stop your nutu lua. Stop it now. Let's go! Oh, whaafonga lilo, ya ve o Martino, o te ala mai ai.
fai ai ngā lea Kene ngai o uku yo maranu whale kea Pesi sono kala, whenere mai nua rea Anga ia ore sasa pe whaka pea Sui nge na wātu ma oe nge saukia Whiko ai ma sepo, muka lo te via Ova lo vai kala, peno whakakia Ongi po mangengia se kloku samangsia Ko anga pe e whai, le se me mawai Ala uma kolo kolo yo wa peise sa vai Vai le le sa wanga, whawi lo vai ai Ma sui te na pe, ko vase ko vai Tangi, one tilo fatu, imau pepelo uala uatu, hello ai ngai se te neolo faia u, ai pena u, olo ulima, mo faia ai fuala vaita, wala fua, fai lele ta ua ainga, oile fili, hele mamoe. Fale anga ui a te oe Lo a inga tusi lima mai I a ita Ai a whai Ke mama Ina tongi ane ia o sama Popole fua Whai lele ta ua a inga All those nights of drinking Have finally got me thinking a heartache is just a waste of time. Oh, I've been burned, I've been cheated, but this old heart still beating. Ain't no big deal, it's just whiskey under the bridge. Ha, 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 ha. I listen my fa one lo ainga Ova fa ngota Elua pasi Olo ua fule Iasu tai tasi Opola fua Fai lele ta ua ainga All those nights of drinking I finally got me thinking a heartache is just a waste of time. I've been burned, I've been cheated, but this old heart still beating. Ain't no big deal, it's just whiskey under the bridge. All those nights of drinking, I finally got me thinking. A heartache is just a waste of time. Oh, I've been burned, I've been cheated, but this old heart still beating. Ain't no big deal, it's just whiskey under the bridge.
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Pawhiwhirang marisunga en seka whare moe ina ua toi 3 minuti na tāle o le tu la se furulua ia o le whasia i mawhauwhaunga o pese fwoi ai whaasoro i mawhauwhaunga o le ni tai au ia o whangasoro i ngā luenga le tātou watinu ia mesi rātou lo mafuta mai le tautua le sifonga lau mua ia ili vaenga o le tātou proklame ia le la tai nātu pese nei tāpena mai tātou telefon matala mai Samoa.
Solo, solo, uta, bayo, solo pa, manamo aulele. Awe latayala, awe si umbo, fapema si papa. Solo, solo, uta, bayo, solo pa, manamo aulele. Awe latayala, awe si umbo, fapema si papa. Hae fia i loa ngai yo piko ngu Asi asi mai si o mako ngu A fio ai le kau fia mali e koa kaula papa A fio ai le lako kama Le alo ali i kupo le sava Uso ali i ka ua Mai ngau i au Alala ka i sa le ukongi o le lima makua Fale upo pe vau ko finga Luko style wa pe pesa masiva Sau Solo, solo, uta, bayo, solo pa, manamo aulele. Awe latayala, awe si umbo, fapema si papa. Solo, solo, uta, bayo, solo pa, manamo aulele. Awe latayala, awe si umbo, fapema si papa. Pai pai ke le kua ma akua fale loa Le uka fe ua fale limu lalo asi Fuki vangu male pa ia lasi o tama Fina male awa luma a Io e o nganga ai malo si la fia so le fiku fale sa Welcome to Mangu Wai lei loa eva E siri e le ku ia he This is New Sila Samoa Aku wai le sao O Aotearoa Sau Sauna e alu, e ua umata, maua taita si malelo foanga. Solo, solo, uta, bayo, solo pa, manamo aulele. Awe latayala, awe si umbo, fapema si papa. Solo, solo, uta, bayo, solo pa, manamo aulele. Awe latayala, awe si umbo, fapema si papa. Awe latayala, awe si umbo, fapema si papa. E whaatalo whātu I le nei whaopoponga telefou mai le siu whonga le lau mua I Wellington Mo le so le so lua le nei o le aso whai u o ke topa lua awhi lua sifuru ma le tolu. E walu se furu la whai o ni ngā ruenga o le a le to iai pe a whai o le a tāpunia se kompani lau papa I le ai o Gisborne I le talawhantai se sae po o le East Coast o New Zealand. Lipo tia mai le whaia o se sa I le linga a le company o le Chicken New Zealand mo nisi fuwhanga mo le lumanai o lana ili lau papa I le aitu o le tunu ona o ni whaale tonu tautupe ma fua mai I tu langa whaale tonu o le maketi. O le ili lau papa le nei na mua I te tala I le tausanga e awhi iwa se lau iwa lua e ngau sia mai ai lau papa ma isi tu a inga o la au mai le paina o le Radiator Pine. O le tele o lau papa e ngau sia mai ai e whaatawina atu lea I kompani whauwhale I le atunu o Iapani. Whaelo mai e le li pule le kompani o Hiroyuki Kawadu ua lima tausanga sasoo o pau I lalo le tūlanga o loa e whaatau I whawha le kompani. Ma e le aini fōlinga I mawhai o na toi whaale leia lea tūlanga whaale tonu. E le ngata I lea ua matua lau fōi ma le idi lau papa ua mo mia o na toi whaale leia ina ia saunga le mu ma ia ngā solo le lei mo le lumanai.
Ua uma ona whaailo ane le pulenga I te ngata whainga luenga I toa malu se fulu ia le tulanga e pei ona ani mai nei. Ea mawhapea ona bala wina ila o whainga luenga moni o lātou manatu manilangona e tu inatu I le kompani e tusa o ni vaenga te tele se tolu e mawhai ona whaia I aise whaai unga mo le lumanai o le iri lau papa. I le taimi nei, ua tapuni le supermarketi e whaai ngoina o le supi I le tonu o New Zealand ei, ona ua le mawhai ona te tongi ana ai tālafu e tusa mo le tolu miliona tāla o loo I ai le taimi nei. O le whaai unga tāo fia le whaa ua wina o ngā luenga whaia le supermarketi le nei, na whaai loa mai le asonga fua ana nafi. O le supi o se supermarketi sa whao ngā ina aifese o te inga tele wawawe wha te konolosi, po le online mo ana fe whaatau inga. O lea ua tōwhia iai nisi mai le company, le PwC New Zealand, e la ua te waia le Supi Limited I le taimi nei, a wha ngā solo ai ona tau whaawasenga na a seta ma na mea tau tupe. O le nei company na mua I whaawai nei le tau sanga lua awhe lua sfultasi, ma le wha moe moe ina ia sanga wha le iai le tū tau I fe whaatau inga wha supermarketi I le tonu o New Zealand. E tusa mo le toa se lau lua se fulu la wha aioana tangata whai ngā ruenga. O le mana losi o matangi I le taulanga I Aukilani I le tae ao na nafi, na le mawhai ai o na tuta ane I le wafu I le meri lau pasese tele ngoa o le Majestic Princess. O le meli sa fei pangopango I Amerika sa moa a o le ia ngai mai mo Aukilani ma le pasese o tangata ta whawhao. O le mana losi tele o savili sa whape hoi na tau fiai malanga masani a waa lalo I le waa leo Aukilani ma le Pine Harbour. Ta ua mai e se sui o le pulenga o le taulanga o Aukilani a o wha te tele ai le matangi sa taula le meli lau pasese le nei ngā te ifale o le motu o Rangitoto e whaatali tali ai se masele e mawhai ai o na tūlau ele ane I le wafu. Whaali e fōi o loo saunga le mu I le meli I ai maise o lana pasese. O ia winga whaale tonu le tau e mafua mai to enga o le whamalosi o lola le asaanga I mai I le Pasifika ma whapeo na whaina tuai nisi vaenga o le motu I matua New Zealand e o mai lava I le taimi nei. Ua whailo mai le malo New Zealand lana fōa ai amata mo le malo ma tangata o Vanuatu ona o mawhitianga mai le wha o Cyclone Lola na lavea ai le vai aso o mawai. Whaalia le minister vai whafo ia na naia mahuta o le fesosani amata le nei le malo o New Zealand e o fia ai le tolu se lau limas furuafe tā la le o le atu ina atu le whalapo tonga fesosani e whaingoina o le Adventist Development and Relief Agency e whaatawai mea o loo pito silio na mo mia I le nei taimi e tangata I vaenga o Vanuatu ia na whaina tele. O le isi vaenga tupe e se lau afe tā la mai le malo New Zealand o le atu ina atu lea I le malo o Vanuatu. E le ngata I lea ua awina atu fo I se waalele o le malo o New Zealand ma se uta veso soani ato ai mani tangata whainga luenga se to lima e veso soani I ngā luenga o lo whanga solo ai I te tonu o Vanuatu. I le taimi nei, ua whaamau ni mai, ai titi mai e to lua le a whai o tangata na mali liu I le wha o lola I le motu o Vanuatu I ngo o Ambrym, stasi le nei o motu sa I longa o na mawhatia I le wha. Ta ua mai e le tamaita I komisina mawulunga o le malo New Zealand I te tonu o Vanuatu o Nikki Simmons, sa siasi o ia whaatasi masui o le malo Vanuatu I le motu le nei o Ambrym, whaapea mo le motu o Pentecost, ma sa mōri mawina I le motu a tele o mea ua whaalenga I nai nei motu ona o le wha. Ta ua hoi e le tamaita I komisina, o loo ngā ruru e pēle mā lo whalapo tonga e whaamau popo le ata atoa mea sa whaalenga I nei le wha, ma tau fuafua ai se tau e toi whaalelei ai. Ai o le taimi nei, o loo awele whaamu mua I le soifua mālolo ina o tangata, ai maise la tau o le aini whale, ma mo o mia ni mea ai whapea ma ni suama I tau mawha. E sili atu I le lua piliona tā la na pa ua I le tau a whai o whaaputu ngā tupe le Kiwi Saver New Zealand
i le kuata lona tolu o le tausanga ma fua mai i popolenga na iai i le ono umi o mau lunga pea i atu lui o tupe ai tā lafu. O le whai unga o le suesuenga le wha tonga ingo o le Morning Star na whaia i le wha putunga tupele nei o le Kiwi Saver mo le tolu masina lea na umai la se tolu sfuru se te ma na iloha i le pa i le to ese le tasi po le -1 o tupe maua mai le vaenga masani o ie tu a inga o te unga tupe e ta ua o le conservative category ai na to ese pe -3.1 i pasene na pa ai i tupe maua i le vaenga o le aggressive category. Peita ina e ui i a whaale tonu ai a tangia le ripoti o tupe te uwha nganga mo teimi umi e le lei tului ma tupe maua mai ai mo i la tau e ona ia te unga tupe. Mo le vaenga o le aggressive category e o atu i le 8% o le a maua mai i le tonu o le umi e se furu teusanga e tu sai o le sa ili linga po o le survey na whaatino ina le Morning Star. Na tapuni le malaiwa alele i Wellington e le fiafi o le songo fua ananafi ina ua le whailo ilo mo se mu po o le fire alarm sa whaatino ina tūlanga masani le avese i whafo tangata ina ua tula i mai le tūlanga mai o le te ale titi o le tūlai valu ano po sa toi fo ia i le tūlanga masani ngā ruenga i tonu o le malaiwa alele o Wellington lua ni ta vale le tine musa a wina atu iai mai na whailo mai le pulenga o malaiwa alele o Wellington o le vaenga pito i sau te sifo e iai whai to toa a mata i le numelas fultolu anga i le numelas fulfitu e uru whale ai to tonu pasese sa avese mo ia pasese ina ua le smoke alarm o le vaenga ia e whai ai pasese mo malanga whaaloto i whale e le i whaamauni mai pe fia ni malanga sa whapeo na whaina ona o le whaale tonu ni malaiwa alele i Wellington ano po. Ua whailo mai le pulenga o le ai o au ki lani le fuafuanga e loka ai le talaia i tangata i a ona maunga uma i se furuma le lua i le sa asau nei o le asau leo le Guy Fawkes ona o pui ngai le ono tupu mai ai o se afi po o se mu e pe ona si le fia o le po lea o le Guy Fawkes po o le po o mea whaapapa e te lea ina mu ai ma le tonga vao ai o lona wha i le nei o te usanga so taru na wha sa i a maunga uma nei i au kilani taru ai wha lawe lawe sa du tupu mai ai le te usanga i lua afe sfuruiva ma le lua afe lus furu na mu ai i le mutia ma le vao i nisi o maunga o na o mea wha papa o le Guy Fawkes o maunga la o le atapunia e sauna o iei nisi a matatu i le stofi o le vai aso nei le aso lua o Novema e o atu i le aso sa le aso lima o Novema e au fi ai le maunga o le la aututasi po o le One Tree Hill whapea i a Mount Wellington o Mount Eden ai whapea po i Mount Albert e le ngata ina iai whaairoino ai o le a whapea po i ona tiu te ai ma leo leo mo le whaama maruina o le nei sa. I leisi vaenga o le tātou tala, ua filifilia le li e swafa ia David Adiang e whaima Palestine fau o le malo nauru. O le aso nafi lea na whai le nei filinga e awala i se pālota whaalilo lilo le pāle mene o le motu o le Pasifika ma manu malo ai le li nei o Adiang i pālota i se furu ai walu pālota le li na o la ua tauwa e ngo ia Delvin Toma. O ma fua no whaia le swinga i le tofi Palestine o le malo nauru ona o le mai aso taruai na pasi ai le pāle mene se lafo le whaatua tuaina o le Palestine sa iai taru mai i le masino se te mai le luafe lus furdua o le li le swafa ia Ras Khan o le Palestine fau o tula i mai nei o nauru o se tasi na mua ai a vea masui o le pāle mene i le tausanga i luafe maltasi sa i fo i se paia inga na vea i o ia mo fonga fitalai ma na ia o mia fo i ni tofinga wha amin sta i aso ua tua nai. O le Ayo Nelson le o lo tari malo nei i le tauwanga tele a Ongalaiti po primary schools i New Zealand i le tauwanga o siva mo pese ma whaafiafianga wha Maori po le kapahaka e pei ona lau i loa ai.
o le tau wanga le nei tau sanga i tasi e whaingoina o le te mana kuratahi mai o le teimi mumole nei ua whai ai i whakatū i Nelson fast food lima la whai o au whaafia mai a onga ese o lo tau wai mo a soe wha o lumana i nei. O le tele wa onga ua ono masina talu na wha solo mai ala tau wa onga ma wha taita i ngā o siva o pese atoa ma whaafianga mo le nei wha moe moe. Sa manuia le tau whai o le tamata i New Zealand o Alice Andrews i le suenga siampini o tu unga wila vidi vai wha ale wao maa lo i le ai o Perelini i sia mani le ana manu malo ai o ia i tu unga umai lua o le sprint whapea mai Karen i le tauwanga ta ua o le UCI Track Cycling Championships League. O le nei tauwanga e whaia whaasolo solo i nuu o le atu Europa e au fia ai Maloka o Berlin, Paris, whapea malone tona. E le ngata ia Andrews ai sa le leifo i le tau mwhai o nisi o New Zealand ia Sam Dakin ma Callum Saunders o lo au fia ai i ia ta longa. O le a sea nei la le isi vai o le tau wanga i falani mai o le ama waile a wanoa o le au te alo mai New Zealand e tau vai le malai le o le a whaonga ina i le taimi o ta alonga le Olimpeka i pale i le tausanga a sau. E ui ina malolo le olpele ki le sa ilingo le ipo le langi i falani a esa whae ina le alo sa moa ia Addis Ababa i le ipu o le tamata alo le kapi o le tausanga i le tufanga whailonga o le lakapia le lololangi i le asona nafi. Tō wha i la tausa whai e aile nei filifilinga e au fia i Malaysia alo Samoa o lo o te alo mai le au Ailani o Bandi a Ki. E le ngatala i na manu malo a disa vea i le whailonga o le tamata alo le tausanga i le lololangi a toa ai e tō wha o lo peleki na filifilia i le au o le lololangi po le Dream Team o le tausanga le nei e au fia i le loka o Scott Barrett o le numero valu ia Addis Ababa o le first 5 ia Richie Mo'unga ma le uingi ia Will Jordan o le isi alo sa moia Mark Delea sa ia mau o le whailonga o le breakthrough player o le nei tausanga. O le whaiunga le nā o Talafou. O te fia te whātala whantu leo whaafonga le nei foi whaopoponga o le tautua le siufonga le lau moea le telefou mai Samoa. Wa whailo manino le fionga le whonga talai o le pāle mene, le fionga papali ili o ta euma se pau. O le toi te lia i o whaipule te o lua sai lalo le whaasalanga le pāle mene, le fionga tu le epa ma le ala le pule, ai ele o le unga leo le mata opo. Awa o lo ta oto la vai le whaamsinonga toi i luilo lana tālo sanga, e tusa o le whaai unga le whaamsinonga mawalunga, ma ui manatu e whete na i ma whaai unga aloa ia malmamalu sa i o i na le whono a wau whaitu la whono le atu no. Na whaai lo foi le tuse le fionga papalii, o le sui ai e le whaamsinonga mawalunga o le whaasalangan tu i natu i sui whaipulo le maota, wa manatu le whong whetalai, e le whea ia hai tūlanga ma malu ngā ruenga whai al whaamsinonga ma le whono usua le atu no. Mai tāua tele le whaalolongia ma mana ia le whaamsinonga, whaai unga ua whaai unga whono ina le whono usu tū mawalunga Samoa po o le pāle mene. Ua whaai lo fo le fionga pālii, e le o maa mai le pāle mene le mata opo, ma o le a sila tutoa ia i le whono wa whaitu la whono Samoa le lumanai. Ina ia tu mau ma maopo le aloa i o whaai unga whai al pāle mene, e au noa ma le toe whaia ma ia i o se whaai unga ale whaamsinonga. Ma e ui le ese o whina ngalo le whaamsinonga ma le taofi o le pāle mene, e ua toe tu ina atu le tātusanga ina ia toe ilo le whaai unga mua, le sa tu ina mai le whaamsinonga mawalunga. Ma e manatu le fionga papalii, o se hawa noa lea e toe lau li wai le whaai unga ina ia ngatasi ma le whina ngalo le pāle mene, pei ona pāsia i le tūla whono whaavaya le atu no upo Samoa. Ma o whaatu lango le māsina fau, o le atango fia i lo le whaamsinonga,
le pili ale fionga le fonfatala i o loo ta tia le whamasinonga. Ai o le teminei, wa aloa ia ai le fionga atu i le epa o le whaipule le tu malo pa lota o le pā, e a vea matai tai filfilia o le tua ngai, po le vaenga wha upo whai e pui pui a ia te tau le HRPP, i tu tonu o le pā le mene. A o toe whase ane le fionga fon toe la wafo pia la wafo, e lona tūlanga le pāti o le suetai tai. E fōlinga ele ono ngā whatia ele masini wa whao ngā ele teimile nei ele mauta ngā se ngase ulu mutua, le ngāo sia leo whanu o ke sene mō ngā se ngase, ai o le popolenga tele o loo iei le teimile nei, pe ātula i maini whaaralawe te tele whaafosei, ma toa tele ni se mana o mia le o ke sene i teimi o tau tonga, pe tinga i na foi, o le ua whaitau māsina i le o mawhaio na whaale leia tō tonga o le masini le na whaale ngaina, e mawhaio na ngau sia whanu o ke sene e o atu le lua se lau le aso e tasi. Sau dole fionga le ofisa silum tanga ringo soi fua malo loina, ai ono Dr. Alec Ekeroma, na whaalele mai stasio whainga malanga mai Amerika le tōtonga o le masini na mo mia, malanga mai male insinia mai New Zealand e whaapipi, a na whaailoa mai e iei fo i isi tōtonga o loo mo mia, peitai, e whaato a maua ia mate o le tausanga fau, a le tōtonga lea le fau o loo i nei Samoa, na wha mea alofa mai e le malo New Zealand, a wā o le mea alofa lea le malo New Zealand na wha mea alofa mai e le masini ngausi o ke sene lea, le silia ma le tasi le miliona tāla le tawa o whai. E nau silingia le fionga ai ono po le ase fofo le a whaia le te mile nei po se ngā yoinga, e nei mauti noe le tūlang wha le tonu tau tongo ngā se ngase, po ngā se ngase ti ngā ina tau fia. O le masini la le oxygen, le whape abe isa vai, masini fau lawa, le laka tala, e whao ngai i, o le masini la ngai, mo waile se lau o ke se oxygen bottles a day. A le laka tala i, ona wainga una mawale whanua isa vai, e whai e oxygen plant. Ia, ai se whao ngai le masini i langa le wale se a. O le popolenga nisi o li matama i tai fo mai le teimile nei, o le a whaafewhea fo i o na whaasoa sole o ke sene e le ngata o whale mai wha ai tu malo i tua, o le whale mai tele i unu moto tua, a e whaapewhea fo i le whale mai tua sivi, o na e na o le se laufanu o ke sene ma whaio na ngau sia le masini le o le a wha au ngā, a o le masini ua wha le ngaina, e lua se laufangu o ke sene ma whaio na i ngau sia i le aso. E le ifia saini le malo sa moe au wai le whaai unga li unga fono, na whaia e malo au whaatasi le whaai unga le vaiaso. Ia tau fia le tawolo whaia le vau Israelu ma Hamas. Na talia e malo au whaatasi le unga fono le pui puia leo tangata lau tele, ma le langolango ino mata whaioi wha le tūla fono e whaatatau le taua leo o loo tau ina nei kasa. E se lau lua se fulu atanu no lato pasia le unga fono, e au fie ni usila msolomona mai le nei tūlangi na i oe ia i lea whaai unga, ai o le tele o atunu na awai o lo lato langolangoina Israelu, Amerika ma Peritania. E mawalunga le langolango le kolisi whaafaife au I piula, e le whaatalinga mai leo le sulu o le file mu o le te atu le sa wanga whaasanga I tina matama I tae ma whanau. O le whaatamu enga o le sulu, na whaafele a ngo whaafaife au lo na lotoa, ma whaaitua la lua ai whaife au I tu e lua mawhalitua, ai whaafe au atu le au inatu le suru leo le file muanga I tutondo le lotoa, se yo o na toe whaafu I mai whafo ma toe whaawau leanga I lali pata. Sau no se tasio whaafenga inga le kolisi mai e uina le suru, e te tau iso se au na le tue so se whata whaitaulanga I le atunu, o na tutu whaantasi e una ia le au. O le te atu le sa wanga o loa a fiai le tupao tina, ai maise I tama I ta ila iti ma whanau. O na e fete na I ma o onga le tuspa ia, ai maise o sa mo o se atunu I kerisiano, e lau I malu ta poa I le atunu o atoa. Mai o se tasi o pongai o ia whaalawelawe mātu ia watula I mai, o le titi lo le te mio whaaluina le tangata I le te talo ma le whaita wina le tuspa ia, ai wā o ina I mea leanga SS o le lorolangi, mai lunga o telefoni whiaawe ai. O lewa whaasolo lea solo na lua le whaata mo engo le solo whaata milo lea tuno, e whaai u anga I sala whai.
o tātou talafou ia mō le nei aso si o tātou tunu manuia tele whasoi foia.
Le tolo I matautu ma le penisula I mulinuu ina ua toe lava o nina I se kone ona afa leo le tūla e se fulmanirua ia I le tautua whaawopea ala wala leo le si ufonga le lau moe Wellingtone ia le tasi o no tesi ma le tasi whamo ia e whapefo I lunga tātou au nanga I lunga le tātou maftanga le Facebook ia maise o le YouTube o le si ufonga le lau mua ia e maise o le tātou app ia o lo whaafonga ma whaonga mai nisi ia o whianga I fu I lātou I whiau mga aluenga I se o se vaenga lalangi maise lau avale o vita avale pe o lātou e whaonga ina mai le tātou app ia ma lo lava whaaftai fo I mo le whaonga ina mai la fu I vaenga o le tātou tautua ma le au nanga ia e te whaafonga mai ia o whianga I fu I o I ngā aluenga ia me se lungo le awala lo e whaalongolongo mai ai lea wa afa tonu lava le tūla se fulma le lua ia o toi afa I tūla fo I ona mai a fo I leo le tātou tautua ia I lunga o le tātou frequency le tasi o no te si ma le tasi whaamo ia ai tātou mafuta pea se I pa ia le tūla e lua I lunga o le tātou Facebook ia mai se o le tātou YouTube se pa ia le tūla e lua ia toi whaatalofa ma toi whaamalo atu le taimi ia o taimi fo I nei masani ai ona wa ia tu whaafianga sui fifiloi ia au whianga I fo I le atino I malo longa ma tau maftanga ma vai ainga o le auli ia mai se fo I la tau ia o lo whaangalonga mai tono whale whainga luenga ia o lo whai fo I ne la tau fo I tau maftanga ia po tono fo I lauta avale na whai mai ai lau lanchu ia mai whaangalonga mai ia whaatalofa atu ia malo le ona sai ia I ngā luenga fo I o le nei fo I aso ia o le ua afa le aso ia mana o le asa muli nei ia o le masina o kitopa ia I le ona tausanga e lua afe lua se fulu ma le tolu ia malo ia tari le sua le matua ia whaawau pea le tari ngā sua ia mwhaafonga mai tātou whaafiafianga ia wala foi ia le nei foi taimi ia au mafuta mai tātou umalawa ia I lunga o le tautua ale si whonga le lau mua I Wellingtone mana ia le tau mana ia le tau lau mua nei Wellingtone suru mātanga o fia le la ia a o loo malu foi le savili nei taimi ia ele o asa tele la ia I mātou ia o Wellington ia wa lau mua New Zealand ia pe ia malua le ia hau fo le taimi e ula vale mai e savili ia o maadididi fo I tātou ia whai mai tono Wellington ia o masani ia mātou ia le malulu le utou ba ai mai o mātou papae hao no le malulu o le mātou pitanu ia po le mātou I tu malo Wellington wa I longo fia tangata Wellington pe alu sa mo e whai o le pae ia le au lei
sika o malo longa ma tau mafutanga o leo au li si ufofonga o le laumua. Away.
tapua i mai o Samoa. Taina kap, ea, mai le sunga tailongo i pule, na wato e 45 minuta na tale o le tūlai. Tasi, un tātou wha mawai lea mo le tātou tau tua le asu ilungo le tātou frequency le tasi o le tesi mo le tasi wha mō. Whatalo whati a te utau leo lo mafuta mai tono a inga, ia leo lo whaia ia whiau masani, tiu te masani tono a inga, ia ele ngata o le tāpena ino tono le fale, ia o whiau umalawa i tono le fale, ia o le a fuluipu, ia o le wha male umkuka, o le vacuum le fale, wainga umalawa pena solo wha malama, ea mawainga umala whapena i tono le whare whaatalo whaatunu lei taimi. E mnatu nai tō te whaafonga mai tono ainga lei taimi. Ia e meisi fōi, ia ila tō lai tau tanga lava lava. E whaangai le la. Whaamnatu atu a whaapea o nai lāre pito nuu nei te iei. Ia, hame te le sa wali e whaisau whaamalo stino i tua o le masini tā lava lava. Ia po iei ni lava lava tale ainga. Ia mana ia mana ma tol tinana nei. Ia la wa uma pape o tamala e le fale. Ia mana ia mana ma tol tinana nei. Ia la wa uma le tau mai tanga la la salu el tama e el tam fa tau. Ai fa pe mana ma tinana na lo mo e fa pe ai lu mo siting lu. E te le ta oto la lo la te mo no fa pe. Tu sala mata mal tau TV ya o ala we mo e. Ia e le si tulanga le mana e fa mai tu lu tama fa mo mole. Fai sa fa malastino te lu e vili fa nga ile la o ka se mana ia le la ia ma tu nei por rua ma Wellington ia na fa mana tu pel te min nei i te wangalo ia oe ia na sa fa ia tu tina na leila ia ma il tatu tanga na lava lai tu le sin tala lava tu lo ai el tatu tinu e se a la ia na ia lu na si o to lo foi wa tala na 99 fa ila tu te to lo si o tu lo foi a la le te mi sistema ni aso na le tau lava la umana tango vili na leila ia tama ia mafuta mai tono ainga a me te le tu ne lunga fai sa fa malastino e foi le e amo ia le apata lava tono o i lalo le wa tau lava ia na fa longo male ia pese adu ma velo telefoni fa longo male pese ia le la tango tu ia si lo lunga le a apata lava na i tono lava tama amo mole ia po tatu fu tina. Ia, ape no fu halfo nei aso ia tal no telefoni ma ia tu ne lunga fai sa fa malastino e la alo malau au tanga lava o la lo le wa tau lava ia te fa longo mai fa pel tatu pese le la tatu mo oena ia ona ma tau lava fa ngai la si fa ngai la na ia wo fo pese le tatu mo la to ia le wasi ilunga ia la to apa lava apa fo le tanga lava ia le usava vali atu o mai pine tau se vi fo pine fa mau le iai i watu fo tatu fai me au ngata fo le na tau ia ilunga ma na mana va mana il tina na nei ia le mo mai o le next door to fale il to next door ia le si af tau wai le vi fo le o pine fa mau le iai si e ul fai mea un tata tu tamar pese nei alo fatu ai mo tau. Ana ia pese ngese vo ila le tu ai lunga le ia por ofu ia ma fa pine Se
se whangalo mua Wellington. O lea ua toe, iwa minuta na tā leo le tū lai tasi, ia ona mai aleo tātou tautua, ia ilungo le ala leo. Ma lo lewa mai, si o tātou a mua le ata o lea uli. O le pese tonu ana le na utango tātou. Ia mo ila tau ia ta pena fale, le no fale. Ta pena nei mātua whai la tau mawhtanga o le tae au o uli a fiafi. Ia ma ta pena le fale, ta pena le umkuka, ta pena ato no le fale. Ia o atutua le fale le masin tā lava lava. Ia si lunga le apa tā lava lava. Lo le ato i o le mele i la wawet. Mena na le o tau tātou pese lea le soso mai. Ia ma le ngore pese o lo ua lofa mo e. Ia wa ava ai altina i lava lava foi o solo ta elo tama ia mana tua tama la venga luenga ava ai solo ta elo fa na una tau lunga ia mana tua sia na fa na ula le on me tonu ana na no tau ta tu pesele ia tau au lava lava ia ma folele ma fau ia tau ia pe tau vol tama por tama foi le fale le alu ave tau lava lava ia ava ai tua tama le olomu oltina ia mana tua si ona to lua le fale venga luenga va ai atu i lava lava o sia na fa na ula la tau ia mana tua nei tamiti le la onga me nana ni tanga tu pesena ia fa so yo mafa fanga ia ia mana tua fa pine le e ta ua fa pine o lava lava ia le tanga lava ia na te si de fia e tau li fa ia tu na me na si de fia ai o le pole ngani te o fele le o le next door ia tatu lava lava nei te o mana ma matina le ainga fiu e su solo ta ele ala mo mai o next door talu wai ta mata ma se fa pine le ia lava la tau le waya langa le tutu sa uma pitonu o isi pitonu e sa vili ma lolosi matangi ma fama sa vili ia ai mesena ma to ne Wellington o ina angile sa vili foi le Wellington ia e ma na ma mai le ainga le fiafi ia o la tau uma mai le wa tau lava le next door ia lava talu wai le fa ta u le fa pine le yo fa maule le ia tanga lava si tu loa si ne tu ti lo me tu no faita ma ia tau le wa tina ia ma sani o tina ia anu tina tau lava si tu lo tanga lava la inga te va e se fai me ma e fa pine le fa maule le lava ai sta ma vo le te vai fai me unga ta ia na tu tau ai lunga ia ma na mai lo le ia inga le fiafi ia so mai na so wa fiutina o felo solo ta ele sa ta de sa ala va tutina si utolua la le solo mel next ele fa perla na alu ave on next door ya elanga o sa vidi la na alu na fulen na le ele solo ta ele si utolua yo ya ona ya na ma salo i fola yo tina ya va pe o lon o fuile o tangwa ave o le next door ia le solo ia ele ai la le sa vid me na ta o fa pine le o tanga lava e fa nga ia la fa tu fo ya mama ale tatu to tua ia ile ne yauli lunga tatu wala le o le frequency le tasi on tesi ma tasi fa mo fa ta tele ya sa mo ina utapo inga le yaso mai le ta ona lila se yo o mai le tai mai se lava nai ma tua ia o paanga ma ward si fonga la mo i tonu ainga lo mafuta mai ai nai matua i fale o tangata matua nai matua i mo tanga ngase ia fa tele la vai la utapo inga ia tatu tu fela i tai au fa malulu tu fo ia wa sala fo singa ngana ia ale tatu tu ne ia so ia fa mangalo se ale o fa inga wenga ale la matua mafuta ma le vaenga le o tau la vai ia se pa ia le tu lai lua i lungo le tatu Facebook ma le YouTube ia fa to fa tu mo to ia fa nga mai tatu wala leo tatu tu felo i tai au ia fa monia le tu nga lenga fo ngol ni fo i te mo le oli ia le la tatu pese le ia tu va tu le tatu telefon tala mai sa mo ia ma to we va tu ia ma au va nga fa tinga ulu ia le mo te va tu ni time ma lo la va ma fa mai sa mo ia fa so i fo ia mo ni time
le sifa asalala Samoa Sawia se iyo pese pese a esau Samoa Le a o ai ulila usiwa Samoa Whaatalo whātu I le nei wha aupopo ngā telefou mai le siu whonga le lau mua I Wellington Mo le so lua le nei o le aso whai u o ke topa lua awhi lua sifuru ma le tolu. Walu se furu la whai o ni ngā ruenga o le a le to iai pe a whai o le a tāpunia se kompani lau papa I le ai o Gisborne I le talawhātai se sae po o le East Coast o New Zealand. Lipo tia mai le whaia o se sa ililinga a le company o le Chicken New Zealand mo nisi fuafuanga mo le lumanai o lana ili lau papa I lea I tu o le tunuu ona o ni whaale tonu tautupe ma fua mai I tu langa whaale tonu o le maketi. O le ili lau papa le nei na mua I te tala I le tausanga e awhi iwa se lau iwa lua e ngau sia mai ai lau papa ma isi tu a inga o la au mai le paina o le Radiator Pine. O le tele o lau papa e ngau sia mai ai e whaatawina atu lea I kompani faufale I le atunuu o Iapani. Whaelo mai e le li pule le kompani o Hiroyuki Kawadu ua lima tausanga sa o pau I lalo le tulanga o loa e whaatau I whafo le kompani. Ma ele aini fo linga e mawhai o na toi whaale leia lea tūlanga whaale tonu. Ele ngata I lea ua matua lau fo'i ma le idi lau papa ua mo mia o na toi whaale leia ina ia saunga lemu ma ia ngā solo le lei mo le lumanai. Ua uma o na whailo ane le pulenga I te ngata whai ngā ruenga e toa malu se fulu ia le tūlanga e pei o na ani mai nei.
Ea mawhapeo na bala winai la uwhi ngā luenga moni o lātou manatu manilangona e tu inatu i le kompani e tusa o ni vaenga te tele se tolu e mawhai o na whaia i aise whaai unga mo le lumanai o le iri lau papa. I le taimi nei, ua tapuni le supermarketi e whaai ngoina o le supi i le tonu o New Zealand ei, ona ua le mawhai o na te tongi ana ai tālafu e tusa mo le tolu miliona tāla o loo i ai le taimi nei. O le whaai unga e tāo fia le wha ua wina o ngā luenga whaia le supermarketi le nei na whaai loa mai le asunga fua ana nafi. O le supi o se supermarketi sa wha o ngā ina i fesa o te inga tele wawawe wha te konolosi po o le online mo ana fe wha tau inga. O lea ua tō fia iai nisi mai le company le PwC New Zealand e la ua te wa aia le Supi Limited i le taimi nei a wha ngā solo ai o na tau whaawasenga na a seta ma na mea tau tupe. O le nei company na mua i whaawai nei le tau sanga lua afe lua sfultasi ma le wha moe moe ina ia sanga wha le iai le tū tau i fe wha tau inga wha supermarketi i le tonu o New Zealand. E tusa mo le toa se lau lua se fulu la whaai o ana tangata whai ngā ruenga. O le mana losi o matangi i le taulanga i au kilani i le tae ao ana nafi, na le mawhai ai o na tuta ane i le wafu i le meli lau pasese tele ngoa o le Majestic Princess. O le meli sa hafe i pangopango i Amerika Samoa a o le ia ngai mai mo au kilani ma le pasese o tangata ta whawhao. O le mana losi tele o savili sa whape hoi na tau fia ai malanga masani a wa alalo i le waa leo au kilani ma le Pine Harbour. Ta ua mai e se sui o le pulenga o le tau langa o au kilani a o wha te tele ai le matangi sa taula le meli lau pasese le nei ngā te i whale o le motu o Rangitoto e wha te li tali ai se masele e mawhai ai o na tū lau ele ane i le wafu. Whaali e fōi o loo saunga le mū i ele meli, i ai maise o lana pasese. O ia winga whaale tonu le tau, e maa fua mai i toenga o le wha malosi o lola, le saanga i mai i le Pasifika, maa whapeo na whaina tuai nisi vaenga o le motu i mātua New Zealand, e o mai lava i le taimi nei. Ua whailo mai e le malo New Zealand, lana fōa ai amata mo le malo matangata o Vanuatu, ona o mawhitianga mai le wha o Cyclone Lola na lawea ai le vai aso o mawai. Whaalia le minister vai whafo ia na nei a mahuta o le fesosani a matara nei le malo o New Zealand e o fia ai le tolu se lau limas furuafe tā la le o le atu ina atu le whalabo tonga fesosani e whaingoina o le Adventist Development and Relief Agency e whaatawai mea o loo pito silio na mo mia ile nei taimi e tangata i vaenga o Vanuatu ia na whaina tele. O leisi vanga tupe e se lau afe tā la mai le malo New Zealand o le atu ina atu lea i le malo o Vanuatu. E le ngata i lea, ua awina atu fo i se waalele o le malo o New Zealand ma se uta veso soani ato ai mani tangata whai ngā luenga se to lima e veso soani i ngā luenga o lo wha ngā solo ai i te tonu o Vanuatu. I le taimi nei, ua wha mao ni mai, ai titi mai e to lua le a wha i tangata na mali liu i le wha o lola, i le motu o Vanuatu i ngo o Ambrym, stasi le nei o motu sa i longa o na mawhatia i le wha. Ta ua mai e le tamai ta i komisina ma ulunga o le malo New Zealand i te tonu o Vanuatu o Nikki Simmons, sa siasi o ia whaatasi masui o le malo o Vanuatu i le motu le nei o Ambrym, whaapea i mo le motu o Pentecost, ma sa mōri mau i nai le motu a tele o mea ua whaalenga i nai nei motu ona o le wha. Ta ua hoi e le tamai ta i komisina o loo ngā ruru e pēle mā lo whaarapo tonga e whaamau popo le ata ato mea sa whaalenga i nei le wha ma tau fuafua ai se tau e toi whaalelei ai. Ai o le taimi nei o lo ave le whaamu mua e le soifua mā lolo ina o tangata ai maise la tau o le ini whale ma mo o mia ni mea ai whaapea ma ni sua mai tau mawha. E sili atu i le lua piliona tā la na pa u ai le tau a whaai o whaaputu ngā tupe le Kiwi Saver New Zealand i le kuata lona tolu o le tausanga ma fua mai i popolenga na iai
i le ono umi o mau lunga pea i atu lui o tupe ai tā lafu. O le whai unga o le suesuenga le whaarapo tonga ingo o le Morning Star na whaia i le wha putu ngā tupere nei o le Kiwi Saver mo le toru masina lea na umai la sa totus furu se te ma na iloha i le pa i le to ese le tasi po le -1 o tupe maua mai le vaenga masani o ia i tu a inga o teo ngā tupe e ta ua o le conservative category ai na to ese pe -3.1 i pasene na pa ai i tupe maua i le vaenga o le aggressive category. Pei la e ui i ia whaale tonu ai a tangia le ripoti o tupe te uwhaanga mo taimi umi e le lei tului ma tupe maua mai ai mo i la tau e ona ia te ngā tupe. Mo le vaenga o le aggressive category e o atu i le 8% o le a maua mai i le tonu o le umi e se furu tausanga e tu sai o le sa ili linga po o le survey na whaatino ina i le Morning Star. Na tapuni le malaiwa alele i Wellington e le fiafi o le songo fua ananafi ina ua e le whailo ilo mo se mu po o le fire alarm. Sa whaatino ina tūlanga masani i le avesea i whafo tangata ina ua tula i mai le tūlanga. Mai o le te ale titi o le tūlai valu ano po sa toi fo ia i le tūlanga masani ngā ruenga i le tonu o le malaiwa alele o Wellington. Lua ni ta vale le tine i musa a wina atu iai. Mai na whailo mai le pūlenga o le malaiwa alele o Wellington o le vaenga pito i sau te sifo e iai whai to toa a mata i le numelas futolu anga i le numelas futfitu e uru whale ai le tonu pasese sa avese mo ia pasese ina ua le smoke alarm. O le vaenga ia e whae ai pasese mo malanga whaaloto i whale. E le i whaamauni mai pe fia ni malanga sa whapeo nā whaina ona o le whaale tonu ni malaiwa alele i Wellington anau po. Ua whailo mai le pūlenga o le ai o Aukilani le fuafuanga e loka ai le talaia i tangata i ona maunga uma i se furuma le lua i le sa asau nei, o le asau leo le Guy Fawkes, ona o pui ngai le ono tupu mai ai o se afi po o se mu. E pei ona sila fia o le po lea o le Guy Fawkes, po o le po o mea whaapapa e te lea ina mu ai ma le tonga vao. Ai o lona wha i le nei o te usanga so, taru na wha sa i a maunga uma nei i Aukilani, taru ai wha lewe lawe sa tu tupu mai ai le te usanga i lua afe sfuruiva, ma le lua afe lus furu na mu ai i a le mutia ma le vao i nisi o maunga, o na o mea wha papa o le Guy Fawkes. O maunga la o le atapunia e sauna o iei nisi a matatu i le stofi o le vai aso nei, le aso 2 o Novema, e o atu i le aso sa, le aso 5 o Novema, e au fia i le maunga o le la aututasi po o le One Tree Hill, whapea i a Mount Wellington o Mount Eden, ai whapea po i ma Mount Albert. E le ngata ina iai wha iloilo, ai o le a whapea po i ona tiu te ai ma leo leo, mo le wha ama maruina o le nei sa. I leisi vaenga o le tātou tala, ua filifilia le li e swafa ia David Adiang e whaima Palestine fau o le malo Nauru. O le aso nafi lea na whaiai le nei filinga e awala i se pālota whaalilo lilo le pāle mene o lea motu o le Pasifika, ma manu malo ai le li nei o Adiang i pālota i se furu, ai walu pālota le li ina o la ua tauwa e ngo ia Delvin Toma. O ma fua no whaia le swinga i le tofi Palestine o le malo Nauru, ona o le mai aso taruai na pasi ai le pāle mene se lafo le whaatua tuaina o le Palestine sa iai, taru mai i le masino se te mai le lua fe lus furdua o le li le swafa ia Ras Khan o le Palestine fau o tula i mai nei o Nauru o se tasi na mua ai avea masui o le pāle mene i le tausanga lua fe maltasi sa i fo i se paia inga na avea i o ia mo fonga fitalai ma na ia o mia fo i ni tofinga wha minsta i aso ua tua nai. O le Ayo Nelson le o lo tari malo nei i le tauwanga tele a Ongalaiti po primary schools i New Zealand i le tauwanga o siva mo pese ma whaafiafianga wha Maori po le kapahaka e pei ona lau i loa ai. O le tauwanga nei i tausanga di tasi e whaingoina o le te mana kuratahi
Mai o le teimi mole nei ua whai ai I whakatū I Nelson, fast food lima la whai o au whaafia mai a onga ese o lo tau wai mo a soi wha o lumana I nei. O le tele wa onga ua ono masina talu na wha solo mai la tau wa onga ma wha taita I ngā siva o pese atoa ma whaafia mo le nei wha a moe. Sa manuia le tau whail te mata I New Zealand o LSC Andrews I le suenga siampini o tu unga wila vidi vai wha ale wao maa lo I le ai o Perelini I sia mani le ana manu malo ai o ia I tu unga umai lua o le sprint wha pēr mai Karen I le tau wanga ta ua o le UCI Track Cycling Championships League. O le nei tau wanga I whaia wha solo I nuu o le atu Europa e au fia ai Maloka o Berlin, Paris, whapea maloni tōna. E le ngata ia Andrews, ai sa le leifo I le tau mwhai o nisi o New Zealand ia Sam Dakin, ma Callum Saunders, o lo o awhia ai I ia tā longa. O le a se an nei la le isi vai o le tau wanga I whalani, mai o le a mawaile a wanoa o le au te alo mai New Zealand, e tau vai le malai lea o le a whaonga ina I le taimi o tā longa le Olimpeka I pale I le tausanga a sau. E ui ina malolo le olpele ki le sa ilingo le ipo le langi falani a esa whae ina le alo sa moa ia Ari Savea I le ipu o le tamata alo le kapi o le tausanga I le tufanga whailonga o le kapi le lolo langi I le asona nafi. Tō wha I la tausa whai e le nei filifilinga e au fia I Malaysia alo sa moa o lo o te alo mai le au a Ielani o Bandi a ki. E le ngatala ina manu malo a di savea I le whailonga o le tamata alo le tausanga I le laulangi a toa. Ai e toa wha o lo peleki na filifilia I le au o le laulangi po le Dream Team o le tausanga le nei e au fia I le loka o Scott Barrett o le numero valu ia a di savea o le first 5 ia Richie Moonga ma le uingi ia Will Jordan. O le isi alo sa moia Mark Delea sa ia mau o le whailonga o le breakthrough player o le nei tausanga. O le whaiunga le nā o Talafou. O te whiawhia tue whātala whantu leo whaafonga le nei whoi whaopoponga o le tautua le siufonga le lau moea le telefou mai Samoa. Wa whailo manino le whionga le whonga talai o le pāle mene, le whionga papali ili o ta euma se pau. O le toi te lia i o whaipule te olua sai lalo le whaasalanga le pāle mene, le whionga tu le epa ma le ala le pule, ai ele o le unga leo le mata opo. Awa o lo ta oto la vai le whaamsinonga toi iluilo lana tālo sanga, e tusa o le whaai unga le whaamsinonga mawalunga, ma ui manatu e whete na i ma whaai unga aloa ia ma le mamalu sa i o i na le whono awa whai tula whono le atu no. Na whai lo foi le tuse le whionga papalii, o le sui ai e le whaamsinonga mawalunga o le whaasalangan tu inatu i sui whai pulo le maota, wa manatu le whong whetalai, e le whea ia hai tūlanga ma malu ngā ruenga whai al whaamsinonga ma le whono usua le atu no. Mai tāua tele le whaalolongia mamana ia le whaamsinonga, whaai unga ua whaai unga whono ina le whono usu tū mawalunga Samoa po o le pāle mene. Ua whaai lo fo le whionga pālii, e le o mai le pāle mene le mata opo, ma o le a sila tutoa ia i le whono wa whaitula whono Samoa le lumanai. Ina ia tu mau ma mao pole aloa i o whaai unga whai al pāle mene, e au noa ma le toe whaia ma ia i o se whaai unga ale whaamsinonga. Ma e ui le ese o whina ngalo le whaamsinonga ma le taofi o le pāle mene, e ua toe tu ina atu le tātusanga ina ia toe ilo le whaai unga mua, le sa tu ina mai al whaamsinonga mawalunga. Ma e manatu le whionga papalii, o se hawa no lea e toe lau lili wai le whaai unga ina ia ngatasi ma le whina ngalo le pāle mene, pei ona pāsia i le tula whono whaavaya le atu no upo Samoa. Ma o whaatu lango le māsina fau, o le atango fia ilo le whaamsinonga, le apili a le whionga le whongwhitalai o lo o ta tia le whaamsinonga.
Ai o le teminei, wa alo ia ai le fionga atu le epa, o le whaipulo le tu malo pa lota o le pā, e a vea mataitai filfilia o le tua ngai, po le vaenga wha upo whai e pui a ia te tau le HRPP, i tu tonu o le pā le mene. A wa toe whase ane le fionga fon toe la wafo pia la wafo, e lona tūlanga le pāti o le sui taitai. E fōlinga ele ono ngā whatia ele masini wa whao ngā ele temile nei ele mauta ngā se ngase ulu mutua, le ngāo sia leo whanu o ke se ne mō ngā se ngase, ai o le popolinga tele o lo o iei le temile nei, pe ātula e maini whaaralawe te tele whaafosei, ma to a tele ni se mana o mia le o ke se nei temi o tau tonga, pe tinga ina foi, o le ua whaitau māsina ele o mawhaio na whaale leia tō tonga o le masini lea na whaale ngaina, e mawhaio na ngō sia whanu o ke sene e o atu le lua se lau le aso e tasi. Sau dole fionga le ofisa silum tanga ruenga soifua malo loina, ai ono Dr. Alec Ekeroma, na whaalele mai stasio whainga malanga mai Amerika le tō tonga o le masini na mo mia, malanga mai male insinia mai New Zealand e whaapipi, a na whaailoa mai e iei fo i isi tō tonga o lo o mo mia, peitai, e whaato a maua ia mate o le tausanga fau, a le tōtonga lea le faualo i nei Samoa, na wha mea alofa mai e le malo New Zealand. A wā o le mea alofa lea le malo New Zealand, na wha mea alofa mai e le masini ngausi o ke sene lea, le silia ma le tasi le miliona tāla le tawa o whai. E nau silingia le fionga ai ono po le ase fofo le a whaia le te mile nei po se ngā yoinga, e nei mauti noe le tūlanga wha le tonu tau tongo ngā se ngase, po ngā se ngase ti ngā ina e tau fia. O le masini la le oxygen le whape abe isa vai, masini fōlawa, le lata tala, e whaongai i, o le masini la ngā, e mawaile se lau oxygen bottles a day. A le lata tala i, o na tuainga una mawaile whanua isa vai, e whaiela oxygen plant. Ia, ai se whaongai le masini i langa le wale se a. O le popolenga nisi o li matamai tai fo mai le teimile nei, o le a whaafewhea fo i o na whaasoa sole o ki sene e le ngata o whale mai wha ai tu malo i tua, o le whale mai tele i unu moto tua, a e whaapewhea fo i le whale mai tua sivi, o na e na o le se lau whanu o ki sene ma whaio na ngau sia le masini le o le a wha au ngā, a o le masini ua wha le ngaina, e lua se lau whangu o ki sene ma whaio na i ngau sia i le aso. E le ifia saini le malo sa moe au wai le whaai unga li unga whono, na whaia e malo au whaatasi le whaai unga le vaiaso. Ia tau fia le tawolo whaia le vau i Israelu ma Hamas. Na talia e malo au whaatasi le unga whono le puia leo tangata lau tele, ma le langolango i no mata whaioi wha le tūla whono e whaatatau le taua leo o loo tau ina nei kasa. E se lau lua se fulu atunu no lato pasia le unga whono, e au fie ni usilam Solomona mai le nei tūlangi na i oe ia i lea whaai unga. Ai o le tele o atunu una awai o lo lato langolangoina Israelu, Amerika ma Peritania. E mawalunga le langolango le kolisi whaafaife au i piula, e le whaatalinga mai leo le sulu o le file mu o le te te atu le sa wanga e whaasanga i tina matama i tae ma whanau. O le whaatamu enga o le sulu, na whaafele a ngā whaafaife au lo na lotoa, ma whaaitua la lua ai whaife au i tu e lua mawhalitua, ai whaafe au atu le au inatu le suru leo le file muanga i tutondo le lotoa, se i o na toe whaafo i mai whafo ma toe whaawau leanga i lali pata. Sau no se tasio whaafenga inga le kolisi mai au uina le suru, e te tau iso se au na le tue so se whata whaitau langa i le atunu, o na tutu whaantasi e una ia le au. O le te atu le sa wanga o lo a fiai le tupao tina, ai maise i tama i ta ila iti ma whanau. O na e fete na i ma o onga le tuspa ia, ai maise o sa mo se atunu u kerisiano, e lau i malu ta pua i le atunu o atoa. Mai o se tasi o pongai o ia whaalawelawe mātu ia watula i mai, o le titi lo le te mio whaaluina le tangata i le te talo ma le whaita wino le tuspa ia, ai wā o ina i mea leanga SS o le lorolangi, mai lunga o telefoni whiaawe ai. O lewa wha solo lea solo na lua le whaata mo engo le solo whaata milo lea tuno, e whaai u anga i sala whai. O tātou talafo ia mō le ni yaso si o tātou tuno, manuia tele, whasoi foia.
Au mai a so saolo tonga se manu o iai lava sia o tama iola. O prepese ma le sunga a sua Felice Mikaele. Ia o le whauna peo le tātou tautua, le si whonga le no mua. Ia ilungo o le Facebook, ia mesi o le tātou YouTube. Ia mo ila tau leo lo whaunga mai le tātou tautua le nā. Ele ngātai tono whale whai ngā luenga. Ia ele manatu ia to tele la to lo whai ngā luenga le taimi. Ia ma wha mai mua mai ilungo le tātou Facebook. Ia whatalo whātu, ia pei o le to ia ana meloi, ia lo mafuta mai tono ainga, le lei tele, vai le lei o le noinga la uma le ina whai tāpenanga. Ia whalto ia ana, ia tono ainga, umana whai ia tanga lava lava, vacuum le fale, ia kilini le umukuka, pe wha male umukuka, vainga uma le lei ese, tatala wha malama le fale, fulu wha malama, solo wha malama, le lei tele, a pe ima tātou tina ia o le tātou le mafuta mai ia o le tamata ia sina leo, talo whatu, ia mese fhoi, ia whaltu ia Natalie Pele Pesamino, ia o le onga lue mai tono whale whai ngā lue ngā le taimi, e sere mana ia malo ngā lue, malo le tau atai ia i tiute ma whaiva o le nei fo iaso, malo fo i wha malo losi, i le whai ngō whiene ia tunu o tau so i fua ma tau au mawai, ia e malo ale ona sai ma, ia o mai upo le pese le nau matu, ia ua tala mai le tusi sa, e le o tātou ni polonga, ai ala ona tātou polonga, ona e polonga, ona ole a. se tali mai ala ona tātou polonga ona e polonga ona ole a se tali mai sisi ona ole a ia au tō te irol tali e ala ona tātou polonga e polonga ona ole alofa ia le nā e sen mana ia wai o tele ana tātou tina ti ngā whaalongo atu fwoi lele ua whai asi sao le alu tama alai ono sa ia ona ole a ona ole polonga ma le alofa, le lei tele, ia na, lei tele se atina le lei file mum, fai me fia ma, ia na, ia le lei sao, le sao ia sulesa, ta faonga, fawolo, e polonga, ona o le alofa, ia tala la itua le winga le upuna o lo alofa, ia tele a mea, ia lei ona e alofa i lumaftanga, te alofa le lafol tupe le ainga ta maloa, te alofa fo le lafol tupe le ainga tinare ainga, i Samoa, le tele, se le le il tato fa fonga maloa le on sa. Oi tato o le va malo on sa I malo le fa tasi mai fo le tato tautua e manatua ia. Ia lea vai ia foi lá na polonga ia no lo vai mata ta mai se le fa fine ia tato pokalame so. Ia vai. Se le ngo fiel fine lo fa maoni le te tala mai ona ma fo ngai te pene. Ia sao e ma fo na e lo fa. Ona lo vai mata se fa na. E ma fo ona e lo fa. Ia ona lo vai mata se o lo. Ia na
mena lai ti ngā na tau le aini ta fwele le lava le whaasoa a te alu a lafo tupe le ainga toma ono lofa ali se siria polonga ono le alofa whaafani walea o iso le se le ai le mena ta o polonga o le e se le mea ta o le alofa whaafani walea e se le mea ta o le alofa e polonga ona o le alofa e se le mea ta o le alofa whaafani walea o me meta o le alofa o le tingana i loa le fetau le mena e fai ia e maloa le va mai tatu o le fia ma tau fa ma e atu tatu pokalame le taimi le o e lua se fulfitu minute ona ta le o le tu lai lua ma lo lava le mafuta mai ia le vainga tatu pokalame Alofa lava, Rodney Soyalo here. Keep listening to Samoa Capital Radio and stay healthy, Samoa. O le pese rei Malsunga ia tuana i matia tiunia vai lua. Fai mai upo le pese e whaateteine le alofa. Wai vai feso o ta i le leile pese le na umatu. Asua Felisi Mika e le au mai asa ualofa. Ia o so mai lo maltama le o tunia vai lua. Fai mai e whaateteine le alofa. Ia si tatu whaanongolongo lai upo le pese le pe po afo i le winga le upo whaateteine. Ia wai e pe o le upu le whaateteine ia so rai sa mua tate whaanonga i pe whaatataua i nei tamai tai. Ia le tau te sila fia le ia o tau le winga le upu na. E foi lele e vai atu lolo matua e te teu mai tātou e tamai tai sa mo yaso la e vai atu lolo matua e te teu mai fami ye fa te tene fa po ia fa te tene ia ya na ya si tatu fa longo le pes
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Ali, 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 ali,
le sunga e li tau pini ma le faltua ia poltimeta ia melenau ia ma le pese na ia le fia ia tātou e pe pese vo le e no fona o el fale ala te mafau le siau paanga po o siau to lua le fainga luenga i pola foi malanga i Samoa te whanonga tu api au pese mana o ila tau fa pena ia fatalo va tu le sa Chris malo Chris inga lue malo non sa inga luenga le as va pe foi le sunga Laurie Perry ia mafuta mai malo va te tele lava ia mo le tatu atinu ia le lo mafuta mai le taimi ia le pese na e le tino e pele ia ita ia ai tango na usul pese le tango e suile ngo se uto rua fa pe o se uto rua ngo ia Sarah ia o Sarah e pele ia oi ia po Matthew ia fa pe o Matthew fo e pele ia tango e sui ele tino ringo lo to rua ina e pese ile ia te vai pe ia la na o ela na na fatuina le pese ia pe tango ia fa pe fo io o Maria ringo si uto lua ia sui ele tino ia Maria ia po o Charles ia po o Lori ia va pena po Anna ia po i fu ringo ia po ia po faltu ia po Cecilia sui ia pena ia na foi ia o Natalie ia pe suia eta tanga sui le ngore pese o ele tino ia te oi ia na pese ile ia si uto lu fasanga ile ia me si uto lu me pese ia te vai ile ma na ia fa longo lu uto lu ia te oi pe fa pe o le tango ta ulo na ngoa ia po taiana fo ina ia so se ngoa ia po tasi fo ia pe ia tasi ia pese ia tasi ia po iava po ilava ia po o ilava se ngo Amanda ia o se ngo pena tango ta ia o Peter ia po wan me sani mo vale wa ia tanga ta foi le pese ai le au ia la wo mo le po ate over wa ta Charles ale ese ngo to mal to miti la mo
ta elenga I pese sa Venga la fianga o papa I puleia le mo tele sala fai malisunga a sive vai nga wale si uno toe vale minuti na tale o le tula lua le pese leila ta fa pito atu ia mo wo ma pa anga si fonga lau mua ila tau fo I o lo mafuta mai dunga le tatou Facebook ia mai se foi ia o wo ma pa anga o lo mafuta mai dunga le tatou YouTube le taimi o le uli pese nei o lo fatu le tatou poklame ia o le fata fiti foi le tatou tau tua le yaso ia lo fatu le tatou poklame mo to umalawa ia I le pese nei ia atariu mai ia on tatou fa ma vai lo le ia matai na tu spese muli tatou fa ma vai ai ia na ia lo fa tele atu ia e lo fa tu tatou pese lo fa ia auto io ma lo le mafuta mai ma lo foi fa nga ruenga ma tari e fia tatou poklame ia le wai mo ia The sea, so far away, so far away. I can hear my sweetheart crying. She's crying for me. She's calling me. She's calling me. My sweetheart, you're so far away from me. But I return to you.
my sweetheart. You're always on my mind. Even though we're far apart, there'll always be a place for you in my heart. My love for you will never end. So wait for me, my sweetheart. I'll be back in your arms very soon, my sweetheart. My sweetheart, you're so far away from me, but I return to you. I love you so. My sweetheart, you're so far away from me, but I return to you. Just wait for me. Just wait for me. Le whawhianga mai le whetulima My Sweetheart ia e olofa tu le tātou poklame mo paanga umalawa I lunga le tātou Facebook ia mese le YouTube ia mese le tātou app ia mole tuelenga whaaftoi tele umai al tātou tau tua Samoa ia mole tuelenga whaaftoi tele ia I lau tau tāpo inga ia mese fo ia lau tau tala no mai ia ala ia tātou tanoanga ia mau tau comment lo o whaari mai lunga le tātou Facebook ia uma lia I fo imana ia fo le tātou maaftanga nene iaso e whaamalulua te foi ua sala foi ia ringangana ia sala uta tonu tai po la le upo le tinu fa mangalo foi se upo le tau tamari ila fa fonga mai ai ia manuia lava ia fuafuanga o toi le yasa o tatu tinu to filo ita ya o tai masani le tu la fitu ia ai mai le tatu tau tu nei le si fonga le mo Wellington ma tu te fa to fa so I fu le malo le tinu mo ia fa manuia le tua ia I fuafuanga o toi le yasa fa so I fu ia